Суьйре дика йойла массеран, марша могушалла йойла. Цхьа а вистхуьлуш воцуш хилча, со-м телефон бехк бу те бохуш, сагатдеш вара, баркалла. ИбрахӀим, марша гӀо. Маршалла хуьлда. Хьажим, хьан чугулбаллалц иштта ховш дара вай, хӀокхуза таханлера тема ю вай. В чём смысл открытой национально-освободительной борьбы против страны-оккупанта? И кому выгодно сводить её на критику коллаборационистов, не имеющую никакого политического смысла? Ну, иштта вай къомо арабаьккхина болу некъ а, вай арабаьккхина болу къовсам, иштта маршонна. Вай цхьа жима аьтто болуш, оцу гӀазкхашка дӀакъастар. И Ӏалашо а эцна иштта арадаьлла ду нохчийн къам, цо ара мел баьккхина некъ, цо оцу новкъахь ван мел диллинарг шадерг, вот оцу гӀазкхаша потихоньку и шен русский международный исламский терроризм, иштта хӀума а кхоьллина. Цул хьалха и Лабазанов вара, Гантемиров вара, потом Хасбулатов вара, Хаджиев вара, короче, и так далее, по списку. И нах цхьа хьалха а туьйсуш, цхьа, как будто бы цхьа вай чеченский, цхьа междусобойчик йолуш санна, цхьа чеченский разборкаш йолуш санна, под этим предлогом вторгнуться дина цара 26 ноября 94 года. Так, иштта и первый тӀом болуш, бетах хӀума а кхетта, дӀаюхабевллачул тӀаьхьа уже шайн иза международный исламский терроризм олуш йолу программа уже дика кечйина, кечам бина под этим соусом, иштта чугӀертина бу уьш. ТӀаккха цу тӀехь каелла-кх церан. ЧӀогӀа религиозный фактор использовать ян чӀогӀа дика хии царна. ТӀаккха хӀинца и мохк шайн кара берзина аьтто белла церан, цига шайн хьадалча бу церан дӀахӀиттабина. Вай къоман юкъахь уггар цхьа боьха охьаверг, уггар цхьа хьекъал доцург, иштта уггар цхьа, масала, цхьа фас аьлла тӀехаьчча дац, иштта цкъа катван езачигахь шозза катвогӀуннег вац. Дика ваха, оцу гӀазкхаша приказ выполнить дийр дерг иштта дӀа а хӀоттийна. Даже цуьнан да, короче, иза иштта цхьа мелла шен мнение, шен цхьа видение йолуш а хетта, цунна реза а ца хилла, иза кӀел хӀума а йоьллина, и рогӀ вахийтина. Вот и цуьнан кӀанто чӀогӀа дика приказ выполнять до бохуш, юха цунна гонах хьагулйина йолу банда, цара иштта дика приказ выполнять до бохуш, хӀинца иштта и банда а дӀа а хӀоттийна, чӀагӀйина цигахь. Иштта нахана тӀехь и ницкъ а латтош, иштта дӀабоьдуш болх бу. ТӀаккха юха кхузахь иштта аренца, иштта цхьацца хьабахкийтина шайн цхьацца замдиректора электросвязи болх бинарг, там федеральный суде болх бинарг, там разный иштта цхьа, хӀун ю иза? Алмазы Якутии, короче, алмазы Бурятии, там. Ша ю лес, российский лес, а вай ю, вай я, короче, Россия — это мы, мы — это Россия бохуш берш. Уьш а бу хӀинца хьакхуьйсуш, разный под видом там горских республик, там всяких, хӀун ю иза, конфедераций и так далее. Ну, короче, иштта разный. Иштта шайн цхьацца пассажираш бу. И хӀинца цара и шайн болу вай къовсам нохчий тӀехь латтош йолу геноцид ю веками гӀазкхиш, цу юкъе, короче, иштта каким-то образом цхьа гӀазкхих полностью от и до церан приказ, единственное, вай ма-аллара, цкъа катван езачохь шозза катвогӀур йолуш цхьа иштта. И хӀума ду цигахь шайгара цаьрга далуш дерг. Масала, гӀазкхаша цкъа катво аьлча, шозза катвогӀур йолуш. Иштта И вот эта вот вся среда, её как бы цунах цхьа сторона йина, цхьа дуьненна гергахьа, массо кхузахь хӀара русский средства массовой информации ю Европе, йолу всякие хӀара Кавказ.Реалии, там, Кавказский узел, там, Дождь, не Дождь, короче, ша йолу церан орудовать деш кхузахь гӀазкхи бац, вот вместе с ними иш на пару, цхьа чеченский междусобойчик йогӀучу юкъа, да? ХӀинца, кстати, тахана чу кхуьйсина оцу Кавказ.Реалии церан, короче, критики Кадырова бохуш, да? Юха сразу федеральный судья кӀант а ву цу чохь интервью оьцуш, то есть юха а оьцуш раскрутка ю, халифат дӀахӀоттош волу. Цхьаъ халифат дӀахӀоттош верг ву, цхьаъ светский верг ву, и светский верг ву цу чохь интервью луш. Короче, кефиршин дӀагойтуш верг ву. ТӀаккха хӀинца иштта цхьа какой-то Кадыров ву бах, цо угрозаш еш ву бах, юха иштта расправашца иштта хӀума. ТӀаккха дуьненна гергахь кхунах муха дӀагойтуш ду кхаьрга, шадолу картина муха дӀагойтуш ду оцу гӀаьстхи, цхьа в качестве рефери, да, масала, церан даже кхузахь орудовать деш йолу церан каналаш кхин. ХӀуъу дина они вот хотят вот именно между чеченцами, чтобы показать, сделать видимость, что вай нохчий, цхьа как будто бы юкъа вай цхьа къуьйсуш цхьа хӀума ду, хьаьжи вирдахь беший, ваххабистчий, кхакхабистчий, макхабистчий, и цхьа тема ю, потом разные, короче, цхьа как бы междоусобица гӀерташ дац, именно и религиозный фактор хьалаьцна. ТӀаккха представлять муха бо кхаьрга цхьа критики Кадырова буй, критики режима буй, хӀун дина буй. И это вот именно тон, который задают русские, как они хотят видеть, то есть как они хотят преподнести миру, мировой общественности, вот именно в этом формате они находят вот этих людей, которые здесь орудуют на Западе, вай мотт буьйцуш болу, оцу гӀаьстан система, структураш юкъахь пожизненно болх бина, душой и телом цу юкъахь хилла болу. В частности, через них иштта дац. Через них иштта цхьа чекхдолу-кх церан, да? ХӀинца цхьа другой какой-то стороны вообще чеченцев нету для них, то есть они нигде не хотят, чтобы существовали такие, вот должны быть какие-то критики Кадырова, какие-то исламисты, какие-то строители вот этого халифата, о котором Путин здесь, в Брюсселе, говорил, да, вот эта идеология халифата. И вот это вот происходит такое шоу, представление. И вот мир, к сожалению, тоже это подхватывает, потому что в прямой конфликт, там, в конфронтацию входить с вот этой русской империей тоже люди не желают. И вот эта подача, её как бы принимают. Но если мир, если Запад проявляет вот эту вот такую там позицию, чтобы не влезать, потому что, с одной стороны, их тоже можно понять, хӀокхуза хӀара ша йолу бедуинизме, хӀара вайн юкъахь болуш болу гӀуртий, хӀара там политический исламизме, хӀара лелош болу хӀара бац, вай иштта представить деш. В это, чтобы суваться, тоже сложно миру. Поэтому лучше это там критики Кадырова сказать, сказать, что там Мариуполь, здание администрации Мариуполя захватили чеченцы, сказать, да, вот в этой русско-украинской войне. Как бы в этот формат это перевести. Ну, то есть эта подача, она подхватывается и несётся вот так дальше. Ну, если вот в европейских вот этих можно понять, да, ихнюю там слабость какую-то, которую проявляют, нехотение нагнетать там с русскими какое-то враждебное это, то вот то, что украинцы это допускают, то есть как бы увязываются вот в эту игру какую-то, кадырка, там, не кадырка, То есть один из 85 или 89, сколько у них там регионов в этой русской ихней империи. Один из вот этих 80 с чем-то, какой-то чувак, они его отдельно делают какой-то персоной, именно его какую-то, у него какая-то армия якобы своя, да, которая российское оружие, российская форма, российские деньги там и т.д. и т.п. И вот, к сожалению, вот украинцы вот такое вот допускают, то есть начинают играть в эту русскую игру. Вот что мы замечаем тоже. Опять-таки, это тоже надо понимать, что огромный огонь пропаганды, вот, под которой они находятся, и если они где-то, украинцы тоже с чеченцами входят в контакт, какие-то интервью там или какие-то конференции, да, там общие, потом вот эти все деятели политического ислама, скажем так, да, которые нарисовались на арене, которые то же самое, в эту же игру играют, о которых мы вот говорим, да, которые подыгрывают вот этим русским. То есть украинцы, как бы тоже, по всей видимости, они просто являются жертвами вот этой пропаганды. Ну, нам всё-таки надо доносить, нам надо пробивать вот эту вот информационную блокаду, да, в которую нас загнали, которую вот посредством которой нас преподносят вообще в другом свете. Хотя, да, силы у нас неравные, это понятно, но вот всё-таки чеченцам, нормальным людям, которые чуть-чуть себя осознают таковыми, да, у которых ещё там остался внутри вот этот национальный интерес, национальное самосознание, вот что-то своё, да, чеченское, которым не безразлично, что вот их вот так футболят, с ними так поступают. И кто думает, да, о завтрашнем дне, они всё-таки теми или иными способами, вот, ну, мы, скажем так, да, мы вот должны доносить правду, как она есть, вот другими всеми подручными методами. Вот как-то так я прокомментирую вступление, да, нашего сегодняшнего эфира. Вот, как бы микрофон я передаю, Мурат, хьанал хьо вистхила или там, если хотите, свободный такой, это пустим тоже микрофон, кто хочет высказаться по теме. Салам, маршалла ду массаьрга. Тахана вай къамел, что гӀазкхаша вайна тӀегӀиттина болу нах бийцар, уьш обсуждать бар, церан хьокъехь лаьцна кхечу къоманашца уьш бийцар, цунах хӀун пайда бу, цунах хӀун зе ду вайна аьлла, иштта къамел дара вай. Ас нохчийн маттахь дийр ду къамел, хӀунда аьлча суна гӀазкхийн мотт дика ца хаьа. Тахана хьагуш долу хьолехь, хӀокху маршо некъа тӀехь бу бохуш болу наха 99% ала мегар долуш, ша верг гӀазкхаша тӀегӀиттина болу нахана тӀе нацелиться дина бу. Уьш обсуждать беш, уьш буьйцуш, цаьрца тӀемаш беш. ТӀаккха сан коьрта чу кхо верси йогӀу оцу хьокъехь. И нах, цаьрца цхьаьна заодно бу техьа, и спектакльш хӀиттош, хӀара нохчий дохьуш, шайн главный йолу проблема тӀера отвлекать беш. Или уьш дохьуна до такой степени дохьуна от политики далёки бу техьа, или хӀара вай нах, наивный нах, оцу хӀуманна царна использовать беш шайн бизнес еш бу техьа хӀорш олий. Иштта оцу кхаа хӀуманах цхьаъ ду аьлла уверен ву со. Ну, и кхо хӀума хета суна. Вайгара тахана мохк хьабаьккхинарг Россия ю, Россия пачхьалкх ю. Вай дов а Россияца ду. ТӀаккха вай махкахь дӀатоьхнарш российский байракхаш ю. Закон российский ду, паспорташ российский ду, ахча российский ду. Шайга российский ю-кх. ТӀаккха тӀом а, дов а, чӀира а, шадерг а цара тӀегӀиттина болу кадыровгӀерца дуьйцуш ду-кх массара а дона. Суна иза сайн хьекъалехь, суна муха иза и Кадыровна а пайдехь ду. ХӀунда аьлча тахана Кадыровна тӀехь лаьтташ волу хозяин прикрывать во оцу хӀуманца. Как говорится, Кадыров огонь вызывает на себя дона. Кадыров мел вуьйцу а, Кадыровс мел бохку, Кадыровс мел еш йолу преступлениш хӀуъа йийцичи а, тахана цуьнан хозяин стороне мел ву, цунна тӀе и бехк мел ца боьду, и шен меттехь мел ву, Кадыров шен меттера дӀавер вац. Веллачул тӀаьхьа бен. ТӀаккха и велчи, цуьнан хозяин шен кресло тӀехь Ӏаш волуш, цигахь цуьнан миллионами бохьа а баьллина, охьаховш ву и Кадыровч тӀаккха. Иштта кел-кел хьавал-валина, охьа а ваьллина, Кадыров царна тӀемаш беш, иштта поколениями Ӏа дагахь ду вай дона. Иштта и хӀума ду, цундела цу Кадыровна а выгодно ду иза. ТӀаккха Россина а выгодно ду и кханалам. Любой хӀума керчи а, массанегӀулла, и мохк маьрша баьлчи а баха ас, допустим, и мохк маьрша баьлчи, Россина ала атта ду. И преступлени йинарш Кадыров ву, шаьш дац. Хьовсал, нохчий церца цуьнца и дов шадерг цунна кхийдина бу. Любой хьовса церан, любой видео, сайт, церан запись, любой ма. У них разборки с Кадыровым ала, иштта атта ду царна. Ю шолгӀа кхераме дерг, уггар кхераме дерг. Оцу Россица оха дуьнено цхьа барт бахь, кханалам оцу, оха дуьнено даже может предложить России. И хӀинца Нохчийчу шаьш хӀиттина болу нах дӀа а багӀий, нохчашна, нохчий хьийзор боцуш, нохчашна маршо юьтур йолуш болу нах хӀиттабе царна тӀе аьлла, и дан а кхерам бу. Не то, что вай признать дарий, вай мохк маьрша баккхий. ХӀинца ас боху, хӀокхара лелош долу хӀумаш дуй, хӀинца ас ца дийчи, шуна массарна гуш ду-кх. ХӀокхеран массеран а чаташ чохь, сайташ чохь, интервьюш тӀехь массо а меттехь Кадыров, Кадыров, Кадыров. Цуьнан го, цуьнан вари, де, да, короче, цуьнан микробаш шайга юьйцуш Ӏаш бу-кх уьш, цара мел боккху ког, короче, шадерг чу а кхуьйсуш, и обсуждать деш, иштта Ӏаш бу-кх уьш оцу чохь. Цхьа редко Путин и Россия юкъе а кхуьуш дац, нахана дага хӀума ца дайта. Тахана Израиль террорист аьлла фоне хӀиттина Ӏаш берш санна дуй, цхьанна де Россия террорист аьлла яц-кх авехь, цхьа а сурт ца гина-кх суна, цхьанна нохчичунна а, и дуьйцуш товш дацахь, и нах шишана тӀе хийшош ерг Россия ю, хечиш йохуш Путин хьеставойтуш ерг Россия ю, вай нах дӀабуьгуш ерг Россия ю, пытать беш ерг Россия ю, вай нах тӀепаза бойуш ерг Россия ю, 300 эзар нохчи вийнарг Россия ю, нохчи мохк хӀаллакбинарг Россия ю, мохк вайгара хьабаьккхинарг Россия ю, вай махкара арадехнарг Россия ю, вай дош ала а ца доьхуш тахана, хӀокху хьоле дахкар бахьана а Россия ю, вайна юкъара питана долар бахьана Россия ю. Ну, нехан агӀошкахь лаьтташ Израиль террорист ду, вуьйцуш Кадыров ву. Кхетий шу? И цундела Кадыровна а выгодно ду, и Путинна а, оцу Кремльна а выгодно ду иза. Оцу хӀуманца Россия паргӀат юьтуш ю цу наха. А Кадыровна цхьа а хӀума барбир ду, кхара хӀуъа дийцчи. ХӀокху 25 шарахь и КадыровгӀара оццул буьйцуш, Оццул чӀогӀа цара лелош долу хӀумаш кхара дуьйцуш, хӀун изменени хилла цу цӀахь? ХӀун хийцаделла? Цхьа хӀума, хӀара хийца а делла, нохчашна паргӀато яьлла, хӀокхара и кадыровца и тӀом бар бахьана долуш, хӀара паргӀато яьлла-кх вайна алий. Цхьа хӀума хьагайтайша цхьаммо. Дуй, кхин а хуже далар доцург. Кхин а с каждым днём хуже. Тахана селхана Кадыровс дина заявлени, шайна тӀекхевдина, шайн Ӏедална я законна цхьа тӀекхевдина. И динарг и кара ца вагӀахь, цуьнан цӀерниг вен мегар ду шуна боху цо. И пайда бина хӀокхара. Кхетий шу? Уьш и пайда беш бу. И бу вайна кхара беш болу пайда. Оцу цӀахь хьийзош дӀадуьгуш долу кегий бераш, и шадерг хӀокхара, и КадыровгӀара бийцар пайда бу шуна. Кхетий шу? А на самом деле, оцу цӀахь цара любой хӀуъа цара дичи, шайгара цара деш цхьа а хӀума дац. Шайгара деш дац иза. И хозяинаш бу, хӀоранна шен-шен куратор ву, юххе дӀахӀоттийна царна. Кадыровна а ву, цуьнан ближайший окруженина а ву, любойчунна а ву. Российский ФСБшникаш, ГРУшникаш, шайн кураторш болуш, кхарна тӀехь контроль еш, кхарна дан дезарг, шадерг кхаьрга дӀа а олуш, дӀавига везарг, вен везарг, етта езарг, шадерг хьан гергара нахана угроза ян, кхидӀа а, мел долу хӀокхарна дӀа а дуьйцуш, хӀун дан деза шадерг, шадерг лелош ерг Россия ю. Тахана вай, например, оцу Кадыровс любой цхьа хӀума дича дуй, хӀокхара а вай а разница яц, цхьа а къеста ца ву, но аса хӀокхара алара вай и политика вай дӀакхоьхьуш доцу дела бохуш бу хӀорш, вайна КадыровгӀара интересный бац, хӀунда аьлча вай мостагӀа Россия ю. Россица дерг вай къаста, вай хьекъал кхочий, хӀокху дуьнен чохь лелаш йолу политикаца вай корматалла хуьлий, Россица цхьа йист яккха. КадыровгӀара балахь, милла валахь, иза вай внутренний чеченский проблема ю иза. Вайн йиш ю и проблема. Это мы сами решим, чеченский народ сам решит проблему. Цхьаьнгге цхьа а хӀума ца бохуш. Но вай проблема Россия ю. И оцу Кадыровс оцу Нохчийчохь деш долу любой хӀума дуй, любой хӀума, хӀокхара шаьш видео еш, кхидеш, чаташ чу, сайташ чу шаьш видеош кхуьйсуш, оцу Кадыров меттана кхара Путин цӀе а йоккхуш, вот Путин забрал вот этого пацана, Путин пытал этого пацана, Путин посадил этого пацана на бутылку, Путин снял с этого пацана или чеченца штаны, Путин сделал это, Путин сделал то, бохуш, кхара цуьнан цӀе яхьара, и хӀумаш, я уверен на 99%, уьш лахделла хир дара. Кхетий шу? И чӀогӀа удар ю кхеташехь. А тахана деш дерг и политика, ас цундела боху, сан кхо верси ю оцу хӀума кхара лелош долу. Или они вместе это делают, это вместе совместная игра, отвлекать деш нохчийн къам шайн главный хӀуманах. Или они на ноль безграмотны насчёт политики, или они цу хӀуманна тӀехь они делают бизнес. И мы видим сегодня это бизнес. Донаты, монаты, там, миллион долларов, там, символическая сумма. Всё это мы видим. Нигде мы не услышали, делахь, окхара иштта хӀара ахча даийтина, окхара хӀара ахча совгӀатана, хӀара ахча делла вай гӀуллакхана яккха, хӀара хӀума даийтина аьлла. Хезий шуна, ца хеза, хезар дац шуна. Ну, мы видели последний модель Мерседес, который Тузик катается. Кхетий шу? Это на крови чеченцев ду шуна и шадерг. Цундела вай я цхьанна деца кхузахь къийсалуш дац, я цхьа соревнованешкахь дац, я подписчикаш гулба арадевлла дац, я лайкаш арадевлла дац, я донаташ еш арадевлла дац вай. Вайна 1000 таг вуй, 1000 таг, количество. Оцул важно ю цхьа таг хӀокху чохь качественный цхьа таг вуй, хьекъал долуш, грамотный, дальновидный волуш, ша хӀун дийца деза, хӀун дийца ца деза, массо а хӀуманах кхеташ волу цхьа стаг ву и вайна хӀокху чохь, и доккха совгӀат ду, 1000 стаг хӀокху чохь ла а доьгӀуш Ӏаш болу эзарел а. Цундела вайна количество оьшуш яц шуна, я кхин а дац шуна. И Кадыров вийцар ас, хьанна выгодно ду, хӀинца пример ялош эр ду. Вай накъост Исханов Хьусайнга интервью лур яра аьлла украинчо. Вайга олуш ду шуна интервьюш ло. Ас и шозза-кхузза аьлла хӀокху чохь. И интервьюш тхоьгара оьцуш ю шуна. Ну, оха ца ло шуна уьш. ХӀунда аьлча тхуна эхь хета-кх тахана дуй, хӀун ю ца хууш йолу хӀуманашка дац, вай ӀегӀа а дойтуш, использовать а дойтуш, вайна тӀехь шайн гӀуллакх дайта кхечу къаьмнашка дуй, тхуна эхь хета оцу хӀуманах. Суна хӀинццалц айса лелийна, со ӀегӀа войтуш, использовать войтуш, айса лелийна хӀума дуй сайн хан чохь, со тахана и дагадеъча эхь хеташ лелаш ву. ХӀун ю ца хууш йолу гӀазкхашка со ловза а войтуш, царна деза-дезарг лелош, дийца а дуьйцуш, хӀара дуьне сайн къомах дела а деш лелла волу суна тахана эхь хета сайх. Цундела цхьа дош, ког айса боккхуш болу муьлхха хӀума дӀай-схьа а хьош, хьекъал долчаьрга, кхечу болчаьрга дага а волуш, и ас дича муха хир дара те, ас и язйича, ас и аьлча муха хир дара те бохуш, дага а волуш, иштта ларлуш, сайн ницкъ кхочуш ларлуш хьавогӀуш ву со тахана. ХӀора дийнахь иштта кхеташ, Дала мукъалахь, кхетар ву аьлла хета. Оцу Хьусайнга интервью ло аьлла украинчо. Хьусайнас хӀун къамел, хӀун интервью, хӀун тема ю вай аьлла. Иза Кадыров цхьа жима хьалха цомгуш хилла цхьа веста а вистина, цхьа волаволлуш ву ярий бохуш, цхьа хӀуманаш дара. Оцу и хьахийна иштта, Кадыров вала гӀерташ там лийр ву, вац там, цунах дерг аьлла. Хьусайнас хьадерза иштта. И Кадыров тхуна интересный вац. Тхан проблема Кадыров яц, Кадыров вац тхоьгара тхан мохк хьабаьккхинарг, тхан маршо хьаяьккхинарг Кадыров вац. Тхан проблема Россия ю шу санна. Шуна тӀелеттарг Кадыров ма вац, аша тахана Кадыров вийца, шуна тӀелеттарг Россия ю. Цундела аша тахана шайн Пушилин ца вуьйцу Луганскехь, Донецкехь гӀазкхаш охьахаийна волу. Ӏуьйла Крым хьа а яьккхина, цига охьахаийна волу Аксенов ца вуьйцу аша. Цуьнца тӀом беш ма дац шу. Шу Путиний Россия юьйцуш ма ду массо а меттехь. Иза тхан а ду. Тхан проблема а Россия ю. Кадыров вуьйцуш интервью ас лур яц шуна аьлла, ца елла шуна цо. И всё, больше его не приглашают. Кхетий шу? Ас украинцашна бехк буьллуш ца боху шуна иза. Бехк хӀо дӀа а уьдуш, цу Украине дӀа а уьдуш, уьш оьхьаза бехна болу нах буй, ас цӀераш ца бийцича шуна тахана гуш ду. И 22-й дара, 3 февраля, 22 февраля 2000 ХӀинца и Россия цу Украинан тӀелатале, оцу Украине дӀа а ца хьовсина болу нах бу шуна тахана, цу Украина чуьра ара а ца бовлуш Ӏаш берш буй хӀара вай? Цу Украинига дӀа а ца хьовсина. Тхо оцу Украиница 2014 годехь дуьйна гергарло лелош, тхо хьадогӀучу хенахь, тхох бела а боьлуш, уьш йолу и гӀазкхий, и украинцаш цхьа кафирш ю, шу уьш ю бохуш, лелла болу нах бу шуна тахана, оцу Украина чуьра ара а ца бовлуш Ӏаш берш. Цига ма эхь а беанарш бу шуна уьш, кхетий шу? Оцу наха оьхьаза даьккхина ду шуна вай гӀуллакх цу Украинехь. Шайгара и интервью эцчахьана, шайца цара къамел дичахьана, мага а мегаш. Царна и Кадыров вуьйцуш, и Кадыров вуьйцуш, второй сектор, второй фронт хьайоьллур юй, Белокиев мила ву шуна цхьанний хаьий, Белокиев мила ву хаьий шуна цхьанний? Суна-м ца хаьа и мила ву. Нохчийн къоман цӀарах и Украина вайца оьхьаза яьккхина оццу цхьана стаг дуй? Второй фронт хьайоьллуш дуй тхо, по секторам йоькъуш дуй тхо бохуш, и болтать еш дуй, по сегодняшний день ни тӀе а ца йина кхара, цундела царна хӀорш атта хета. ХӀорш кхаьрцийна цу а дуьйцу цара, я хӀинца серьёзно воспринимать ца бо. Оцу наха вай шадерш оьхьаза дехна царна хьалха, массарна хьалха. Хьайн багара хьаделий къамел, оцу къамел тӀехь чекхвала, хьо чекхвала цу тӀехь хьайгахь доьналла дац, хьайн бетан дола деш, хьан тӀе хьо мила валахь. Кхетий шу? Иштта хӀума ду шуна, вай ловзош ду шуна. ХӀара шолгӀа вайна йолуш йолу хӀара шанс юй, хӀара юха а вайгара дӀайоккхуш ю шуна. Оцу гӀазкхашна гергарло лелийна, лелош болу нах а тахана хӀокху юкъа а бевлла къамелаш деш бу шуна. ХӀинца оцу Украинехь тӀом балале, оцу Россица Ӏа деза вай бен болу нах тахана шуна гуш ма бу, марш ву бохуш, хӀинца къамелаш деш. Иштта оцу наха пайда боцуш даьккхина ду шуна и вай Ичкери йолуш хилла долу хьал дуй, оцу шина-кхаа шарахь и хьера а даьккхина, и бех а дина, хӀара ша долу дуьне вайх къахка а дина, и ша болу гӀурт телла болу нах, хӀара нах бу шуна. ХӀокху наха дина дара шуна и цу хенахь, хӀинца а иза лелош бу шуна хӀара нах. Иштта хӀума ду шуна, цундела хӀораммо ойла еш просто, соьга а ла ма деха, кхечуьнга ла ма деха, я со хӀокхуьнца вуй, со оцаьрца вуй, хӀара и деш вуй, важа деш, йохуш йолу видеош, луш йолу интервьюш, и шайиг тикток бен яц шуна иза. И тикток бен цхьа а продвижение йолуш хӀума дац шуна и нохчий. Шуна просто гойтуш хӀума ду шуна иза. И ца далуш тхо а дац шуна и видеош йохуш. Оцу Украинехь, любой кху Европехь хьа а оьцуш, любой кхузахь политикаш, нах а бевза шуна тхуна. Ваха а хуьйшуш цаьрца бан тхуна интересно дац иза. Тхуна интересно дерг, вай къоман, вай маршо гӀуллакх, вайна тӀехь лаьтташ болу сингаттам, вайна тӀехь гӀазкхаша дина долу таӀзар, хӀара ша долу хӀума дуй, гӀарчӀ аьлла, внимание лаьцна вай проблема юьйцур йолуш, хӀокху дуьнено гӀарчӀ аьлла, цхьа хӀума дӀадолур долуш хӀума оьшу вайна. Ну, и вай дан дуьтуш дац. ХӀунда аьлча массо а меттехь чу етташ, исламский государствош, шариаташ, и хӀумаш дуьйцуш болу нахаца цхьанна дац, цхьанна политико, цхьанна государствоно хӀокху дуьнен чохь къамел дийр долуш дац шуна нохчий. ХӀокху 25 шарахь вай цхьанна дац вайца къамел ца дар, вай гӀуллакх цхьамма ца дийцар, тӀе ца лацар бахьана именно и ду шуна. И исламский пачхьалкхаш, и шариаташ ду шуна. Оцу юкъахь и уггар чӀогӀа хьера а ваьлла, и дуьйцуш берш, ша берш уьш гӀазкхашца связанный бу шуна и нах. И шариат хир дуй, исламский пачхьалкх хир юй бохуш болу нах буй, уьш ша гӀазкхашца связанный бу шуна. Ткъа кхидӀа берш шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш, хӀокху политиках, хӀокху дуьнен чохь лаьтташ долу хьолах кхеташ боцуш, шаьш шайна кӀел ког туьйсуш, оцу гӀазкхаша деззарг лелош бу шуна и нах дон. Аса а лелийна шуна и хӀума иштта. Со цунах чекхваьлла Дела дика кхеташ ву шуна со оцу хӀуманах. Вай Ӏеха а деш, ловза деш ду шуна, хӀинца ма гӀуний самадовлийта вай, ма Ӏехадайта нохчий. Иштта дегӀар ду-кх ас. Дукха дийцарна къинтӀера довла, шайн къамел дан лууш верг вистхила. ХӀинца кхетам ца хуьлу, суна мацалла бала кхетам нохчий. Гуш ву-кх шайн мостагӀа, мостагӀо лелош дерг массо а агӀор, дин чу гӀолла, коьрта чу гӀолла, массо а метта гӀолла, шайн болх беш. ТӀаккха хӀинца а ца кхетахь, цкъа а кхетар бац. ХӀинца уггар кхета хан ю нехан. ХӀун ду мел ду уже реальность. Ну, кхана цхьа кхечу агӀор хетий. Кхара юьйцуш йолу и цхьа идеологи юй. И идеологи, и шарӀаш, и хӀуманаш вай къомо, вайн тӀехь, вай ваьш испытать дина хӀума ду и шадерг. Цо динарг хаьа, цу идеологис динарг хаьа. И санна долу хӀума вообще дин вай къоман лиъча а даже, от малого до великого. Подряд. И хӀума тӀе а лаьцна вай дӀакхехьа дуьйладелча, вай вай къоман тӀе бохам бала бар бе, вай кхин хӀума далуш некъ бац иза. И боций вайн ган а гина, ган чӀогӀа а гина, яхь а, юьхь а йолуш, самый оцу къоман юккъе рассвет юй, иза лаьттах йоьллина Ӏаш ду вай къам. И дицдина долу нах буй, уьш никогда жизни нах хир яц, уьш муьлш а балахь а. Шен къомах, шен къоман хилларг ган а ца гуш волу стаг вуй, иза уже не чеченец. Шена хаа дезаш ду, цу хӀумано динарг, ткъа и санна долу хӀума юха а кхайкха а дина, юха а арабовла, Иза вообще вай къомаца догӀуш хӀума дац, я оьшуш хӀума дац. Дика а, вон а, всю жизнь. Вай ворхӀе дех дуьйна схьа нохчаша къаста а дина, шайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш оьзна, къонахаш юккъехь, тайпа а, тукхам гуллой. Ӏарбойн законца ца къастийна цкъа а. Цундела шен къоман сий дуй и а деш, шен къомах дог лозуш хила веза. Со вела. Нийса боху. Тахана вай ваьш, вай гӀуллакх тӀе а лаьцна, вай хӀума ца леладой, вай ца боху, вай тӀом бийр бу а ца боху, вай тӀом бан таро яц, де а дац. Я и бан гӀоьртича вай ницкъ кхачахь, вай бойтур бац и цхьаьнгге а. ХӀунда аьлча вай къоман гина, тӀемаш гина, къизалла гина, вераш, ваккхарш, дуккха сингаттам лайна а. Ала Ӏуьйшана ду вай къам. Но вай тахана кхидолу къаьмнаш царний яхь ю вай. Яккхий пачхьалкхаш вай ца йийча а, кегий вайн гонахь йолу кегий пачхьалкхаш, Армени ерг, кхин ерг, Грузи ерг, вайчул бен кхин хьуьйлера доккха къаьмнаш дац. Европехь, хӀинца мила цӀе дага ца йогӀу суна, 1,5 миллион къам дац цуьнан, пачхьалкх ю-кх иза, независимое государство ю и, 1 300 000 цхьа хӀун динарг тысячи стаг бен ван а вац церан. Оцу Литва, Латви, оцу юкъа цхьана ю и, мила ю и, дага ца йогӀу суна. Иштта кегий пачхьалкхаш ю. ТӀаккха оцеран царний цхьа яхь ю хьан дона. Хьан хӀунда яц те пачхьалкх? Хьо хӀун хилла ву те? Хьо хьанал оьшуш ву те? Я иштта Ӏовдал къам ду те вай? Я действительно гӀазкхаша ма-дийццара чурканаш ю те вай дона? Я обезьянаш ду те вай, я пачхьалкх, я и дӀакхехьа а цхьа а хӀума ца хууш бохуш, и даг чохь и хӀумаш коьрта чохь хьийза хьуна. ХӀокху аренца хьо лелачу хенахь кхин а чӀогӀа новкъа хуьлу хьуна иза. Ша долу къаьмнех нах бу кхузахь, ша верг шайн пачхьалкхаш йолуш, шайн паспорташ долуш, шайн ахча долуш, шайн дош лелаш, шайгара хӀуъа делча а шайн догӀу тӀегӀоттуш, шайн цхьа ницкъ болуш, консульствош, посольствош шайга йолуш Ӏаш догӀу дуьнен чохь къаьмнаш. Вай хӀунда дац те иштта догӀу бохуш, яхьо ца вуьту. ТӀаккха хьайн пачхьалкх хила лаьа, сатуьйсу оцу хӀуманна. ТӀаккха и хӀума вайга тахана тӀемаш ца бичи а, далур долуш ду. Вай къомо дӀакхайкхина, вай пачхьалкх йолуш ю, хӀокху дуьненна хаа а хууш, массо а законца а бакъо а йолуш, дӀа а кхайкхина, конституци а йина. Пачхьалкх ю вай, ну и вайгара вай хьекъал ца кхачар бахьана долуш, вайгара дӀаяьккхина и пачхьалкх. И юхаерзо тахана шанс ю вайна ял. И просто вай хьекъал еза кхин хӀума дан. И хьекъал хилийтайша вай боху вай дона. Заставить дайтайша вайга хӀара дуьне дона. Вайга требовать дайтайша хӀокху дуьнене хӀара вай маршо юхаерзийта. Кхузахь тӀемаш бан безаш ма бац, я цхьанна дена кхузахь хеставала везаш ма вац, я гора хӀитта везаш ма вац кхузахь. Просто дуьнен чохь дуьнено кхоьллина долу низам вайна девзачхьана, цу тӀехь муха лела веза вайна хиъчхьана. Ну, и вай дан дуьтуш дац шуна. ХӀунда аьлча ас юха тӀаккха а боху, и дин ца хьахийча ца долу, и вайн лаахь, ца лаахь, оцу и религи ца хьахийча ца йолуш, оццул йоккха проблема, оццул доккха лазар ду и вайн гӀазкхаша чу доьллина. И религи, оцу религино вай дӀадаха дуьтуш дац. Тахана меттехь 24 на 7 беш болх бу. Ма, цхьаннахь балха ма гӀо, цхьаннахь хӀун динарг ма де, дин чуьра аравер ву хьо, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш. Уггар гена ваьлларг секьюрити бен балха воьдуш вац Европехь нохчи. Оцу къамелаша иштта унизить дина латтош ду вайна именно нохчо кху Европехь. КхидӀа долу мел долу бусулба къаьмнашах нах кхузахь министрш, мэрш, начальникаш, полицехь, массо а меттехь, даржашкахь балхахь бу кхузахь бусулба нах, больничкахь, массо а меттехь. Нохчи, армянаш, гӀазкхаш, туркаш, собар делахь. Массарна бецаш бу кхузахь, бичевать деш. Уггар гена ваьлларг секьюрити балхахь волуш. Хьекъал чу дуьйли вай? Оцу Далланий хьайний юкъахь дерг шаьшшинна юкъахь дитахь, хьоьга Дала ца бахара цхьанна меттехь бусулба пачхьалкх е ца бахара хьоьга, я шен закон хӀотта де ца бахара хьоьга. Просто и Дела веза а везаш, цунна хьайн Ӏамал еш, хьайн цунна, и цунна хазахета-хетарг, хьайний цунна юкъахь лардеш, хьайн и хӀума хьайгахь а дуьтуш, хьайн къоман дезачунна сатийсахь, нохчи, хьайна Европа хаьржина, хьан ма веана хьо хӀокху Ӏарб махкаш болуш я дуккха шариӀат дӀахӀоттош, тӀемаш беш, Афганистан, Сири, ша ерг йолуш я. Всё равно Европе хьан ма деана 300 тысяч нохчий къам, значит, они выбрали демократию. Или просто так оцу даг чохь доцуш, и дагахь бен, и къамел кхин даг чохь и дан а доцуш, эрна и къамел деш, хьайна кӀел когаш туьйсуш, хьайн къам бехдеш, хӀара дуьне къахкадеш, ма лелахь, нохчи. Цхьа жимма самавалахь, юха озахь цхьа жиммал, я хьайн амбициш юй. Вай цхьа жимма хьекъал чу дагӀахь, вайга далур долуш хӀума ма дора. Вай ваьш ду шуна хӀара бехке дерг. И гӀазкхи а бела а беш, Ӏаш ду шуна вай тхо. Мурад, и религи, тахана религи далахь, Делан закон дӀахӀоттий бохуш вуй? И Делан закон гӀо ерриг вселенная дуй ца хууш волу стаг Ӏовдал са ву. Делан закон я ас хӀотто дезаш дац, я цхьанна адамо хӀотто дезаш дац, и Делан закон цхьаьнгге а хӀотталур дац. Вообще шен Дела хотя бы цхьа хуьлий, цхьа маха буьххье диллал шен представление хилийта лууш вуй, Дала кхоьллина йолу вселенная юй, оцу вселенниг, иза вай долу дуьненан Ӏилмо самый ю передовой технологишца изучать еш юй. Итоге даже нахана хӀинца а хӀун ду а ца хууш, оццул цу хӀуманна тӀаьхьа болболу. Цу хӀумане хьаьжча, тӀаккха цу Дала кхоьллина долу оккхул йолу вселенная тахана. ТӀаккха и ницкъ, тем более, ахьа и асий цхьаммо хӀотто безаш бац, и ша хӀотталур болуш бу, оццул чӀогӀа боккха цхьа ницкъ бу иза Дела. А так, тахана, примерно, тӀом бай, хӀун яхь дина, шариӀат де, цхьа а шариӀат яц, вай нохчий, вай ворхӀе дех дуьйна схьа дахьаш. Вай Ӏадат ду вай нохчий. Дика а, вон а нахана юккъе даьлча, баккхийчу наха хаза къаста а деш, харц верг харц ву олуш, бакъ верг бакъ ву олуш, всю жизнь вай нохчалла ю хьайогӀуш йолу. И ю дика. Нежели хьуьлла цхьа нехан идеология хьаяьллина, вай къоман тӀе а йоьллина, и йича хилларг вайна хаа ма хаьий, и йича хилларг гуш ма ду. Ткъа юха иза кхайкха а деш, оха хӀинца къаьхьа де дийр ду, оха хӀинца тоьхна ерриг вселенная завоевать йо бахарх ма ца тоьа. Автоматца, гранатомётца хӀумма выиграть далур дац тӀаккха. Конечно, тахана дӀадекъа а лаьа дукха хӀума. Конечно, шорта хӀуманаш ду даг тӀехь. Но и хӀуманаша кхочушдан и ницкъ боций ца гуш волу саг тахана Ӏовдал ву, иза и хӀинца ахь дийцина долу хӀума дуй, хьекъалца, действительно, хьекъалца кхайкхош нахана юккъехь харцо къоман тӀе хилла йолу. Тахана еш йолу кхайкхош нах хилча, хӀинца группа юккъе, кхайкхош ду. Тахана йой, метта дуьллу, ойланаш е цхьа жима. Вай юха а юха заново цу хӀуманна юкъе кӀелдига гӀерташ ду шуна бохуш лаьттача, къахьде дийр ду. Дийр дац, къахьде ца дина, къахьде вайна тӀе дина, и къахьде шена тӀе дина хууш. Юха оцу хӀуманна тӀе ван гӀерташ волу стаг вуй, иза вообще суна ца хаьа, иза вообще мила ву, я хӀун ду цуьнан коьртехь. Цо даже ойла а йой цу хӀуманна даьлча. Теттан нах сатах бохкийтина, бойтта хьа а баьхкина, юха заново Ӏо а хойшина, и юха плюс цу нахе опять ла а дугӀуш, хӀан-хӀа, цара дуьйцург чӀогӀа бакъ ду бохуш волу нах буй, уьш вообще суна-м ца хаьа, уьш вообще хӀо дуьненан цхьа хӀума ган а гуш буй те, я бӀаьргаш дӀадихкина, я лергаш дӀакъевлина нах. Вообще хьовсуш бу, хӀумане хӀо дуьнен тӀехь долу. Тахана вайл яккхий пачхьалкхаш ю шуна массарна а хаьа, иза тахана Саудаш елахь, Иран елахь, кхин елахь, уьш ма бац уьш планета завоевать ян гӀерташ. Уьш бу-кх шайн дин лело, шайн Ӏаш бу-кх и нах, я бале бац уьш нах цхьанний. Америкаца а шайн доттагӀалла ду церан, Британица а шайн доттагӀалла ду церан. ХӀунда ду? Экономически массо а агӀор и доттагӀалла лело дезаш долу дела. Тахана и дин хьалена долчу меттера а наха шайн выгодан, шайн гӀуллакхан цхьана пачхьалкхаца гӀуллакх леладара, и хьарам ду, хӀунда аьлча дин хьарам ю бохуш Ӏаш волу саг иза дурак ю иза, хӀунда аьлча ойла ца еш саг ву иза. Бусалба дин хьайн даг чохь лелаш, хьайн межа чохь леладеш, Хьайн нахана юккъе, къоман юккъе хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш, оьзда хаза хьо хилчахьана, особо сверхъестественно ерриг вселенная завоевать йийр ю, ахь де ду баха оьшуш дац тахана. Делан закон ерриг вселенная лаьтташ ду. Кху дуьнен тӀе полностью шен закон хилийта лаьа, вай цхьана дас вообще дуй тахана, куьг меттах дац ца оьшуш дац, оццул чӀогӀа тахана ницкъ бу иза тахана, и вселенная создать дина, и космос юй, тахана цунна хьош волу саг, цуьнца бала болуш саг, научный агӀор хӀуманашах жимма кхеташ волу сагана тахана Всевышний бохуш долу хӀума дуй вообще, Дела ву бохуш долу хӀума, иза вообще невообразимо объяснить. ХӀунда аьлча цо кхоьллина долу хӀума тахана яккхий загадкаш йолуш лаьтташ долу дела. Иштта хӀуманаш ду. Дела реза хила шуна, Мурад, легенда, вистхила мегар далахь. Шул жима ву со, шуьга ладугӀуш Ӏийна со, цхьа ши бутт, кхо бутт а бу моьтту суна, нах чохь вала. И цӀераш хуьйцуш, иштта ладугӀуш, цӀе хийцина ю сан. ТӀаккха кху иза, Дела реза хила шуна бакъала. Иштта дурак хилла хьийзаш 20 шо хан яьллера, и оцу дурак хиллачуьра аравалаза. Бакъдерг дийцича, окху Западехь, Штаташкахь Ӏаш а ву со, кхеран гражданин волуш. ТӀаккха и бусулбалла дуй, и бусулба дин, и Сири дага а лаьцна. Делахь майралла ца тоьа техьа суна, е хьекъал сов даьлла техьа сан бохуш, иштта шина даггахь лелаш. ТӀаккха доцург дӀа а вахана царна тӀехуьттуш дашчул а, доцу цӀахь барш ма бара иштта хьийзо беш, хӀинца со мича гӀертар ву техьа, со бусулба валахь, со баккъала а, тӀаккха нохчи кхоьллина ма ву со, тӀаккха соьга ма ца бахьа доцу цига а гӀой, цигахь бен и тӀом а, тӀаккха цӀа вахана цӀахь бан безара ас, делахь цӀа вахча, делахь тӀаккха цӀа ваха, цӀера дӀа хӀунда вахана со тӀаккха? 18 шо дара со цӀера вала. 20 шо хан еллера со хӀуманах кхета. Доьшуш а вара, масийтта мотт а хаьа хӀинца-м. ТӀаккха хӀинца цхьа ши шо хьалха бен хӀуманаха дика кхета а волала, и хӀума Ӏаддитина, сайн мажа хӀума ма яц а йина, иштта сайн нохчи сибат хӀоьттина, иштта куц хӀоьттина, хьийзаш ву со хӀинца. ТӀаккха хӀинца оцу жимох болчаьрга хьоьжуш со, сайл накъосташ кхин а бевзачаьрга, сайн дагахь дерг цара ала йиш йоцуш, оццул чӀогӀа уьш цуннах кхеташ боцуш, со санна, шуьга ладоьгӀча, нийса ши шо хьалха шуьга ладоьгӀча, Делахь, бакъала а ма харц ду шу бохуш, хьийзар вара со а цхьаьна. ХӀунда аьлча тӀе бомбанаш хӀиттина хьан чохь гергара саг, ненан ваша верг, ден ваша верг, да верг, йиша верг, хьийзина, байина волу адама Делан тӀе верза. Кхин накъост ца го цунна, ша верг шена мостагӀа хета цунна. Дела тӀе а верзий, тӀаккха эццехьа, оцу хьан чов тӀехьа ловша хьан йогӀу и спецслужбаш. ХӀара дин, хӀара ду шуна, хӀара ду шуна. ТӀаккха оцу чов тӀехьа дӀадекъа а лаьа хьуна. ТӀаккха Делахь, хьекъал вирзина, цхьа жиммал хӀинца аша ма бахха, хӀумма а Ӏамадина, закон а Ӏамийна, мотт а Ӏамийна, цхьа университет а яьккхина, возможность ю, хьажа хӀокху хьан а веана, мотт а Ӏамийна. ХӀинца университете дӀа а хӀоьттина, высший, Англехь цхьаьна деша дӀа а хӀоьттина. Деша а дийши ас. Чекх ца даьккхина, чекх хӀунда ца даьккхина, хӀара хьарам дуй, важа хьарам дуй. Оцу дино юха оцу юккъера ара а тоьхна, Делахь, бакъала ас лелош дерг бакъала, кхераш лелаш, сайн цхьа бахьанаш лоьхуш, гӀарчӀел дӀа а хӀоьттина, сан вежаршна накъосталла ца деш, кхоьруш лелаш, бахьанаш лоьхуш хьийзаш ву-кх со хӀокху Европе хьа а веана. ХӀорш оццул сайн гӀо дина долу, оццул сайн кехаташ дерг, кхидерг, важа дерг, ша дерг хьа а долу акхара охьахиъна воллушехьа, и шалхалла леладеш. ТӀаккха даго ца вуьтуш, Делахь, лар тӀехь дац, оккхул дика лелош хилча, муха кхарна, хӀун къело муха йийр ю акхарна, эккха муха эккхар ву, я етта муха еттар, я урс муха тухур ду, я тапча муха, я дӀавахана тӀом муха бийр бу хӀокхарна, я хӀара, я тӀаккха акхарна тӀе дог этӀар, и ло цӀахь дерг, оцу гӀазкхашна тӀе а хуьттуш, я ца кхеташ оцу геополитиках, оцу глобальный политиках кхеташ воцуш, хӀокхарна бехказа, хӀокхарна тӀе бехк буьллуш, сайн бехк цхьанна агӀор гуш боцуш, сайн бӀаьрзавелла акхарна, оцаьрга ла а догӀуш, оцу российский агентура. До Закаев гӀар Лондонехь цхьа хӀун яьнниг, вуй флагаш эций, хьан дуьйла оккхахь поддержке, посольство хьалха дӀахӀотта деза вай бохуша. Цига а ца вахара со, хӀунда аьлча тешам боцун дела. Ну, дукха сан накъостий бахара цига, хӀинца-м дохко а белла, Ӏаш бу уьш цига кхаьчча, цара лелош долу хӀуманах а кхета а кхета. Сан да вара Дудаев уллехь, накъост вара сан да. Шу вовшах девзаш хила а мега, со-м жима ву мелла а, шул а 10 шо далахь, 15 шо далахь. ТӀаккха Делан къинхетамца хӀуманах кхеташ ву. Сайгара цхьа пайда бер бацара техь бохуша, хӀинца хӀокхахь, хӀокху Западе Ӏаш а ву, активно деш хӀума а дацахь, шу кхеташ а ву шуна, шуна Дела реза а хуьлда, тӀаккха накъосталла тӀехь, Дала мукъ лахь, накъосталла хир ду, хир ву со а хир ву. Уггар доккха накъосталла аша ду хӀинца деш, наха кхетам беш, хӀунда аьлча шина даггахьа иштта лелаш дукха нах бу, делахь хӀара нохчалла, оцу хӀумано мелла а хьо, оцу дино нийса ца кхеташ. Оцу динах нийса кхета хьо волавелча, тӀаккха хьайн оцу нохчалла тӀе дӀауза ахь. И ах, оцу динах ах кхеташ волу сага, цунах дика кхеташ воцург, и ву чӀогӀа кхераме стаг. Ша шен динах кхеташ воцуша, тӀаккха и шен нохчалла майралла елахь, и Ӏовдалла елахь, и оцунна и грань ца хууша, я Ӏовдал, я майралла, я хьекъал, я и ша-ша яхье а воккхуша, дукха ошибкаш а йина вайчара, вай кегий нах къаьстина. Валлахь, оцу хӀуманах со чекх ма ваьлла со. ЧӀогӀа хала процесс ма яра, 10 шо хан яьлча, цӀа ваха, цӀа вахана цӀахь Ӏе а хьаьжжа со, кхин Ӏа а ца вала, юха хьавеана. Иштта дӀабоьдуш тӀом бу хӀара. ХӀинца оцу хӀуманах кхета а кхетта, мелла а со паргӀат ваьлла, со паргӀат валарх до дийна къам ду паргӀат даккха дезаш. Шуна Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, хаза къамел ду, Дала сий дойла. Со хӀара Западера хӀинца нах буй-кх, европейцы хӀорш. Вот хӀокхара вай гӀуллакх на игноре хӀунда дитина, цунах иштта кхета дезаш ду шуна вай, да? Иза дӀаяхана хӀокхарна, лен дац хӀара аьлла, цхьа вай ваьш, цхьа личный вопрос кхузахь дӀа ма ца тосу вай иштта. То есть цхьа личный кхуза арена статус елахь или цхьа решение там какой-то, там, жилищной проблемы там или по работе, цхьа муха а далахь, цхьа всё равно хӀокхузахь чекх ца даьлча, дехьа инстанци воьду, иштта цхьа выход лоху ситуацех. ХӀинца хӀара Запад акхара лелош дерг, масала, хӀинца вай, хӀинца пример ялур ю къаьстина. Например, дукха меттиг шу, и шам, ну вот, хӀинца цхьа недавно хезна-кх суна, вот, чохь цхьа Джабраилов Умар ву, ну, цхьа, короче, оцу там бублик ца алуш, цхьа наркоман хилла, короче, хӀинца ша вроде вац бохуш, цхьа хӀума ду цо дуьйцуш. Короче, русский, шел чӀогӀа русский ву ша бохуш. Иза оцу Америке вахийтина хилла. Иза гӀасташ Америке вахийтина. И он, короче, Билл Клинтоница встречаться дина ша боху цо. Билл Клинтоница встретиться дича, иштта нохчо вуй ша хаа а хаийтина, иштта хӀума дина кхо. ТӀаккха вукхо иштта тӀетаьӀна аьлла кхуьнга, дац. Типа иштта, как бы по секрету санна, дац, никогда не сдавайся, дац. ЦӀа юха ма валла. ХӀинца иштта вайгахь всё равно цхьа дог лозуш, вайгахь уьш, и гӀаьскхи бойуш, цаьрца шаьш в прямой конфликт вступать дан ца лууш. Цхьа иштта хӀума лелийна хӀокху Западо а лелийна, Америко, в целом Западо а лелийна иштта. ТӀаккха, ну, тахана вай картина дуй, но хӀинца цо накъостиге эла дац тӀетаьӀна. Иза дуьххьара, например, иштта воспринимать вина стаг ма вац, и там много таких проходило. Просто оцу Билл Клинтонна ца хиъна, что хӀара гӀаьскхи шел чӀогӀа гӀаьскхи вуй, просто чеченоязычный вуй. ХӀокхо сразу ведда а вахана, и шен ФСБшна кураториг сразу ведда а вахана, цо иза элира шуна, иштта шалхонаш лелош ю шуна кхара, шуьца Россия мать моя бохуш, дац? Иштта сразу дӀа а ведда, элла ца хаьа. ТӀаккха хӀорш цхьа нах бу ма ваьцча, иштта кхерс цхьа юкъаметтигаш лелийна, и воцчунца лелийна, хӀинца суна просто навскидку ца дуьйцу аса, иштта момент шаьц. ТӀаккха вай, и, муха эр ду шуна, хӀинца цхьа, как бы вай ма яххара, с краю бохуш, цхьана Европе, Западе, аша дӀатара а делла, стихаря цӀа а оьхуш, хьа а оьхуш, там, со цхьа вне политики ву, со цхьанна меттехь вац, бохуш, уьш а дуьйцуш юха, хӀун аьлла, за Хамас. Хамас поддерживать еш, юха исламский государствош поддерживать еш берш бу. ТӀаккха на фоне вот этого всего, плюс вот эти королевские свадьбы, которые здесь устраивают, да, вай цӀахь подача елла. ТӀаккха хӀокху Европе иштта хьаежна иза. Короче, королевские свадьбы, которым позавидует любой европейская там пара какая-то молодая, да. И иштта королевские свадьбаш шадерг лела а деш, тӀаккха на фоне этого, делахь, хӀокху нахана шайн гӀуллакх вроде нормально, цхьа церан бала а бац, им вот так нравится под русскими быть. Шайна цхьа жима поддержка гӀуьйстича там, всё равно бовде гӀаьскхи шига дӀа а дуьйцу кхерашка, цхьа хӀара вообще цхьа непонятно, цхьа бурда ю хӀара аьлла дац. Цхьа иштта дог диллина ситуация ю вайгахь яга дукхачу хьолехь, да, полностью ца диллина меттиг шу. Иштта вай гӀуллакх дуй иза, Запад винить еш вай, Европа винить еш, уьш боьха хӀумаш ю царна шадерг хаьа шуна, цхьа хӀун яа динарг ду шуна бохуша, вай ваьш королевский свадьбанаш там, кхи, хӀун ю иза, Лимпопо колодец йохуш, мичахь ю иза? Разно, короче, Южная Африка. Цхьаъ спасать беш, короче, Хамас защищать еш иштта. И хӀуманаш лелош, за нас Западо впрягаться дийр дац, это хи чу чӀерина а хаа дезаш хӀума ду иза. Иштта вай ду и Запад, хӀокху Западехь лелаш долу, там, хӀокху Западо декларировать деш йолу дуьненна права человека, демократия, иза бетах а еча. Хьажал, в каком смысле этого слова имеется в виду, по правилу, да, именно по международному праву, по закону, да, что вот это вот, вот эти законы, писанные для всего человечества, они, их нужно в адрес чеченцев тоже приводить в жизнь, их нужно тоже исполнять. Бохуш, иштта вай инициаторш хила дезаш ду хӀокху хӀуманна. Вай, к сожалению, иштта в этом направлении болх беш бац тӀаккха. Разный симулякрш ю, исламский государство хӀиттуш, горский республикаш хӀиттуш, цара заблуждение бохуьйту вай нах дуккха, церан бага а хьоьжуш тӀаккха. Короче, вай ваьш инициировать дан дезаш ду-кх вай гӀуллакх дуй. Каждый чо шен личный вопрос решать муха до, шен личный приватный вопрос. Иштта цхьана инстанци чекх ца даьлча, дийхьа инстанци оьцуш, оцу тӀе настроиться а дина вай, именно цунах кхета а кхетта, вот в таком формате доьлху вай, дац? Как бы цхьа национальный интерес хьалха а яьккхина, тӀаккха ша йолу хӀара неӀарш хьайиллина ю-кх вайн, в нашу сторону предрасположены ду-кх, как бы в нашу пользу, оцу дуьнен чохь мел лелаш долу хӀуманаш. Налу шуна микрофон. Дела реза хила, ИбрахӀим, чӀогӀа нийса боху, чӀогӀа нийса боху. Дела, и адвокат дерг, закон дерг, кхидерг, важа дерг хӀинца Ӏамош а, арабовлуш а вай кегий нах ма бара. Церан тӀе надеждаш ю тӀаккха, уьш оцу динаца долу хӀума, оцу геополитикаца и объяснять деш, и вай нохчалла, вайна тӀехь хилларг, вай мостагӀаш хӀинца ма боху, Кадыров валахь, цул тӀехула лаьтташ верг ма вай, и Кадыров винарг, и цул главный мостагӀа и ма вай. Цундела иштта оцу суде а боьлхуш, Страсбургехь йолу суд цигахь кхечанхьа, и шайн гӀуллакх, шайна тӀехь дина долу и таӀзар, и харцо, и компенсацеш йохуш, цхьацца долу судаш выигрывать деш, иштта цу тайпа цхьа ассамблея йина, цхьа шуна дика хуур ду Европехь долу, бакъдерг дийцича, иштта цхьа петицеш язъян еза, я митинг ян еза. Просто вай нохчий кхоьру арабовла, вайна ма-хаъара, цӀахь гергара нах бу, хӀара ду, важа ду, тӀаккха царах кхета мегар ду. Ну, хӀара интернет-площадка чӀогӀа дика возможность ю вай тахана. анонимно болх бан. ТӀаккха кхана и дӀакхетадан, хьовсал, тхо иштта арадевр долуш дара, оха хӀара дийр долуш дара, тӀаккха тхан до цӀахь цигахь иштта дӀахӀоттийна тхуна тӀаьхьа жӀаьла ду, иштта диктатор ву, хӀуъ дича а, муха дича а, чишан тӀе а хаьа, дорожки тӀера хеча а йоккху, хӀара а до, оцу Путинца леладойтуш ду бохуша, иштта кхана вай хӀинца бен оцу хӀуманах кхеташ дац цхьа а, хӀинца кхета дуьйладелла долу, хӀинца молодёжь юьйцу ас особенно. ХӀокхара хӀорш гена ма бу оцу хӀуманах, кхеран менталитет вайн левза ма еза, хӀокхара шайн проблемаш дукха ма яй, хӀокхара газ мичахь оьцур ю, электричество мичахь оьцур ю, оцу Россиях мелла а независимо муха хир ду, оцу Францехь, например, почти 80% газ ерг, электричество ерг, цаьрца контракташ дина, хьайогӀуш яра царна Украине гӀолла, кхечанхьа гӀолла. ТӀаккха церан шайца завязкаш ю, тӀаккха зависимо бу уьш вовшийн. ТӀаккха вай гӀуллакх айдеш ца хилча, конечно, уьш ара а бевлла цара, хӀай, ма хьийзабе нохчий. Ца уьш дукха лелла, уьш лелаш хьан вукхо тӀаккха. На мировую политику ара ма баьхни вай и Путина, оцу нохчий вай кхета кхин цу нохчий конфликт олу на мировую арену шен майра охьа а хиъна, оцу ИбрахӀим ахьа элира моьтту суна шен охьа а хиъна. Под корень отрежем боху, мы вам сделаем обрезание бохуш, если вы хотите бохуш, иштта шайн майра къамел деш, охьа ма хиъний иза. Иштта иза и политика дальше дӀаеш бу. Оцунах вай кхеташ хилча, хӀорш цхьа агӀор тхо кхеташ ду, тхо хӀинца кхета, тхо иштта, иштта хӀара молодёжь ю, иштта комитет ю, иштта ассамблея ю, хӀара ю, я культурный центр ю, иштта просто тхан кхоьруш ду тхан адам, хӀунда аьлча догӀу цӀахь конкретно диктатор ву. ТӀаккха окху интернет чохь иштта площадка ю, хӀокху оццул подписчик ву, хӀара а ду, важа а ду, иштта цхьа агӀор. Через интернет, через вот эту анонимность настроиться дан деза моьтту суна вай больше. Айлар шун со вист. Да, чо, нийса ба. А, вистал, хилла вистал. Марша мукъаш. Була, маршо. Маршо. Марша мукъаш де, вежарий, йижарий. Суна хӀун ала лаьара, Мурад, Дела реза хуьлда, даггара хьаоьцуш аьлча санна элира, и бохуш долу. Дика хан яра, цхьа шо хьалха дуьйна вара и вай чуьра хӀума, и нахана, и дийцча ду нахана вай меттах болу пайдан, оцу хӀуманна ойла ца йо те, дика бале, вон бале, вайна юкъа дӀалуьстур долу хӀума ду и. Ша дерг а. И мостагӀа лелош долу хӀума тахана массо а дуьйцуш бу орца баьлла, чӀирана бакъо елла аьлла. ХӀинца оцу хӀуманна чӀогӀа орца баьлла бу, кхийра баьлла бу, кхийра баьлла бу. ХӀинца мотт бийца Ӏамор бу. ХӀинца мотт бийца цара Ӏамор бу хьуна уьш. Ойла ца йо цара. ХӀара ша-шен чу а таьӀна, ша-шен чу а таьӀна, оцу вай къоман тӀера дош, дош аьлла, делла доцу шайга дош къомах лаьцна дийца а дуьйцуш хьала а баьлла. И мостагӀа мила ву ца хууш, оцу Мурад ма-бахара, воцчу шайн шина куьйга, вай шайн шина куьйга мостагӀчуьнга вай хӀаллакдойтуш. Иштта оцу хьоле баьхкина хьуна уьш. ХӀинца таханлера дийнахь цхьаллиг цхьана дана ца хаьа хьуна царна ала. ЧӀиран бахьанаш мел дукха ду, и чӀиран бахьана къастадан ша цхьа гӀиллакх доцург цунна новкъа боций. И кӀант а ара деш юкъах висна ша бохуш волу кӀант, эзар балех валийла хьо. Хьайн кхерам дӀатесна ахь, хӀинца хьайн дагара дешахь, хьекъал хьаладаккха ахь, хьайн доьзал а хьаладаккха. ДӀакхехьа, гӀиллакх муьлхха меттахь а догӀа ду хьуна, хӀокху дуьненан мел хьуна хьалахӀоьттина долу хӀума дуй, оцу хӀуманна догӀа ду хьуна гӀиллакх. Кхин кхерам болу хӀума окху дуьнен чу дац хьуна цхьаъ. Дела реза хуьлда, велиш. Баркалла, Дела реза хуьлда, Мурад. Чо нийса бахьа, Дела реза хуьлда. Тахана бехке хӀара хьалха а бевлла, Ичкери бохуш лелаш болу нах бу, оцу наха инкар хӀиттош бу кегийнаш. Кегийчарна шайна дӀагойтуш йолу пример бен ца го. ТӀаккха оцу хьалхабевлла лелаш болчара и шайн тема юй, цхьа жиммал и тема хуьйцуш елахьара, оцу религи тӀера цхьа жиммал хаза политика тӀе а йоккхуш, хаза дуьнен чохь лелаш долу низаман тӀе а йоккхуш, къамел деш делахьара, дуккха а кегий нах тӀаьхьакхуьур бара. Кхара дуьйцуш долу къамелаш, кхара чу кхуьйсуш йолу видеош, оцу хӀуманаш инзаре хьерабаьхна тахана кегий нах. Цундела кегийчеран бехк бац, кегийчарна а шайна дуьйцург, гойтург бен ца го. ХӀунда аьлча со а цу хӀуманах чекхваьлла ву, суна сайна тӀехь и хӀума хилла дела, суна дика девза, со дика кхета оцу хӀуманашах. Оцу Чараис ма-аллара, оцу хӀуманна тӀехь хьо волчу хенахь, хьуна цхьа а хӀума ца го, и дин бен хьуна гуш хӀума ца хуьлу. ТӀаккха оцу хьо санна, иштта хьо санна нене йолуш, оцу хӀуманна тӀехь воцуш волу стаг хьуна цхьа, хӀинца керста стагана хьуна вообще хӀума ца хета, даже бусалба ву бохуш верг а хьо санна ца хилча, иза а даже бусалба ца хеташ, оццул цхьа радикализировать ца до ахь оцу хӀуманна тӀехь, дац дохьуна. Ас сих-сиха хьагӀ а до и. Костюм хечи, галстук доьгӀна нохчи гича, цхьа дӀаелла хӀума хетара-кх суна, и вообще цхьа бусалбах цхьа а хӀума дац цуьнан бохуш. Оццул хьеравоккху хьо оцу хӀумано. ТӀаккха иза хьуна массо а агӀор хьан чу дуьйцуш ду хьуна, и дац иштта хьан чу дуьйцуш ду. ТӀаккха таханара хьалхабевлла лелаш берш буй кхузахь, уьш бу и молодёжь инкар хӀиттош, и карзах юьйхуш, и хьера юьйхуш лелаш берш. Цундела уьш бу вай бийца безаш берш. ТӀаккха тахана шайх лаьцна цхьа къамел дичи а реза боцуш, угрожать деш берш бу кхузахь, дац. Кутаев Русланас ша жоп доьхур ду бохуш хилча, валлал хӀума дац тахана хӀара. Доккха хӀума дац, цо а, иза а цхьаьнга жоп деха гӀерташ ву-кх. Руслан, ахь гӀазкхишка деха дезаш хиллера жоп. Масса гӀазкхичуьнга жоп дехна ахь хьайн дахарехь? Тхоьга ма деха, тхоьга а, кхечуьнга ма деха. Ахь лелийнарг а, ахь дийцинарг бен кхин совнах хӀума дац хьуна хьох лаьцна дуьйцуш а. ТӀаккха кхечунах дуьйцуш. Критика йийр ю шуна. Аша лелош дерг, аша дуьйцург дуьйцур ду шуна. Шуьга дӀа ма аьлла хӀара, хӀара чат хьайиллачхьана шуьга дӀадуьйцуш ма ду, дуьйцур ду шуна. Обсуждать дийр ду шуна. Аша мел боккху ког, аша хӀокху маршонна, хӀокху нохчийн къомана зен мел хуьлуш долу, аша мел дуьйцуш дерг, лелош дерг оха дуьйцур ду шуна. Тхо совцо да вац шуна. Тхо тхаьш ца совцахь, тхо дай а ца дайахь. Цундела тхо угрожать деш дац, я цхьа а унижать веш дац, я цхьа а оскорблять веш, цхьанна сий тӀе кхийчаш дац тхо. Аша лелош йолу политика ю оха юьйцуш ерг. ТӀаккха оха юьйцуш йолу политика шуна тӀехь доцург цхьа а хӀума дуьйцуш дац, ас образно боху шуна. ХӀинца оха обсуждать веш, оха вуьйцуш волу, ша реза боцуш болу нах буй тхуна, тахана цхьацца хьахийш бу-кх, ша хӀара дийр ду, ша важа дийр ду, ша къаьхьа дийр ду. Тхуна ма де, тхуна ма де. 140 миллион гӀазкхи мостагӀа ву вай къоман. Царна де, оха и боху шуьга. Цара дӀахӀиттина болу кадыровгӀара Ӏад а бити, цкъа церан хозяинаш буй, оцарна тӀе нацелиться де боху оха. Цаьрца дерг къастадайта вайга. Иза хӀокху дуьнен чохь къасто дезаш ду, хӀокху дуьненан политикаца къасто дезаш ду и хӀума. Хьуьйла дӀа а вахана, физически къасто дезаш дац и. Вай къасто де а дац, я таро яц, я хӀума яц. Единственный, дош, ручки йоцург. Оцуьнца даккхий хӀуманаш далуш ду хӀокху дуьнен чохь. Цундела нохчийн къоман цӀарах ара а ваьлла, публично къамел деш, цхьа действеш еш хьо вуй, хьо оха а вуьйцур ву хьуна, хьо кхечара вуьйцур ву хьуна. Хьо вийцийта ца лаьий, мелли а хӀокху юкъара юьстах а ваьлла, хьайн гӀуллакх деш, хьайн чохь Ӏе. Хьо цхьанна дена дагавогӀур вац хьуна, делла жӀаьлел башха. Цундела оха шу дуьйцуш, шуна тӀехь дуьйцуш дерг, аша лелош дерг, аша дуьйцуш дерг бен кхин тхайгара тӀе а тоьхна цхьа а хӀума дац. Цундела дага а ца догуш, шаьш лелош, дуьйцуш долу хӀуманах шаьш догуш далахь, оха и дийцича шайна ца лаахь, значит, аша лелош долу хӀума кхераме хӀума ду. Вы этим сами это признаёте, дуй? Шу реза ца хиларна, аша и шаьш признавать до, и лар тӀехь доций. Шу, значит, за кулисами цхьа гӀурт бу, тхуна буй хаьа и. Ну, дуьненна и буй хаийта шуна ца лаьа. Цундела оха шаьш дуьйцуш шун новкъа ду и. Шу цӀена далахьара, шу прозрачный далахьара, шу шек дӀа а девр дацара оха шайх лаьцна дуьйцуш долу хӀуманашна. Аша тхох лаьцна хӀуъа а дийцича, тхо шек дӀа ца довлу-кх тхо, бӀаьрган эгӀар ца туху-кх оха, делар бен. ХӀунда аьлча тхо цӀена ду, тхо прозрачный ду, тхан багахь дерг тхан дагахь ду. Тхуна тӀехь дерг тхан за кулисами а ду. А шу дац и. Шу кефиршна хьалха меритократаш, демократаш ду шу, а шайна юкъахь шу исламисташ, радикалисташ, шариатчикаш, исламский республик, шайга ю шу, дац, горский, морский, масане ю шу, иштта дона дага ца йогӀу. Иштта хьал ду шу, цундела шу догуш ду цу хӀуманах, кхоьру шу. И шайн гӀурт буй, и чекх ца баларна кхоьру шу. Шу нохчийн къомаца бала болуш дац. Аша лелош долу хӀуманца шу бала бац нохчийн къомана. Шу шайн цхьа личный целаш ю шу хьалха ян. ТӀаккха ФСБшник ву аьллий, хӀара аьллий бохуш цхьа къамелаш ду. Аша тхо Аслан Арцуевца путать дина хир ду шуна, Аслан Арцуевс. Олу-кх и ша реза воцуш, шен цхьа хӀума цхьаьнца гал ма деллехь, ФСБшник ву там, гӀазкхашна тӀе болх беш. Оха ца олу и. Оха тхайна 100% ца хиъча ца олу и. Ну, хила мега олу оха, цо лелош долу хӀума цу гӀазкхашна оьшуш-оьшург, деза-дезарг ду олу оха. Если и оха бохуш дерг нийса даций, хьан олахь хӀокху чохь а олий, доказать дехьа. ХӀокху чохь маьрша ма ю хьуна, любой чунна хьан чу а веана, хаза шен къамел дича сих ца луш, хаза дӀа а хьа а олуш, вистхуьлуш. Политик ма ю хӀара, иштта критик еш, кхин а деш. Я шуна хӀара политик юй ца хаьа, хӀинца иза ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Шаьш критиковать дича реза доцуш хӀунда ду шу? Политик юкъахь нормально хӀума ма дуй. Цундела хӀара дийр дуй, оха важа дийр дуй, и дийр дуй ца бохуш, оха дуьйцуш долу хӀума нийса дацахь, бух болуш дацахь, пожалуйста, къамел дийр ду-кх вай. Тхо нийса дац аьлла, юьхьӀаьржа хӀиттинейша, шайх лаьцна оха дуьйцуш долу хӀумаш дуй, аша строить еш йолу исламский государствой, аша дӀахӀоттош долу шариатий, и шадерг и дац, оха дуьйцург харц ду аьлла, доказать дай, тхо юьхьӀаьржа хӀиттинейша нахана хьалха. Тхоьца санна майра хилий, иштта тхо дуьненца даха шаьш дӀакхаьчча, интервью лучча. Исламский государство еш ду, дагахь ду я шариат хӀотто дагахь ду аьлла, хӀотта аьлла къамел де. Ичкери байракх дӀаяккха олу аша тхоьга. Оха ма яккха Ичкери байракх, тхо Ичкери байракх, тхан Ичкери бух тӀехь ма ду тхо. Шу ду и дӀаяккха езаш дерш, тхо дац. Цундела иштта и къамел, и хӀума эр дара сайн, цхьацца къамелаш хьахеза дела. Цунна ала лаьара суна иза. Иштта и хӀума ду. Ша реза воцург хаза чу олий хаза. Оха дуьйцуш долу хӀума дуй, доцург, я тӀекхоьллинехь, я кхидинехь, пожалуйста. ХӀара ду, хӀара ду аьлла, хьан къамел де, вай къамел дийр ду-кх, цхьана хӀуманна тӀедогӀур ду-кх вай. Иштта хӀума ду, цундела хӀара тема оцу тӀера дӀа а ца йоккхуш, тӀаккха вай тахана и гӀазкхаша вайна тӀегӀиттина болу нах бийцар, цаьрца тӀом бар, цаьрца дона ша йолу ражда хилар, и хьанна выгодно ду, и вайна пайдехь ду я зенехь ду, и лелийча вай мича кхочур ду. Иштта и тема, цундела цу хьокъехь шайна вистхила лууш верг вистхила маьрша ю-кх шуна. Мурад, цара иштта вистхила. Вистхила со, сайн гинарг дукха хир бу, и хан дагайогӀуш, 90-х годах И эца Россиехь уже начало 90-х мел йолу жуьйриг кхин верг эца нохчашна тӀе теттина дара, кхин жоьлкий хӀума дац, церан кира дуй, царна иштта, короче, дац, эца гӀазкхаша дика шайн болх бира-кх эца хӀуманна тӀехь, дац. Бан а бира цара, и беш эццехь хьалаоьцуш, хӀумаш подкинуть деш, кхидерг деш, цхьа муха эр ду иза, гӀазкхаша шаьш арабаьккхина, да, криминал яц, и уггар цхьа чам боцуш долу хӀумаш, товш доцуш долу хӀумаш вай нохчашкахь. И с 90-х годов долийра-кх эца гӀазкхаша, дуй, и внедрять дан. Эца хенахь Россия ву со, суна гина и хӀума. А и чубухкуш берш а, юха арабохуш берш а, дац, уже обработанный хуьлуш бара церан, мел йолу агӀо дац, эца хенахь дукха нах кхеташ а бара, сол баккхийнаш дика кхетара, эца хӀумах дац, ларлуш хилар, иштта аккуратный хилар. Иштта эца хенахь веара-кх, чукхоьссира-кх вайна Лабазан, важа, дукха дац, цхьанна дӀанисбина эца наха. Чу а бахкийтина дац, эца агӀо кегош, до сих пор и вайна юкъера дӀадаьлла а дац. И гӀазкхи хӀума, хӀокху хене девлла вай. И первый тӀом дӀабаьлча, вай и нормально болу, и политикаш, шайн и конституци хӀума йовзуш болу, эца дин тӀехула дац, уьш вуьш вег вуьш йий дац, короче, дӀатахьийра уьш, одним словом. Къамел хьа а ца дайтира цаьрга, эца тӀехь а. И дагадогӀу суна, и дац, и первый тӀом дӀа а баьлла, шариатский судиш, гвардиш, уьш дӀайолаеллачу хенахь дац, тхайн лула диа, дагадогӀу суна, и дац, цхьа экзаменаш хилар, сдавать деш дац, бисмилла дийша хаьий, салават дилла хаьий бохуш дац. Эца хенахь дуьйна дац, юха дац, ойланаш еш, хӀокху хӀума тахана хӀокху хьал тӀеваьлла дац, и цхьа муха нисделла те вай бохуш дац. И вай нисдалар хӀун ду иза дац, и дин дуьхьал довла вайна цӀеллиг цӀа юьхькӀам хилла бац вайн. Ну, бакъ ду вайн и Далла хьалха долу ма, хьалха а детташ, вайн и дезий хууш, вай цунах бакъал тешаш дуй, и девзаш дуй хууш дац, эца вайн тӀаьхьа а дац, ещё с тех времён, имама Шамиля эр ду иза дац, хьадогӀуш дуй хӀума дац, иза тахана хӀокху хьоле тӀе а кхаьчча иза. ХӀинца тахана юха оха чохь массара ала а элира, оха Европехь хилча, мелла развитый хилча, и цхьа и политикаш, эца юкъехь биснарш кӀезиг балахь, бакъ бу уьш мел балахь дац, уьш всё равно юьхькӀам беш бац вайн, вай кегий нахана а ца бо цара, и вай кегий нах хӀокху Европехь хьалакхиийна а бу, шайн маситта агӀо дац, дешарш деш а бу, доьшуш а бу данный момент а. Царна и юьхькӀам болу агӀо лела ца еш, и мел йолу агӀо эца хенахь и Лабазанов гӀера хьабахкийтинчу эца хенахь дуьйна дӀа, хӀокху дуьненна хьалха вай бехдеш, вайгара хӀумаш дуьйлуш, дуьйлуш аьлча бакъ хир дацара, и дохуш, цхьа колхозном виде дац, хӀокху Западене, хӀокху Европене гӀап аьлла дӀахӀиттий вай цара, дац мел йолу агӀо. ХӀокху террористашна тӀера дӀабуьйлабелла дац, хӀокху хене бевлла, хӀинца хӀокху хенахь а дац, цхьанне агӀо юьхькӀам бац вайн хуьлуш. ХӀокху Западина хьалха бац, Европина хьалха бац, хӀинца тахана а вайна хьалха бевлла бохуш берш бац, или политикаш лелош берш а бац, чӀогӀа колхозна лелош, и лелош елахь. Блогерш уьш вообще близко бац, дац, и цӀахь берш юкъанех травить беш, и эхь бехк хила дезара вайн дац, вешан нохчий ду бохуш дац, Рамзан нохчий вийца, эхь бехк хила дезара вайн, вайн муха вуьйцур ву дац, ваьш санна волу нохчий дац, цо вай арадаьккха, цо вайн тӀехь ницкъ бо бохуш. Вай муха вуьйцур ву, ваьш санна волу нохчий дац, шен тайпа дукха долуш волу стаг, вай муха вуьйцур ву, эхь бехке хила ма деза, хӀара гӀазкхаша деш ду, хӀара гӀаппа иштта цундела деш ду, иштта дина а ду бохуш дац, хӀокху хене хьадевлли вай, и мел йолу агӀо дац, как колхозники, как быдло представлять деш ду вай, ну факт, тахана хӀокху Европехь дац, вайна развитый болуш. ХӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, шайн нохчий хӀума деза а дезаш, и нохчий хӀума къенара дуй хууш, адамаллица дуй а хууш, дац, шорта нах бу вай, кегий нах бу вай, дац, гӀарчӀелла а болуш, дац. И кегий нах бац, мелла а эца хӀуманна тӀехь белхаш бийр болуш бу уьш, къахьоьгур долуш бу уьш. Тахана ю бохуш йолу заводашкахь а программисташ болуш, кӀентий бу вай, ю бохуш йолу, психиатрия бохуш йолу, кхечанхьа йоӀарий бу вай, тоьллачохь художникаш бу вай, дац, дуккха а ду вай хӀокху Европехь, дац, развитый долуш. Ӏаддита еза вай, и Россия дац, цуьнца расстояние латто еза вай, чӀогӀа латто еза вай. ХӀокху Европехь дац, хӀокхарна дӀагайта деза вай вешан адамаш хилла, вешан нах хилла, ваьш хила йиш йолуш дуй, хилла хьалха а вай демократаш хилла, хьастагӀа цхьа французский компани юкъехь ву со, основном зударий бу эцу юкъехь берш. ХӀинца чечен ву, демократ ву аьлча ца кхета уьш. Они вообще не понимают, мусульман вац бохуш. Вай, иштта тхо, иштта хилла ду тхо, иштта хилла ду, цец буьйлу уьш, дац и нах, цец буьйлу уьш, тхо хилла, тхо свободный, всегда, все времена хилла ду, у нас не было таких вещей бохуш, а хьо объяснять де ву, аса нахана ца хаьа, а вай хаийта деза кхарна, дац жим-жим хоуьйтуш, кхечу агӀо хоуьйтуш, вукху агӀо хоуьйтуш, дац хаийта деза ваьш адамаш дуй, дац, эца гӀазкхашца вай тис мел ло дац, цаьргара вайн юьхькӀам хир бац, хӀунда аьлча цаьргара дика дер доций хаа деза вай. Цундела уьш генахь латто беза ваьш, дац, оьхьаза баха ца беза уьш цхьанне хӀуманна тӀехь. Дукха генахь латтош дац, вешан гӀуллакх дан деза вай, хӀокху Европехь долччара. Дала мукъалахь хуур ду вайн, хуур дац теша вай. Баркалла, Дела реза хуьлийла. Дела реза хуьлда, Булат, Дела реза хуьлда. Мурада аьллачун ала лаьара суна. Иза хӀинца и нах буй оцу цӀе яьккхинарг, ца вевза суна, ну, иза кхаьа верг иштта, цара лелош йолу и политикаш яц, иза иштта болу, аренца болу политикаш. И золотой середина лелош берш бац. Демократи юьйцуш цхьана агӀор тӀаккха, шариӀат юьйцуш вукху агӀор, иштта цхьаьна тоха гӀерташ и шадерг. Иза хьанна тӀедогӀуш дина со кхетарехь, оцу хӀуманах. Кхана лам и Путинан цхьанна хӀума ма ала, цунна дуьхьал хӀума ма де, хьо хариджит ма ваций, хариджиташ динан дуьхьал бу, бохуша, и шайн удобный позици лаьцна, и шайн трусость ю, и шайн двуличие ю, иза маскировать еш за религией. Хаос ялла дикох, мух далахь, муьлх далахь, цхьа низам дикох ду, лучше, чем хаос, бохуша динна юкъера и хӀумаш хьаэцуша, шайн луучу агӀор дӀа а дерзадеш, и хӀума, и политики, и шалхалла леладеша, и хӀума лелош бу уьш. Оцу дино бен нохчалла дуй вайга, и дӀа а ца даккхо цаьрга. И вайна тӀехь хозяин, царь, король вай тӀе ца дуьтун дела, и хӀума ду цара уггар хьалха дӀадохкуш дерг вай жима, вай суна, со чекхваьлла оцу хӀуманах. И тӀе ца дуьтуш, и тӀе ца дуьтуш, и кхин тӀе дитта а ца делла, оцу дин чуьра араваьлла ала мегар долуш. Хьал дукха са тахана дӀахӀоьттина, хӀунда аьлча и хариджиташ бохуш долу хӀумаша со цкъа оцу цхьа дегӀ пӀелг лазийна хилчи, цхьа дегӀ санна хила дезаш дац бусулба къам. Вай бусулба дала, вай иштта лицемераш муха хир ду, масо вай Ӏарбо, бусулба, кхин верг, важа верг, до бойуш нах бу, гӀоккхахь бойуш нах бу. Селхана сан нах бойуш хенахь, иштта царна гӀо дешчарех а аьлла хир ду-кх аша хариджиташ бохуша, оцу хӀуманах а эвла ца йолу та оцу сан бусулба вежаршка цхьаьна, ба ас. Шу бусулба шу мукъана далахьа, шайн аша тӀелаьцна долу и бусулбал, оццунца эвла яй кхетийша, хӀун ю хӀара? Шу шалха лелош дуй, шу шалхалла лелош дуй, шу шайн, шу майралла шу йоций. И бакъо аша иштта и маскировать еш, дӀайуьйш, дӀакъуьйлуш, хариджит хила йиш яц, паччахь, цо явно цхьа ширк деш и вацахьа, цунна хӀума дуьхьал ала, хӀума мегаш дац бохуша, и лай амате а дахийтина вай, кхана лам Путинна хӀума ма ала бохуш, хьал тӀедохкуш ду цара иза. Цу тӀера Мурадна а дайна, ИбрахӀимна а дайна, цу тӀера дӀадаьккхина цара и долу Кадыров. Кадыровна тӀе а даьккхина. Массанхьа, Украинехь, кхечанхьа, бакъала цара мукъана хӀун леладо те оцу Украинехь болчара, оцу гӀазкхаша ша агентура цигахь а яцахь. И хӀума чу дечу, и Кадыров массанхьа хьа чу вечу. ХӀинца оккхузахьа репортаж цхьана, оккху Западехь цхьана, и Кадыров вуьйцуш. Путин вуьйцуш а вац хӀинца Кадыров, и деши тапчанаш гойтуш, и цунна зударий гойтуш, и цунна вакъехь де, иза иштта, и гойтуш, Путин вуьйцуш а вац. Иштта намёком, иштта, лёгким намёком олу цара, иштта, наместник Путина олий. Ну, всё, и всё, весь, всё, концентрация вся ушла на Кадырова. Оцу хӀуманна тӀера хӀинца Мурадас, ИбрахӀимас аша ма-аллара, чӀогӀа нийса кхета со оцу хӀуманах, оцу тӀера дӀа а даьккхина, и оцу хьал тӀедаккха деза. Ну, динца долу хӀума дуй, пока и дин цара дуьйцу, вай молодёжь, иштта, хӀун ю хӀара, харижит бохуш долу хӀума дац, повстанчество, то есть бунтовщик хила йиш яц динахь. То есть хьайн бага дӀа а къовлий, лай хилий, муха валахь дика ву хьуна, вочучуьнга хьаьжча, паччахь бохуша, иштта дӀатоьттуш ду цара вай. И Путин муха валахь, 1500 оцу антитеррорна а бен, цо дика, оцу хӀуманах дика кхеташ ву, оцу динца долу хӀуманах. Цунна дукха ладогӀа дезара цара дукха хӀуманах, уьш кхетахь, цара тӀе ца дуьтахь, цо бохург тӀаккха дукха дерг чӀогӀа нийса а бах цо. Оцу динца долу хӀума дац вай, дӀа ца дохкий, именно и кхетам, и лай буьгуш долу кхетам, и салафия, и ваххабизм бохуш долу хӀума. Оцунах чӀогӀа ца кхетара со. Наоборот, оцу ваххабизман тӀе йоьду молодёжь, и критиковать мел йо, делахь тӀаккха цигахь хила мегара и бакъо бохуша, цу тӀе гӀерта, со гӀиртина иштта цу тӀе. Оцу хӀуманах кхетталц. Кхета маца кхета хьо воло, и уже хьо лай амте, хьо вуьгуш вуй, хьо гича, ма де цигахь, хӀума ма де, уьш бойуш нах бу, леш нах бу, Россияс чу етташ масаджид, бераш ду, вай бусулба дац, царна гӀо дан ца деза, харижиташ бу цигахь барш боху. Шайн луъучу агӀор, уьш цӀанбеш, шаьш цӀанбеш, уьш бехбеш. Иштта Ӏаш бу уьш, и руль хьа а лаьцна, ислама, и салафия, хӀинца вайн цу цӀахь и продвигать деш. И хӀума а дийца деза вай молодёжига, чӀогӀа цу тӀехь дика болх беш вогӀуш ву и антитеррор. Дела шу. Мурат, цхьа хӀума хоттадара аса, мила вара, Кутай Руслан, цо цхьа аьлла бах, цо хӀун аьлла, хаалера суна, луьйш ваьлла кхана, царна жоп хоттур ду, къаьхьа дуй бохуш, но шолгӀа вала гӀерта со. ХӀинца хӀокхара шариат дӀахӀотто деза, молланаш дӀахӀитто беза бохуш. ХӀинца маса олий шуна, цхьа фирма йоьллуш шайна дон, цхьа фирма хай-технологии или высокотехнологические ду вай дон. Аша мила хӀоттийр ву цига дон? Дика деш, молла хӀоттийр ву аша, я дон, цхьа менеджер, дика болх лууш волу менеджер хӀоттийр ву аша дон. Иштта хӀокхара дон, и шариат дӀахӀотто деза, иза хӀотто деза, хӀара Халитов, хӀокху Ӏарбо чувала веза бохуш Ӏаш ву, дешан Ӏарбо, шариатский цхьа хӀумаш ехна ший. Иштта вай дон, хӀара муьлхха пачхьалкх, пачхьалкх дош ца деза, со мохк олу ас цунах дон. Муьлхха фирма сложный управление объект ю-кх яц, но. А цига фирман, шайн фирман долехь хилча дон, цига молланаш хӀитта ца лаьа царна дон, вай мохкан цига молланаш хӀитта лаьа. Ас хотту хетарг хӀун дара, оцу Кутаевс хӀун бахара дон, хьайна луьйш вара вообще, и нагӀос дон. Эца нийсо ю церан, хӀун ю цхьа? Нийсо, вайсий ю церан, цхьа канал ю церан, оцу Закаевгара, оцу чохь дина къамел. Со-м цу чуьра полностью заблокированный ву цара ас. ХӀорш шу Ӏехош бу шуна, шуна эш буьтуш бу шуна, аьлла, къамел динера цу чохь, сразу заблокировали меня. Оцу чохь иштта ладугӀучара хьакхоьссина цхьа къамел хезира суна, иза кеста цо дина. Цхьацца нах, хӀунда динарг дуьйцуш бу, муьлха динарг дуьйцуш бу вай. Ваьш аьтто ма-белла жоп доьлур ду цаьрга бохуш, цхьа къамел деш ву. Цунна бара аса, нана ма гӀойла, Кутаевс и къамел деш хилча, ма дӀаделла гӀуллакх ду, нохчийн гӀуллакх аьлла. Всю жизнь гӀазкхаша царна шен болх беш хьавогӀуш волу Кутаевс тахана и къамел. И Кутаев верг бу, цуьнга и къамел дойтуш Ӏаш болу нах буй, и Кутаев верг бу. Кхетий? Кутаев хӀинца Украине тӀом балли. Мы никуда из России не уйдём, мы россияне бохуш, Ӏийна стаг ма ву Кутаев. И дицделла болу нах, суна ца хаьа царна хӀун эр ду. Уьш или Кутаев волу мы не уйдём из России бу уьш, дуй? Я царна бен дӀа а дац цхьа а хӀума а дона шайна. Вай ма-аллара, количество хилчахьана. И ФСБшна, и проект чу етташ лелаш ву-кх иза дона. Цу Российца ша волуш хенахь дуьйна дӀа а юьйцуш яра цо и проект. Тахана хьа а еана, хӀинца ичкерийца хилла, маршо езаш верг хилла, Закаевна дӀакховдийна, и Закаевга айъяйтина, и хӀинца дац дона. И гийвала гӀерташ нохчашна. Лелаш бу-кх уьш дона. Иштта и къамел динера цо, дац дона. Кутаев вевзачарна дика вевзаш ма вуй, Кутаев Сулимин нах, Кутаев Масхадовый, от Масхадова почти второй человек волуш, даржехь волуш, Ӏийна ма ву при Ичкерии. Тахана оццул даржехь боцуш болу нехан цӀенош а дагош, керо вевеш, эпис бай а бойуш, вода шуьга, вода вен, кӀаппел къайла дӀа а лоьцуш, нах Ӏача, Кутаев шен Москва, массанхьа шен Россия лела лелаш, лелла таг ву-кх. ТӀаккха Кутаев тен цецвуьйлуш ву шена и къамел дича. ХӀара хьаьнга хӀун жоп деха аьлча, жоп хьо чу воьллина волу Кадыровга а деха, Россига а деха, тахана ичкерийца ву бахьа хьо, Руслан. Аравалли гӀазкхашка деха жоп. Кхечерга ца дуьйцуш дона. Нах Ӏовдал ма бац и, ахь хӀун лелийна, ахь хӀун леладо, ахь хӀун дуьйцу а ца хууш. Ахьа кхечо хьама. Иштта хӀума ду. ШолгӀа дерг. Бусулба молла вала, бусулба дин дала. Вай хӀума ца баха, вай дин дуьхьал долуш хӀума дац вай дона. Вай антитеррорш дац. Антитеррор шен понятие, кхетам болуш стаг ву. ТӀаккха цхьана хенахь тхо цхьаьна дара, чат чохь юха цхьа цуман тӀехь вовшийн реза а ца хилла, дӀасакъаьстина ду. И шен политика лелош ву, тхо тхайн политика лелош ву. ТӀаккха шен верг бусалба ву, шен ламаз, марха ду, кхин а ду. ТӀаккха тахана сан бала бац, хьо бусалба валахь, вацахь, хьо хӀуъа деш валахь, вацахь, и хьан личный хӀума ду, хьуний Даллий юкъахь долу хӀума ду. Ахь Далла хьалха жоп лур долуш, хьоьга Далла жоп доьхур долуш. Со а я сан каш чу цхьа а вижа везаш вац. Вай бохург дона, политика юй, политический ислам дӀадаккха боху вай дона. И хӀун бохург ду? Бусулба пачхьалкх хила еза, шариат, закон хила деза бохуш, дан а доцуш долу, цхьа а бух боцуш, цхьанна дена а ша дуьйцуш долу и шариат, и мичара ду, хӀун ю ца хууш, дуьйцуш долу хӀумаш дуй уьш, хӀокху политика юкъахь ма дийца боху вай. Цуьнга и дӀадаккха а ца боху вай, хьайна ма-луъу леладе, хьайна чохь, хьайн чохь хьайн шариат хӀоттаде, хьайна луъург хӀоттаде, хьайн бусулба пачхьалкх вала хьайн чохь хьайна ма-еза. ХӀокху политика юкъе ма гӀерта боху вай, хьайн бусулба динца, цхьанний интересный дац и. ХӀокху дуьнен чохь цхьа а вац христианство дӀахӀотто гӀерташ лелаш. Христианаш бац, буддизм хӀотто гӀерташ лелаш, буддисташ бац, индуш бац, хӀуй церий, хӀун динарг хӀотто гӀерташ. ХӀорш бу-кх бусулба дин хӀотто гӀерташ, массо а меттехь дона. Кришнаит, кришнаит. А, кришнаит яри. Цундела юха тахана цец а буьйлу. Бусулба нах бу хьийзош, массо а меттехь бусулба нах бойуш бу ва бохуш, маьхьарш хьоькху. Бац бусулба нах хьийзош, со бусалба ву, со хьийзош вац цхьамма дац. Соьга цхьа а хӀума бохуш вац кхузахь цхьа а, хӀунда аьлча со бусалба ву, со бусулба дин хила деза массо а меттехь. Шу дин шайга тругӀа ю дона, бусулба дин хила деза, шариат хила деза массо а меттехь бохуш. Навязывать деш, цхьанний и меркӀел деш лелаш вац со. Со чисто сайний Даллий юкъахь ю сан Делаца йолу меттиг, цундела соьца цхьанний бала бац. Шу массо а Ӏуьргахь и хӀумаш лелош ду, теракташ аша йо, Делан цӀарца а дона, религи цӀарах а, аша массо а хӀума леладо Делан цӀарах. ТӀаккха цундела шу совцадо дуьнено. Хьо цунах тешар аьлла, ша верг теша везаш вац оцу хӀуманах. Хьо а, со а тешар бен вайшинна кхин доказательство дац, цу бусулба дина я цу христианствона цхьанна хӀуманна. Мы только верующие люди. Хьайн тешар хьайна дита боху хьоьга дуьнено дона. Ахьа и дуьтуш ца хилча, хьоьга дуьтуьйту и, хьо сацаво тӀаккха. Юха хьо нитта дан волало, бусулба нах бойуш бу, бусулба нах хьийзош бу, бохуш, кхетий хьо? Аша иштта шу шаьш ду и хӀума лелош дерг. Тахана Палестинехь хьийзош болу нах, бойуш болу нах, церан хьалхайолу йолу оцу боьха хӀумаш дайтина ма ду и шадерг. Уьш чӀичӀел оцу Израиле чу а лелийна, цара и ца динехь тахана, и нах хьийзор ма бацара, бойур ма бацара и нах. Шуна и ца го. Шуна шайна деш дерг го шуна, ну шаьш дӀадеш дерг ца го шуна цхьанний. ТӀаккха и нийса дац, и харц ду и хӀума. ТӀаккха иштта ца гӀур бусулба. Ислам мирная религия аьлла ду. Мичахь ду и аша цуьнан мирный цхьа меттиг йитина ма яц цу исламе. Шу наха хӀара ю аьлла хьалаьцна цуьнан мирный цхьа хӀума ца йитина-кх аша. До такой степени бехдина и, хӀара шадолу дуьне а гандина цу дин дуьхьал. Шу ду бехке. Аша лелош бу и гӀурт. Мирный религино теракташ ца йо. Мирный нах ца бойу. Нахана лаахь ца лаахь навязывать ца до мирный ислам. Лаахь ца лаахь шариӀат тӀе а ца хӀоттадо мирный исламо. Кортош ца доху. ТӀулгаш ца детта. Зданеш тӀера нах чу а ца кхуьссу мирный религино. Шу секташ ю уьш аша. Шу санна, шул хьалха хилла болу цхьана наха, шайн нахана тӀехь контроль, управлять дан придумать йина сектанаш ю, ислам аьлла цӀе а тиллина, и ислам бехдина, и Къуръан бехдина. Оцу наха дин ду хӀара тахана. Шуьга оцу тӀера чу дисса баха, кхин хӀума а ца баха. Хьаэций и Къуръан Ӏамаде, хьо дукха вахарг, хьо бусалба хилча, хьайн Дела дукха везаш хилча, хьо оццул чӀогӀа къехь де хьо ду бохуш хилча. Хьо Къуръан деш а вац, хьуна Къуръан ца хаьа, хьуна муха веза Дела? Оцу Дала хьайна яийтина йолу и книга ахь йоьшуш ца хилча, хьо хьайна серьёзно хетий хьуна айхьа до къамел? И еша тӀаккха тӀехкхуьур ву хьо, айхьа хиццалц лелабина кӀур буй? Хьо мел гӀурт юкъа воьллина ву, тӀехкхуьур ву хьо. Кхин хӀумма ца боху шуьга, и боху шуьга. И дин шайна леладе шуьга, хӀумма ма ца боху. ХӀара пачхьалкх я гӀерташ, хӀара пачхьалкх юхаерзо лууш, сатуьйсуш болу нах Ӏадбитайша. Шайн цӀарах дӀалелайша шуьга, кхин хӀумма ма ца боху. ЧӀогӀа нийса боху, чӀогӀа нийса боху. ШариӀат ваӀдилан яздина шариӀат дан а ма дац, дан а дац кхидӀа. Иза интерпретация ю, молланаш интерпретация, царна шайна муха хета, иштта хьадуьйцуш ду. Шайн цхьа уголовный кодекс ду, хӀора или массо Германехь ду, и ду, кхечу Англехь дац, меттиг чу ца ду. Массеран ду, а шариӀат и дан а дац, и хӀумма а дац там. Интерпретация ю. То есть молланаш ваха ховший, шариатский судья, ша хӀокхунна гӀаж ю, хӀокхунна гӀаж ю, оццо цхьана хенахь, уьш шарахь Саудовский Аравия дахана. 500 шо хьалха аьлла, 1000 шо хьалха цо аьллера, хӀокхунна хӀоккхул гӀаж ю, хӀокхунна хӀоккхул тӀулг боху. И ду и, кхин хӀума дац дон. Дац иза дон, шариат да дац дон. Кийча ваӀда иза, яздина, Ӏуьллуш санна. Хьа эц, хӀокхо хӀара боху, хӀокхо важа боху аьлла хӀума дац. Къуръан тӀехь муха боху дон? Зуда йина зуда е боху дон, лай вина лай ве боху, маьрша вина маьрша ве. Лайш мичахь бу вай байна? Зуда йина дуьхьал зуда е воллон суна ца, и муха нийсо ю цу тӀе кхаьчна. Там даже хуже, даже и яза дина Ӏодиллан далехь, там за тысячи лет эти схоласты написали очень много разных шай. Бумага же всё терпит. Цигахь церан проблема, они не знают, откуда появляется у них власть. То есть это не оговаривается. Потому что цигахь и сменяться деш вовшах лета а леташ, больше захватчеш, халифаш бац. Церан карманный молланаш ма хилла уьш. Им неоткуда было это взять и сослаться. Например, халифу по шариату иштта хоржу Ӏедал аьлча, а хьо халиф иштта хаьржина ма вац аьлла, возник бы вопрос. Они же все там на крови, на насилии вовшах. Цундела это дело не оговаривалось. 1400 лет нигде у них не оговаривалось, нигде его нету. То есть царна просто Ӏедал мичара догӀур ду ца хаьа. ГӀажмаш етти, верблюдаш, мас верблюд я лези, иза-м как-нибудь худо-бедно язур яра цара. Язйина йолуш а, и можно взять что-то и сказать это. Но Ӏедал мичара догӀур ду ца хаьа царна. То есть их проблема — это отсутствие власти, которая будет эти шариатские законы имплементировать. Не сами шариатские законы, а и Ӏедал мичара догӀу, потому что в шариате этого нету. Шариат не говорит. Вот если свобода. Тесла хьаьвзина оцу религи тӀедевлла вай, и религи шайн Ӏуьйла цхьа антитеррор волчохь юьйцур ю аша дон, и вай бала бац цуьнца, шена луучо леладе, шена ца луучо ма леладе. Ислам, и политический ислам ду вай дуьйцуш дерг дон. Цунна дуьхьал ду. Хьоьга хаттар ду кху чохь вайначаьрга. Церан Ӏедал дола Дала меттиг яц бохуш. И бац церан, хаьа суна, хаьа суна, мел чӀогӀа Ӏилма ду бохуш верг шариат мичара хьаделла ду, цигахь власть хӀума муха ю аьлча, ца хаьа царна, хӀун дийца деза, кхета со цунах. Ӏаддитур вай иза. Хьоьга а ду-кх и хаттар хӀинца. И Россино вайна тӀехӀиттина болу нах бийцар, и вайна пайдехь ду я дац, я уьш хӀунда буьйцуш бу, я кхидерг, иштта цу хьокъехь хьайна хетарг вистхилахь. И хӀун, тӀаккха и хӀун по шариату хуьлу-кх дон, шайн луънарг хьа, и ца дӀахӀоттавеш цара хилча дон, цхьаммо къомах хоржуш ца хилча дон. Мичара боху уьш, Турцане, шариат хӀун боху, Турцане Ӏедал хьадаккха мега. Иза къобалдеш ду. ТӀаккха Путинс, Кадыровс, цара шайн Калашниковс, гаубичца, градчца хьадаьккхина ду-кх Ӏедал, тӀаккха шариат, шарӀан Ӏедалехь нийса хуьлу-кх уьш дон. Иштта дац и дон? ХӀинца цӀахь, иштта хьо цхьацца къийсаме ваьллачу нахаца, иштта демократи дӀа а, схьа а шариат хьахийча, цӀахь ю-кх шу демократи, туда-сюда олу. Дера яц цӀахь демократи, муха хуьлу цӀахь? Точно и царна езаш йолу бусалба пачхьалкх ю-кх цигахь дон. Дин тысяча хӀун а динарг маьждигаш ду, кхин а ду, важа а ду, шадерг а ду. Просто кхеран карахь яц власть, и всё, кхин разница йолуш хӀума дац цигахь. Муха яц, Кадыровн кера селхана сомара къамел деш ву-кх дон хӀинца. Цхьа Ӏадаташ. Аса-м боху, хӀокхахь болу шариат хӀотто гӀерташ берш буй, кхеран керахь яц и цӀахь йолу власть. Ну, кхеран керахь яц, царна цуьнан просто цуьнан хин тӀе ваха лаьа, кхин хӀума а ца лаьа дон. Да, кхара дуьйцуш долу шариат ду-кх цу цӀахь. Цул а хӀинца хӀокхара дуьйцуш долу шариат цу цӀа дӀадагӀахь, цу цӀахь йолчул къиза диктатура хӀоттор йолуш бу-кх хӀорш. Шишанаш меттан тӀулгаш хир ду цигахь, кхин хӀума хийцам лур дац цигахь. Шиш меттан тӀулг хир бу-кх цигахь дон. Кхин хӀума дуй цигахь хийцалуш дон? Олуш там ба цхьа бехк ма вилла ши, цхьа боьха алар дон. Дег ду иза. Хамбиевн роль цигахь езар яц, бала? И ду кхидӀа, и ду. ХӀинца гӀажмаш, шлангаш, цхьа хӀумаш, тӀулгаш, шлангаш хӀумаш яц цара, ца гойтуш бой цара, шаьш, шайн луъург ца гойтуш. Шариат дӀахӀоттийча, массарна гайта гойтуш, минутки уй, центральный, Беркат ю, цигахь хир ду кхидӀа, дӀахӀоттийна. Массарна гайта гойтуш, и бен хийцалуш хӀума дуй цигахь дон. Соьга кхаьчна дац дон. Шишанаш меттан тӀулгаш хир ду-кх цигахь, просто шайца бордюраш цхьа хӀумаш яц хьа а яхана дон. Брусчатка олу цунах, хӀун олу, гӀазкхийн маттахь цхьа хӀу, новкъа тӀе хуьлуш болу цхьа тӀулгаш дац, ма дара, уьш хьалдеш, коьртах дечи, шишанаш меттан дон. И хийцалох цигахь, инструмент хийцалох цигахь доцу дечу дон. Инструмент. Вместо стекла тӀулг гӀуллакх цигахь буйна. Привет, Саша. Салам, маршалла ду, буьйса дика массеран. Как раз шариат ден, ахча дерг дӀавахийча доцург нахала воккхуш гӀаж йоьттуш шариат лелира цара. Тахана къаьркъа а цига дац, къаьркъа а преследовать деш ду, кхидӀа ерг а преследовать деш ю. Иза долуш ду-кх царна дезаш долу шариат ду-кх цига единственное, пачхьалкх, коьрта да мила вай верг вац, вай гӀазкхи Путин ву-кх цигахь коьрта да. Вайна дезаш дерг, вай нахчий, вай ва а волуш, вай цхьанна а кӀелахь а боцуш. Иштта дӀахӀиттичахьана вай лаьтта долуш хӀума ду-кх иза. Тахана цара динарг, цара дан гӀиртинчул чӀогӀа дин Ӏаш ву-кх цӀахь Ӏаш верг. Цул чӀогӀа шариат хилла вуьйла ма дац и дон. Кхана цхьа къаьстина и пачхьалкх хӀума хилча дон, цигахь дон, хӀокху Запад кхиболча критика еш дон, ша финансаш дӀакъовлина, санкцеш еш дӀакъовлар ма вуй. ХӀинца оцу Путин тӀехьа а леча, кхин а дика шариат дан аьтту бу-кх цуьнан дон. Цул тахана санна духовный скрепаш хьала еш, хасанаш хьовсийша дон, хӀинца хечеш, школе ца магеш. Унядинаш чу бухкуш дӀалуьйцуш дон. Цул чӀогӀа шариат дан аьтту болуш меттиг бан а бац. И санна шариат хила меттиг хилийла бац дон. Россия тӀехьа а леча дон. Цуьнан дон, и верза ресурс шайга цу тӀехьа а хӀоьттина дон. Цул чӀогӀа шариат ян аьтту дон. Цу и санна аьттуш кхин царна хир а бац дон. ХӀинца дон, кхана Ӏуьйранна ши Демире дӀа ма бахана, гӀазкхи дон. Иштта аьттонаш хир бац дон. Критика хир ю, Западе санкцеш хир ю дон. Непосредственно. Кхерам бац кхунна, оцу нахчашца чу баркитар. Кхерам бац кхунна. Вай дийцан дуьйцу ду тахана. Тахана просто иштта хьан хеннара беш, кегий беш, овш Ӏеха ца байта гӀерташ ду, готтур цунах гӀуллакх ца хуьлу. Овш дукхох хилахь, кхерам бац цунна цу цӀахь цаьрга дӀахӀоттадайтар. Я овш схьа цӀа гӀо голуш вац цунна дӀахӀоттадайтар. ХӀинца вай цул тӀаьхьа и гӀажмаш, и тӀулгаш, иштта цаьрга ма гита вай вообще мах, ши копейк мах бац дон. И цхьа уггар Ӏовдал хӀумаш яц, уггар дон, Ӏовдал хӀума, цхьана хӀуманна ши эппаз мах боцуш болу нахега, нахе тӀулгаш доьттича, гӀажмаш доьттича, и хӀумаш, Афганистане и кху вуьйциган мичахь хуьлуш нах. Ӏарбоший дац, Ӏарбош ца беттина тӀулгаш дон, царна эхь хета дон. Алло, тӀе йисина къаьмнаш яц, дон, талибаш, дон, неграш, хӀолла Африка, дон, Сомали, хӀуй, цара. Цара лелош хӀумаш ю-кх и, тӀулгаш еччий, цхьа хӀумаш и дон. Просто мах бац кхо и вай, и вай. Зайта, и магита дон. И нах хӀаллак ца бахь, вай ца бай а дон. Доцу. Хьага, Нарт, тахана Россино хӀокху аренца маршо еш, маршо юьйцуш нах бацахьара, и хӀумаш леладойтур дацара цӀахь. И хӀумаш шадерг цунна леладойтуш ду, кху аренца маршо юьйцуш нах болу дела. Шуна дагадогӀий, Кадыровга цара приказ делла, полностью мажош шайга дӀа а йогӀуьйтуш ду. Цхьа зударш тӀера хӀумаш дӀа а йогӀуьйтуш, цхьа хӀумаш лелийна дагадогӀий шуна цара? Мажош, и мажош ерш-ерш хьа а лехьош, дуьххьара цу тӀе вовшийра цара при Ичкерии, чтоб мир показать как радикальные исламисты. Юха цул тӀаьхьа шаьш и мохк хьа а баьккхина, шайн закон тӀе даппел дӀа а хӀоттийна, ша верг уже, вуьш верг вен вина, уже кхин къамел деш нах боцуш. ДӀасецчу хенахь они приказали, что полностью радикализмах хьакхалуш верг ша верг дӀаваккха, дӀацӀанъе аьлла. Приказ хьа а делла. И после этого опять в Европе потихоньку начали про Ичкерию говорить, нах буй, гучубуьйлуш, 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 хьа гучубийла ма буьйлабеллехь. Опять они приказали, давай, дон, мажош ваха эцийта, там, бусулба дин тӀехь чӀагӀбе. Иза и шадерг а оха дуьненна гергахь леладойтуш хӀумаш ма дуй вайн тӀехь. Цундела тахана и Кадыров тахана массо а меттехь и тиктокаш йохуш там, арми ю шен, ва ша къаьхьа де дийр ду ша Украина, ва сийна цӀе. И шадолу хӀума гӀазкхаша леладойтуш ду, специально именно Кадыровга. Оцу йоккха Россияхь Кадыров санна болу губернаторш шорта ма буй. Цундела царна юкъахь именно хӀара цхьаъ ву гойтуш верг. КхидӀа берш, ша берш таппел молчат, потому что единственный чечен, нохчийн къам ду тахана юха а маршо юьйцуш. Кхетий? Цундела оцу Украинехь шаьш чугӀоьртина, хӀинца оцу Украинехь долу хӀума дуй, оцунах шайн гӀуллакх дӀадолош вайна юккъе, украинчийн вай йолу отношенеш, уьш чӀагӀ ца ялийта, дӀа ца тоялийта, Кадыровга леладойтуш хӀумаш ду уьш специально, и украинцаша мел чӀогӀа вай хӀуъа дийцчи, и Кадыров бахьанехь, и цига чу оьхуш болу нохчий бахьанехь, всё равно даг чохь мел долу нохчийн къомаца гамо ю церан, вай мел чӀогӀа хӀуъа дийцчи. Потому что они всех чеченцев видят. И специально гӀазкхаша леладойтуш ду и хӀума, Кадыров гойтуш, гойтуш. А хӀара вайниша и кхин а тӀе подтверждать деш лелаш бу. Кадырович, массо меттехь и Кадырович, кхетий хьо? А шадерг дойтуш берш гӀазкхий бу. Цундела хӀинца украинцаша мелла а цхьа заметно вай царна йолу отношенеш гӀеллуш ю-кх, потихоньку гӀеллуш, гӀеллуш йолуш ю-кх, хьалха дуьххьара и доладелча хилла йолу вспышка дагайогӀу шуна, вай нохчий, украинцаш а бохуш, хӀинца тӀом болуш. А тахана потихоньку на спад йоьдуш ю. И цундела гӀазкхаша леладойтуш ду и хӀумаш дуй. ТӀаккха хӀинца тахана украинцаша Израилина тӀехӀоьттина, и сразу начали агенты и полезные идиоты по всем сетям дон, Украина уже мочить тӀе буьйлабелла. Там, мол, Израилна тӀехӀоьттина, там туда-сюда, украинцаша пример ялош Ӏаш бу хӀара, вай будулакаш бу а ца хаьа суна, я агенташ бу а ца хаьа суна, ваха ховшийна дуй. Мол, Израило, хӀинца Израил аша поддерживать еш елахь, значит, Россино шуна тӀехь деш дерг а нийса ду-кх тӀаккха, бохуш, кхетий шу? Иштта потихоньку къахкош ю вайх Украина а. Кхетий шу? Иштта Ичкери йолчу хенахь, иштта и хӀумаш лелош, хӀара дуьне къахкадина ду вайх. Иштта обижаться а дойтуш вайга дуй, каждый мел ваьш деш долу хӀума ца го вайна, а кхечу къомах цхьана тага хӀума аьлчи, и ша долу къам цунна тӀе списать до я, и ша долу къам бехдан дуьллу вай, кхетий хьо? Цундела вай ловзош ду вай гӀазкхаш. И ду вай тахана далош дерг, вай хӀинца мукъане а вай. Цхьа жимара мозгиш юй хьалш, вайх Дала бина къинхетам, адамех бина къинхетам, бежнан уьстагӀий санна а ца луш, хаза ойла а, хаза хӀуманна тӀекхиийта а, кхетам хилийта а, хӀуъа а хьекъал долуш мозгиш ма елла вайна. Ну, цхьацца болчарна уьш использовать ян ца хаьа-кх уьш. ТӀаккха цхьацца волчо тӀехь включить йо уьш, цхьацца волчо ша велла дӀаваллалц кхин пользоваться а ца до цаьрца дуй. ТӀаккха иштта хӀума ду, цундела вай массо а агӀор гӀазкхи вайна тӀехь болх беш бу, тахана вай юха и маршо йийца дуьйладелла, хӀокху аренца долу вай контролировать ца дало гӀазкхишка, цӀахь санна кхера ца дало. Кхетий хьо? ХӀуъ аьлла, дош аьлла, яздина а ца деш, Ӏа ма ца Ӏа вай аренца. Цундела кхузахь через религию лаг лаьцна вай. Через религию лаг лаьцна. Через религию контроль еш ю кху аренца вайн тӀехь полный рост. Ас цундела жима хьалха ма дийцара, поэтому уггар генаваьлла нохчи секьюрити балха воьдуш ву, кхин всё. Кхин цхьанна политикашца цхьаьнца цхьа а отношени яц нохчи аренца. ХӀинца вай олу, хӀокху чохь а олу, кхечу сайташ чохь массанхьа а олу, вай цӀа дахчахьана, вай маьрша ма девллехь, вай хӀара дийр ду, вай жоп доьхур ду, вай сийна цӀе йийр ю, ну, массара а олуш дерг, вай цӀа ма даханехь. Хьо цӀа муха воьдуш ву дийца, накъост, хьо муха цӀа муха воьду, хьо цӀа ваха хьо, и марш яккха ца еза хьайн пачхьалкх. Хьо цӀа муха воьду, я хьо, я цхьаммо яккха езаш ю моьттуш Ӏаш ву хьо дон. Ва вай яккха езаш ма ю и маьрша. Вайна хаа ма деза и маьрша яккха, хӀун дан деза хаа ма деза вайна. Бусалба пачхьалкх юьйцу вай, шариӀат дуьйцу вай, шайга юьйцу вай, ну и маьрша муха йоккху вай, и дийца ма деза вай массара а. Как мы будем деоккупировать Чечню? ТӀом ца беш. ХӀокху дуьнен чохь долу низам юкъахь вай бакъо ма ю. ООН юй, международное сообщество. Оцу кхоьллина долу, дуьнен чохь долу закон дуй, оцу юкъахь вай бакъо ю кхечу къаьмнаший санна. ХӀунда аьлча вай и бакъо хила вай пачхьалкх йолуш, и дӀакхайкхо, и пачхьалкх шадерг дан, шадолу хӀума ду вай, латта а ду вай, къам а ду вай, шаерг я ма ю вай, вай дӀа а кхайкхина, и шадерг дан а дина, просто вайгара хьабаьккхина бу и мохк. Ну, и вайна юхаберзо хаа дезаш ду. А и юхаберзо хӀокху дуьнен чохь болу политикаш царна цхьа къамел дан, отношенеш лело ма еза вай. И хьайн гӀуллакх дийцийта. ХӀокху дуьнен чохь долу низам дуй, оцу рычагаш, и рычагаш использовать е. Цу тӀе кхача ма деза вай. А вай бусулба пачхьалкхий, шариӀатий, хӀорш кафирший, Израиль террористий, сионистий ва Запад хӀун динарг помощник сионистов ва сийна цӀе бохуш, вай Ӏаш хилча, вай хьаьнца хӀун дуьйцур ду, вайца хьан хӀун дуьйцур ду дийцайша? Вай репутаци ца евза вайн массарна а. Вай дӀаяйалахь, Заза, микрофон керъяна моьтту. ХӀинца мисса тӀера вуьйгӀи. Короче, вай репутаци дика яц нохчийн. Вай ещё при Ичкерин дуьйна вай йина расстрелаш, вай дех коьртош, гӀазкхиш, Красный Крести дех коьртош, англичанаш дех коьртош, вай йина Дагестане чу дахарш, юха вай Европехь долуш я вай Сири дахарш, Имараташ дӀакхайкхъярий, юха оцу Имарат чохь тӀехь Ӏаьржа байракхаш тоьхна, Англин, Америкин, Израилин вай кхайкхинчу гӀаддий, и шадолу гӀурт вайн тӀехь летташ болуш, цу гӀурт тӀе юха бусулба пачхьалкх шариӀат юьйцуш Ӏаш долу вайца хьан хӀун дуьйцур ду моьтту шуна, эй нах? Самуэле баьхна корти бах я да. А? Я вайга хьан пачхьалкх йойтур ю моьтту шуна? Шу оццул Ӏовдал ду шу, я шу действительно оцу гӀазкхашца болх беш ду те шу нах, со кхеташ вац со дон. Вай политика юкъахь лелла болу, при ЖагӀаре дуьйна дӀа хьабохуш болу нах бу-кх тахана бусулба пачхьалкх юьйцуш, со шек ву-кх цу нахах. Ва оццул Ӏовдал и хуьлийла ма дац, оцу заманахь дуьйна цу юкъа хьавогӀуш волу. И дийца ца дезий, оццул Ӏовдал ма вац и стаг, юха а на те же грабли муха дуьгур ду цо къам бохуш, ойла йо-кх ас цу хӀуманна. ТӀаккха со всё равно хьовзий цу тӀе воккху, гӀазкхашца связанный ца хилча, я гӀазкхашца ахча делла, я цхьа хӀума ца хилча, ва оццул Ӏовдал хуьлийла ма дац, бохуш ойла йо-кх ас. Вайца дуьйцург ма дац, цхьанна дац и хӀуманаш дуьйцуш вай лелча, цхьа а къамел, цхьа а пачхьалкх признать йойтур ма яц. Единственное, цхьа хӀума ду, цхьаммо вай признать ца дичи, цхьамма хӀума ца дичи. Эцу дагӀа а догӀна хӀокху строителаш ма-баххара, цӀа а догӀна дац, тӀом бина, тӀом бина, и цӀахь берш байа а байина, и гӀазкхий ара а кхиссина, иштта хьаяккха, хьайоккхур ю, а иза хи чуьра чӀерана ма хаьа, и цхьаммо дийр доций. ШолгӀа шо ма ду второй фронт хьайоьллуш берш, хӀинца а Европера ара а бовлаза Ӏаш ма бу. Оцу шайн чача чуьра ара а бовлаза Ӏаш ма бу уьш. ШолгӀа шо а доладелла. Йоьллур яц, цхьаммо цхьа а фронт йоьллур яц, цхьа а цӀа а гӀур вац. ТӀом бан лууш волу стаг вуй, Делан дуьхьа дӀакхалха лууш волу, Делах боккъалла теша а тешаш, Делан дуьхьа шен са дӀаделча, ялсамане гӀур вуй даггара тешаш волу стаг, цӀа а вахана, хьуьнан чу вахьа хиъна ма до и къамел. Со санна Европе хиъна ца до и къамел. Цунна цхьа полезный идиот веза цӀа а вахана, тӀе а веза цхьа пекъар шен семья кхаба араваьлла, эца лаьтташ волу, цхьа ментана тӀе а вахана, цунна чӀиг а елла, урс Ӏотта. Цхьа полезный идиот веза царна, кхетий шу? Юха и Ӏа бохуш, юха и даздина, и дуьйцу, о, Дала декъала войла, дӀакхелхи вай, брат, тхуна, Дала сий дойла. А им плевать церан хьийзон болу цуьнан да, нана, цуьнан гергара нах, царна хин болу сингаттам, им это плевать. Царна будулачаш беза иштта цхьана, использовать, торпедаш олу царех. Уьш еза кхарна, да, шаьш цхьа а воьдуш вац. Хьуьлла Умаров Абу-Хьамза вуй, Доккин ваша, хӀинца Эмират дӀакхайкхош Ӏаш ву, Турци гӀийна. 25 шо ду Турци гӀийна Ӏаш ву. Оха 25 шарахь хотя бы цӀа а вахана, я оцу Турцехь цхьана хьуьнан юкъе а вахана, эца Ӏаьржа байракх дӀа а тоьхна, хотя бы со иштта цӀа веана хьуьнан юкъахь ву аьлла, цхьа эшпа боьттина, цхьа хӀума дан дезаш ма хиллера, Абу-Хьамза. Чохь тӀе кӀелваьлла дона, тӀехьа ву ю ца ву, цхьа карташ дӀа а диттина дона. Иштта ца до джихад, бусулба пачхьалкх. ТӀаккха и хӀумаш адрес ма лур дара, консульство, это Россия консульство, хаза. И хӀумаш ца лелош дац, шайн даг чохь доцуш долу хӀумаш дуй, шайн даг чохь доцуш долу хӀума дуй, и просто и багахула дийца а дуьйцуш, эрна вайна зе ма дей шайн нахе. Эрна зе деш ду шу дац, и шайн личный амбициш юй, цуьнан цӀе хьалаелахь, ас дуьйцур ду-кх и бохуш. Просто хуьттаренна и хӀумаш дуьйцуш лелаш ма ду шу просто. Ма дийца и хӀумаш, ма леладе. ДӀадаха и хӀумаш, дӀа а даха, хаза самадовла, тхо а ма дуьйла, тхо а хилла да, Арцуев Асланна надайн дона. Асланца хьан тӀе кхуьйсу тхуна. Имарат хӀоттош, хӀунда шариат хӀоттош хилларш хӀинца конституци бохуш. Да, хилла тхо а ваххабисташ хилла, радикалаш хилла, кхин кӀад ца бинехь, болтать дина, моттарш лелийна, цхьаъ лелош лелла тхо а, да. Ну, тхо дохко девлла-кх. Оха нохчийн къоман тхайн къинтӀера довлар дегӀна, ас дегӀна, масийтта хӀинца а боху къинтӀера довла ас лелийначун. Ас цхьа сингаттам бинехь, ас жоп лур ду-кх цу хӀуманах. И хууш стаг валахь. Со дохко а ваьлла, со хӀинца нийса пайдехь долчу хӀуманна тӀе юха а веана, со шуьга дехар а до, идеологи хьалха а деш. ХӀара фундамент йоьттина волу идеологи вуй, цуьнга а дехар до, хаза хьайн пачхьалкх бух тӀе юха вола хьо, Закаев юха вола, Жамбулат юха вола, хаза маьрша вай пачхьалкх, хаза дуьнено вай серьёзно воспринимать дийр долуш болу некъ дӀабахьийта вайга цхьанний. Мурад, цхьа хаттар дара хьоьга. ХӀинца Теслас и олуш цунна тӀе саца а вина, хӀинца айхьа олуш и тӀаккха, и кхеташ вац цо ахьа олучунах. И бусалба дин, и хӀун ду дӀахоуьйтуш, дуьйцуш цхьа хӀума юкъадаьлча ала, масалан, дала деш олуш далахь, иштта и ахьа дӀасацвича, тӀаккха юха а вай мел дуьйцуш долу хӀума оцу, и цхьа бала бу, и цхьа лазам бу вайна тӀехӀоьттинарг. ТӀаккха вай и ца дийцча, муха дер ду и? Вай массо а вай дуьйцу хӀуманна тӀехь, вай махка лаьцна дуьйцуш долу хӀума хилийла, вай къоман лаьцна дуьйцуш хӀума хилийла, оцунна юкъахь долу лазам вай хӀума гучу ца даьккхича, цунна диагноз ца йича, тӀаккха и муха лацалур ду и, талур ду и? И оцу хӀуманах ца кхета со, ахьа иштта олушехь. Вай ала деза дера, чуьра а хаийта деза, масал дала деш хӀума далахь, муха и далахь, ша ма-дарра и ца хиъча, и шайна хаа а ца хууш, иштта и галбаьллаш ма бу и шаьш лелош болчарна тӀаьхьа хеттана лелаш берш, цундела ца хаьа царна. Церан хан яц и хаа. Церан хан яц, уьш даим лайш хила лелаш бу, уьш пачхьалкхеш бу хьуна дайна, пачхьалкхеш бу уьш. Уьш мохкан сагатдеш бац, къоман сагатдеш бац, уьш паччахьна, лайшна сагатдеш бу. Иштта, нийса ца кхета те со ахьа аьлла, дага иккхина аьллера хьуна, ас даго ма далахь суна. И иштта совца вара, масал хӀума дала деш алара и цхьа антитеррор хилийла, и милла хилийла, и бен бахьаш а вац вай, чов массарна тӀехӀоьттинарг цхьа чов ю вай. ХӀара мо вайн шайна хета-хета агӀо ца аьлча, вай цунна диагноз нисъялур яц, вайх нийса а кхетар вац вай дуьйцучунах. Вайна хаа дезаш ду и, мичара долуш ду, хӀун ду. Вели. Нийса хилар, адам, и пачхьалкх боху ду, падшах хьалкх боху, и дош вай. И дӀатӀаккха дийцар юккъера дан вай мохк бу. Вай мохк бу, цу юкъа цхьа падишах вац, цхьа хьалкх дац дан. Вай къам ду. И хӀума, и тидаме дийцар дан. Со велар. Амма со гусу ма со хуьлу. Хеш ву, хеш ву. Сим-карточка, декъастан ала деза. ДегӀаст баккхийчу наха олуш хезира со, ДегӀаст. Ва мохк, мохк бу хилла, мохк. Мохк а бу, ну, окху вай Дагестан аьлла шайна хьаэцна дегӀачух куьттарен, Декъастан аьлла. ДегӀаст олуш, иштта баккхийчу наха олуш, ДекъаСт. ЛугӀачо ДегӀаст. ХӀо Дагестан, Дагестан ца юьйцуш, ДегӀаст юьйцу олу цо. Ӏовдал хӀума ца хаьа, дон, ДегӀаст олий. Йола, цо се. Мурад, аьлча, тӀе ту гарах дела, чӀогӀа дика къамел дира Мурад. Дела реза хуьлда хьуна. Тахана хьуна тӀех цул цхьа хӀума дац. Закон, суна тахана иттанела, тахана и хӀума ца хууш волу ваххабиташ, ваххабизм ца йолуш волу сол а гӀуйла ву хьо тахана. Хьо цу юкъа хила а хила юха. Шен къоман маршан некъа баккха араваьлла вуй. Для меня более ценный человек, который побывал в этой шкуре и вернулся. Однозначно ду шуна. ХӀунда аьлча изнутри и кухня, и ерриге, и хӀун ду хууш волу стаг тахана дуккха веза ву-кх ца хуушчул. ТӀаккха къамел дика дира, Дела шен ду. ТӀаккха насчёт этого, оха ца хууш лелаш цхьа хӀума дац, нельзя их говорить, что они дураки. Дуракаш ма бац, дуракаш балахьара, толкарек шайца хана. Да, плевал на всё это, на эту жизнь, со ялсамане бахьана Ӏаш ву аьлла, кху чуьра мел волу, яра ваххабит, правительство, президиум, цу хӀуманах шаьш тийшаш балахьара, шайн Афганистане хаза кема а лаьцна, чартерный рейс лаьцна. Давай, мало вай, дӀавоьду аша аьлла. Хаза объявление а тоьхна. КӀентий, давай, вай лелор дош дац, кху яхкал Европе кхойшун, шин да вала яри. Укх кафирш юкъе вай муха дегӀ вай аьлла. Шай за месяц вперёд два анонса а тоьхна, дай дӀадоьлху кху даш. Еш вайн гӀо дан гӀерташ бац. Еш вайга шариӀат оттар гӀерташ бац, Кадыров цигара дӀа а ваьккхина, гӀазкхи дӀа а баьхна. Вай дӀадоьлху дара тӀаккха аьлла, шайн протест дӀагӀур бара еш. Кхин неӀалт хуьлу шуна аьлла, массо а кафир, кефираш. Если боьлхуш бетахь, значит, они не дураки, если они этого не делают. А они не собираются это делать. Значит, из этого какой вывод надо делать? Корсараш ца бохуш лелхар бара дон. Вообще цӀена шаьш дуьйцунах тешаш бала. Лелхар бара просто цунах. Аэропорт, я масалан, дина гулка, бомз, бомз, бомз. И это, ну, крайний случай, дӀагӀур бараш Кабуле, Кабуле, прямо. Афганистане ца боьлхуш. Хотя бы уратал. Ца социалият цига дон, и проблема дон, социалият цига дон. НеӀалт хуьлу шу кефираш, аьлла, уратал, Афганистане, Мавритане ца боьлхуш. Сомали бахана. Царна товш хир бара, пиратство вот, если море там. Гучубаьлча нагахь гича хилийта дара. Ца бусалба вежарий бу-кх уьш. Нохчий бусалба вежарий. Гой шуна муха бу. Ши корабль лаьтта гиний шуна, церан ас гордиться дийр дара, шу всегда дон, сомалийцаш ю, я Йемен. ХӀунда ца доьлху шу? Значит, не хотят. Умные они слишком. Кефирские ништяки жрут, сидят здесь, деньги получают. А нам, нашему народу, Афганистан хотят. И Сомали, и Мавританию, всё вместе сюда хотят принести. Цхьа хӀума дац, что. Ӏовдал бац шуна, Ӏовдал бахьара, дӀабахана хир бара. Если не уезжают, значит, умные. Значит, работают на того, кого надо. Кому выгодно, смотрите, всё, что они делают. Ас деш дерг, ас деш дерг, цара деш дерг. Хьанна выгодно долуш? Шу хьаьжча, гена дала деза дац шуна вай. Просто посмотрите, на чью мельницу они льют воду. Кому от этого польза? И всё, больше никаких не надо умозаключений великих делать. Цунах хаьа, ца деза шуна, хьан боху деш. Со велла шуна, Дала, Дала сий дойла шуна. Цу тӀе нийса луьйла, цхьа да ца гина суна, Удугов, Турция, Кемалистский, турецкий республика, цига вахийна Ӏаш вуй дон, Кемалистский республика ю-кх дон. Шариат дуьйцу цо дон, цхьа хӀуманен къаьхьа де дуьйцу дон. Цуьнан кӀенташ хаза дика институташка, масала, доьшуш бу, цхьана джихадехь гина гучубевлла бац, цуьнан ши кӀант ву цуьнан дон. ХӀинца цхьа кӀант вахийна, вообще олуш там бан цхьа битӀа Ӏовдал ву и дон, Кавказ центро язъеш дон, гӀазкхийн мотт ца хаьа цунна, цхьа а мотт ца хаьа цунна, доца дийцича, цхьа Ӏовдал посташ язъеш дон. Уьш бац цхьана дон, газ яххеш бац уьш, тӀомаш беш дон, вай дон, я Ичкерехь еш бац, я Украинехь, цхьана меттехь яххеш бац дон, вай бан беза церан меттан джихад. Хьайн кӀентий, сан кӀентий бу цара лохуш бац, вай? И ду-кх дон. Удугови ши кӀант сенгахь, цхьаъ Кавказ центр хӀинца битӀа Ӏовдал, бехк ма биллалаш, цхьа иштта боьха дош ала ца лаьа суна, но и реально ву-кх, гӀазкхийн мотт ца хаьа цунна, Турция, цу Удуговс Ӏамийна гӀазкхийн мотт хир бу-кх цунна, но вот аса тахана аса цу чукхоьссина статья цо язйина шуна дон. Цуьнан воккхахволу кӀант вац, цо язйина. Вукху цхьа бийча вуй дон, Ӏовдал дон. ГӀазкхийн мотт ца хаьа, цхьа а мотт ца хаьа, турко мотт ца хаьа цунна, аса цхьа язъеш, суна цхьа жима пхи-ялх мотт хаьа суна. Шера бийца, шера бац, цу махкахь Ӏаш болу нахана шера ала мегар долуш дон. Аса иштта прикол еш, турко маттахь язйина цо, цунна дуьхьал яздинарг воьлур вара дон, ну, я тебе там есть такое, вот, типа, иштта цхьа Ӏовдал хӀумаш дац там. Бичеш юкъа доца дийцича дон, Удугов ши кӀант дон, ши битӀа Ӏовдал кхиийна цо цигара дон, Турци дӀа а вахана дон. Иштта и цхьаъ Кавказ центре чу вахийна цо дон, ваша хӀун деш ву ца хаьа суна дон. Яккха Ӏовдалаш юкъа дон. Уьш вайна хӀинца меттехь цӀахь. Хьажа, вот ши къаман дуьхьал аьлла, ши къам хӀаллакдайтина. Один из них, ну, я не говорю, что это он лично это делал. Ну, участвовал в этом, одну из ролей, хороших ролей, главных ролей сыграл в уничтожении и втягивании во Вторую Чеченскую войну нашего народа. Да, и боьхам, и боьхам кереча, и ца вийнарг вуй дон суна ца, бехк ма биллалаш, иштта юкъ-яккха бехк ма биллалаш. Цхьа хӀума дац, хьан ала, иштта хилча нормально хуьлу, цхьа виц ло юха. Хьан ала долуш хан виц ло, хьан ала. Ну, кервечу саг кера отвёртка хуьлура, доху хуьлура, и дон, цхьа хӀума, иштта лагах хӀоьттина, цуьнан лагах хаддалла оццуьйтуш и боьха хӀума яц дон. Цул тӀе чу валахь, чу вуллура цо, хӀун дора дон. Оццуьйтуш и боьха, и вайн къоман мостагӀа вац, и вен, оццуьйтуш ойла йолуш, оццуьйтуш дон. ХӀун ду-кх, оццуьйтуш боьха хӀума яц, царал боьха хӀума и Удугов дон, цунна тӀаьхьа и. ДӀовш дац и хьан дечу цара, оцу Кавказ центр чу а хойшина тахана, дийнахь, буса газа юьйцуш, и там, яхӀуди, хӀун дина, де букъ сийна це дон, боьха хӀума. Вай хьан де букъ дакъа валларг, хьо 20 шо хьалха, 30 шо хьалха нохчийн махкара вада а ве, дӀавахана саг вон ду хьан, нохчийн мохкица а бала бац, хӀума да, бала бац, но Кавказ центр хьан цӀе а тиллина, вай цӀерах дон, и пропаганда еш вахийна, и боьха хӀума. ЦӀа тӀекхача хьаса цунна дон. Кхин хӀума ца буйна яц, цергаш йоьккхинца лаг хадийр дара, оцу боьхачу хӀуманна дац дон. И дийр дара. Дело вай тӀекхочийла дац хьуна цунна, чӀогӀа лачкъийна, но, скорее всего, под спецслужбами сидит. Вуй, и боьха хӀума, и бича, и бича. Мегар да, мегар да, циш цхьа къизалш лела. Давай, чётко, вон, на. Ас ма-дарра дӀадуьйцу дон, кхин цхьа хӀума ца. Ну, он своё личное мнение говорит, своего врага, что я сделал, это его личное мнение. От партии он ничего не сказал. Вай, вай, вай. Ас ма ца боху цхьаьнгге де хӀума, ас сайн тӀе кхаьчча боху ас, кхин сайга хӀума буйнахь ца хилча, легах цергаш йохкан лаг хадийр дара боху ас цунна. Оццуьйтуш боьха хӀума яц и ца езар. Реакция на врага. Хьан къоман мостагӀа, хьан къом хӀаллакдеш, юкъа участник. Со хӀун ала гӀерташ вара? ХӀинца и ши кӀант ву цунна, цхьа, мел чӀогӀа иза дика хилча а, тахана жизнь прошла в принципе уже. Лучшие годы хьо ахчанна, ритмах самукъадолуш, хьан лелха, дӀаялла-кх цунна, кхечунна, и цунна хенара волчунна. Ради чего вот такие скоты уничтожили наш народ? Вот пусть зададутся вопросом. Ялсамане хӀетте хир яц сан. Оха дуьнен чу жужахь хир елахь, оха жужахь хир арабевлла болу нах бац те суьйкхаьчча. Если есть справедливость на том свете или на этом, эти твари из ада не должны вылезти. Цу дӀа а оьттина, Березовский. И где эти полтора-две вещи, дийна къамел уже гуш ма ю, кхин мел чӀогӀа Ӏовдал хилча, и разговор, если кто-то услышал, ха, ма ца дийца церан. Церан царна барт а бина, если Две с половиной единицы было? Да, да, ну, чё. Не, и дуьйху хӀума яц цуьнан, ша истори цуьнан дика хаьа шуна, цуьнан мел ю истори яц цуьнан. Мошенник всех времён и народов и вац цуьнан, цуьнан ша, чӀогӀа ша дика дийца лаьа, цуьнан и инзаре боьха хӀума ю и дон. Цуьнан тхан деваш вара цуьнан, цу хенахь цуьнан мошенничество расследовать веш дон. Ещё советские времена были. Вообще это мелкий жулик, проходимец, вообще самый последний конченый чёрт яц и дон, и вообще, дийца уьлли доцуш дон. Просто цо мел йина боьха хӀума шок чӀогӀа дийца ца лаьа, но оцу яц сан мерзавец. И вот он. Ну, и ша дика хилийта дон, часть личной жизни, советские времена, олура вай дон, но цо нохчийн къоман дуьхьал бина тешнабехк бац, цунах дон и саг ве лаьара, цунна сайн дуьхьал кхетча, кхин сайн хӀума буйнахь ца хилча дон. Наш, наш. Олам оьттина, бӀаьрг оьттина. Ху чохь а ца вуьйш, да? Новкъа а ца хеташ, хала а ца хеташ. Хеца, вообще босс. Ху чохь агрессивный хӀуманаш дуй, вай поддерживать деш, да, цунна абсолютно агрессию. Это любой проявление. Мягко, мягко было. Всё по закону хила дезаш ду. Да, то есть в рамках закона. Мы призываем всех к благоразумию, короче, к праву, к закону, соблюдать. Оцец буьхам ялгӀа тацодон, бехк ма биллас иштта алара дон. На, наказание, чӀогӀа наказание яц хьуна. Ӏедало къам осудить бина, иш каменный мешок и камера. В камере, если они до конца дней своих, смотря сколько они преступлений совершили, каждый если понесёт, цунах Ӏебар вара со, я бы им даже не пожелал бы ада, если бы они до конца своих дней в камере по приговору нашего или международного суда посидели бы все преступники на этой земле. Суна цул доккха хӀума ца гӀиттара. Иза шуна терна жужахь шуна. Я бы им этот ад отменил бы, сугар из дуаш халш. Судить надо всех тварей, всех судить. Ши рит бахьана, ши къаман жахал. ХӀуманаш молил да. Корса, по теме, вот по сегодняшней теме, например, то, что сегодня там чеченцы, да, с бородами, там, с бакенбардами, там, я не знаю, с этими короткими штанишками, там, без усов, не без усов, вот эти, которые заполонили весь YouTube, интернет. Какая вот польза для нас или какой вред для нас и какая польза для русских, русского террористического образования, чтобы мы полностью свои, как бы, всю сфокусировались и говорили только о каких-то вот этих коллаборантах, да, и как бы, то есть вся наша нацеленность какая-то, недовольствие какое-то там, всё было, чтобы нацелено вот на этих коллаборантов. Вот какая для нас, какой он для нас в этом вред и какая польза для русского террористического образования? Вот. Ну, дика я выскажу, выгода ма яцара вай къоман. Пользы и выгоды йича, да, то там полностью. Это если вообще не зашел дурак, не зашел с зашоренными глазами. Хаа дезаш ма ду, что в любом случае вай къам Ӏата да, гӀазкхаша юкъа яьккхина. Например, возьмём гӀазкхий вай мостагӀий буй ца хууш мел ву кху дуьненчу. Кху дуьненчу нохчи цхьа а вуй те, я уверен, любой нохчи, кто не обслуживает эту кремлёвскую власть сегодня и не получает кровавые барыши, они это самое знают, что все остальные знают, что русские — это враги. Так, иза ца хууш вега или обслуживает, или конченый дебил. Цундела аса ала цхьа хӀума дац, кхин цу хӀуманах. Полностью они показывают перед миром, выставляют, во-первых, нас дикарями, недоговороспособными людьми, очень некрасивыми на вид и страшными внутри, чтобы с нами в ближайшие 50 лет никто не захотел никаких делов иметь. Ни одно государство, ни один народ. Иштта выставлять деш ду цара. Плотно, цхьа дебилаш, дикарш ю шуна тхо аьлла, да, вот иштта. Вот термин есть такой. Смотрите, кому это выгодно. Вайна выгодно ма дац, в любом случае, это дураку понятно, что это нам не выгодно. Ну вот смотри, только нашим врагам, русне. Корсар, вот есть пример, да, например, вот это телевидение, «Дождь» такое, русская пропагандистская такая машина на западные средства. Вот они сидят, пригласили туда дочку вот этого федерального судьи, который там вот эти русские приказы, их русские приговоры выносил. Вот и ей задают там вопросы, типа ихнюю мать там арестовали, увезли куда-то. Ихние коллеги тоже под русские такие же. И вот эти непокаявшиеся русские, все еще не покаявшиеся, не понесшие ответственность, не выплатившие нам вот это за все угнетение, которое они над нами проводили, абсолютно как никаким боком, никаким образом не понесшие, ну, не понесшие все еще наказание, они сидят и вот этой девушке задают вопрос, и та им отвечает, что в Чечне нет никаких законов, там чисто чеченские законы, там действуют по чеченским законам. И те вот так вот удивляются, головами махают. То есть вот то, что людей без вести теряют, это, оказывается, какие-то чеченские законы, да, в оккупационной вот этой системе, полностью, где люди пикнуть влево-вправо не могут. Вот там то, что происходит, оказывается, это какие-то чеченские законы, и вот эти русские, добрые русские, в кавычках, которые в этих «Дождях», там, в «Кавказских узлах», где-то вот эти вот как бы места позанимали, там отсиживаются. Вот они аж там головой махают и сожалеют, вот как это вот у вас, у чеченцев, вот это вот между вами происходит, ничего себе. Вот беззаконие. На бутылки даже сажают людей. О, что? Вот как вам вот такое вот со стороны, да, как это? Для меня это нормальный ход вещей, потому что кто она? В первую очередь, вот сам сказал, дочь федерального судьи России. Откуда ее мать забрали? Из России, Воронежа, Калуги, откуда-то оттуда ее забрали мать. Из российского региона. Кто ее забрал? Российские полицейские. А почему вот эти мрази не задают вопрос? Это элементарный вопрос. Это тот же. Эти хорошие русские, выпущенные в кавычках, «Дожди», это агентура Кремля. Эти хорошие чеченцы. Вот они друг у друга поэтому берут. Дальше о них говорить даже ничего не стоит. И ещё, это наши враги. И я не знаю, она то ли слишком молодая, то ли слишком, наоборот, Да не молодая, Ибрахим, не надо оправдания. А? Ну вот то, что деятельность, которую они проводят, вот помните, Милашина там поехала тоже, вот по русской культуре ее зеленкой облили. Если вы помните, всех они, Муратова там зеленкой закидывают, Навального своего, как бы раскручивая вот эти вот персоны всякие, там раскидываются зеленками, вот эти вот всякие у них извращенные методы пыток в застенках, в тюрьмах. Ну вот русская культура чисто. И они применяют вот эту вот свою культуру на Милашиной. И всему миру трубят, что чеченцы вот такие. Я вообще-то думал раньше, что это Милашина, она вот такая слишком там хитрая. Вот сейчас я подозреваю, что она вообще недалекая сама женщина, которую просто в тёмную используют вот эти Муратовы, там всякие, которые за ними стоят, они её туда, по всей видимости, закинули, вот эту русскую оккупационную среду. И там на той вот этой зелёнке там поиздевались русские вот эти офицеры, там всякие солдаты в погонах под названием кадыровцы, мадыровцы, там. Да, ну я вот раньше думал, что она какая-то там хитрая такая. Она, а сейчас я вот сомневаюсь. Я думаю, что наоборот, она недалёкая, поэтому её туда закинули. Да, она просто за славой, за деньгами побежала. Политковский, да, я кончил, да. Анну Политковскую после убийства. Её убийства, эта газета, вообще она уже, скорее, ну, сами шаьш ойла еш, представьте, убили лучшего журналиста, это же сигнал ма ю цу газетам, чтобы они больше без указания компетентных органов, от кого надо, никогда больше никаких тем не поднимали. И миллион процентов я вам дам, любую критическую статью, которую они пишут против Кремля, они согласованы с Кремлём. Однозначно ду шуна. Хотя хулила, да. Политковская нормальная женщина одна была, там всё, заявочку, да, и «Новая газета», это всё. Все эти хорошие русские, они одним миром мазаны, цхьаьна болх беш бу шуна уьш, вот. Не то, что вай къомах. Вай хӀун дан деза, с ними Запад не справляется, они всю шушеру западную элиту купили. Даже в той Австрии, в которой вы живёте, половина правительства было куплено ими. А чё о нас говорить? Вай иштта, хьанна дан, декъанар да, дика кӀелхьара ан, беханчун дайн. Цуна дайн, вай чӀогӀа дика кӀелхьардаьлла, иштта лаьтташ ду шуна. Посмотрите, что они с этим миром делают. Вот дуьненца лаьтташ долу Ӏаст, цхьанна «Дождь», цхьанна «Новая газета», цхьанна «Ле Монд» ю шуна церан болх беш, цхьанна «Вашингтон Пост» ю шуна, Геббельс ТВ хилла ю шуна дукха яла. Они 60% правда, 40% лжи. Иштта шайн гӀазкхашна дийцарш дац, бакъдеш лелаш ю шуна. Потому что за эти свободные деньги, которые они не платили своим рабочим и пенсионерам, которые по 100 евро получают пенсию сегодня, они вот этих политиков покупали целенаправленно. А сионистский заговор, я от его бах. Ни армянский, ни сионистский, никаких заговоров мирового правительства нету. Есть только один заговор. Русский заговор. Цо хьагайтан. Цхьанна дӀаваьккхича Трамп, дӀо гуш вуй шуна юха хьавало гӀерташ, лелаш бу. Доккхум дац, о чём мы говорим? Ерриг мир купить, ну, лаптиногича. Представить деш? Вот эти лаптёжники купили этот гнилой мир западный. А нас что говорить? Цундела нету там, а это хороший чеченцы, хороший русский. Вот, смотри, Корсар, они орудующие на Западе хорошие, так называемые хорошие русские, вот если ты заметил, везде, в СМИ, где бы они ни были, они не говорят вот в таком формате, типа, «О, это там наша русская культура». По этим СМИ, где они сидят и пропагандируют, там они показывают, это у нас русская культура, мы зелёнками друг друга обливаем, потом насилуем в тюрьмах людей там бутылками, мутылками, швабрами, всем вот этим делом. Это у нас там сначала вообще зарождение вот этой милиции. То есть они как есть, вот так не говорят. Вот эти вот, которые, да, которые там засели, они пытаются вот это умолчать, обелить там каких-то своих Пушкиных, Гагариных показать, да, Толстых, там, Лермонтовых. А вот этого дела они как бы в этом плане умалчивают свою русскую культуру. Но вот этих вот они, когда сажают, находят под русских каких-то, и свою, хотя бы, ой, если бы это наша культура была бы, это не так обидно было бы, понимаете? Они вот через эти рупора, через эти СМИ, через вот таких людей, используя вот этих всяких там волосатых, бабуиновых, короче, да, бабуинизированных, вот эту всю, как бы, наработанную свою среду туда пихают, в эфир. Чем, короче, заросше больше, тем получше для них, да, сюда куда-то, на вот этих всех там религиозных. Как бы хуй, что зачитывая вот эти всякие молитвы, там вот таких вот туда засовывают и свою культуру преподносят вот этой мировой общественности как нашу чеченскую. Вот представьте, и ду кхузахь происходить нечто. И потом ещё там критики Кадырова какие-то, Кадыров какой-то, падишах там, какая-то чеченская власть. Ибраим, нам поэтому надо побольше работать на этом фронте. ДӀадийца деза. На английском, на французском, на немецком языках надо это всё разъяснять и эту ложь высвечивать их. Вай ца дича, хӀума дийр дац, до сих пор мы надеемся, кто-то появится там, Махди или ещё кто-то за нас заступится. Никто не заступится. Надо выявлять и разоблачать этих свиней. Кхидам, да, свои. Вот каждый кто как может. Если бы каждый хотя бы часть, где кто хорошо высказывается по ихним этим, переводишь там 2-, 3-, 5-минутно. Ты сон, мои ролики еш, да. Нахрен дог ца дохуш, время смотрят, сколько ролик. Они раз, да, я их вот, 10-15 минут стараются не смотреть. Самая суть цхьаллаца юкъера цхьа ролик чу кхоссуш, я шаш волуш, и английский, иностранный мотт ховш. Цхьа цомгуш леладан деза вай, наша молодёжь надо, чтобы работала. Кхин чӀогӀа у нас выхода нет хотя бы. Так работать надо. Ана, чӀогӀа баьржина и гӀазкхий кху Европе чу. Некоторые даже на харчах в Европу приехали, например, вайбарш бу-кх шуна дукха цаьрца болх беш, как беженцы схьабаьхкина, агентура ю-кх шуна кхуза. Нохчий, вайна вредить деш лелаш. А возьмём Тузика, этого Янгулбайчика. Сын федерального судьи, и цунна тӀаьхьа и лелаш болу нохчий ма чӀогӀа нохчий хила беза. Это такие же падлы, как и они. Нохчий бац уьш, къоман мостагӀий бу, как отец вот этих скотов. Как Тузик с его тётей ФСБшницей, подполковник или майор, или Роза, она в Питере работала подполковником ФСБ, пока он тут хаял, ходил тут чеченскую администрацию Российской Федерации. Надо просто работать, кхин выход яц. Вот къам цхьа жимма хотя бы, вот, иштта ролик чу кхийсаш на разных языках. Эцу къоман хӀинца оцу гӀазкхаша а даже, хӀинца вайчул а яхь йолуш гӀоли хӀун дуй церан? Шаьш нисчахь балахь, шаьш хӀуъа а харцо йинехь, хӀуъа а къизалла, хӀуъа а динехь, всё равно шаьш мичча меттехь балахь, шайн пачхьалкхана тӀе а хӀуьттий, ша долу хӀума Ӏад а дуьтий, шайн пачхьалкхана пропаганда йоккху цара дац. Любой хӀума миччахь хӀуъа Ӏотта, хьаьнца хӀуъа Ӏоттаделла дац. ХӀинца и гӀазкхий хьалацахь хӀинца, оцу Украинехь и тӀом баьллачул тӀаьхьа, уже хӀинца Европа а, Запад санкцеш етташ Россина дуьхьал бевлла гам белла кхуш. Мел йолу гӀазкхий яц Европе Ӏаш йолу, полностью ша йолу сайташ забиттина. Европа а мочить еш, Запад а мочить еш, и гӀо мел долу, негативный мел долу хӀумаш чу кхуьйсуш, хӀара Европа шайга бехъеш бохкуш бу-кх уьш, шаьш кхузахь Ӏаш боллушехь, шайн Россия поддерживать еш дац. Иштта Украина ю шайн гӀуллакх деш волуш, массо а меттехь шайн хӀума айа а дина бохкуш бу. Ша верг шайн гӀуллакх деш ву-кх, вай ду-кх уггар тиша положени йолуш, уггар ирчу хьолехь долуш Ӏаш ду вай. Вай гӀуллакх доцург, массеран гӀуллакх айа а дина лелаш ду-кх вай. Представь дой аша тахана? Мел отсталый ду вай, мел генахь ду вай хӀокху политикана а, государство бохуш долу хӀуманна а мел генахь ду вай, мел къаьхьа де ду вай. Вообще бала бац. Моьттур ду хьуна хьан деши юкъера делахь а, хӀинца и Палестина. Моьттур ду хьуна и вай мохк бу. Вай ду палестинаш. Представь де, ша волу нохчи, палестин шел хьера а ваьлла воллуш ву-кх ша волу нохчи. Прикинь, церачул а 1000 раз тиша положение ю вай, шен гӀуллакхана бала бац-кх. Иштта оболваненный ду-кх вай. Иштта хӀун дан деза а ца хаьа, я ша хӀун лело деза а ца хаьа, ша хӀун поддерживать дан деза а ца хаьа, цхьа а хӀума а ца хаьа. Иштта цхьа юха цех ца дуьйлу-кх вай, дац, маьрша хӀун дац вай, вай пачхьалкх хӀун дац бохуш, цех ца дуьйлу-кх вай юха ваьш. Со хӀун ала ваьлла вара, яра Путинас аьлларг дагадогӀу шуна, массарна хаза ма хазна шуна. Нам зачем этот мир, если не будет на ней России, аьлла. Ша даьллаш аьлла, каждый задайте и къамел дина цхьа саг ма вац шух. Сом ву, ну, вайна дуьхьал бийлаш, вайна дене, нанне бетташ кхуза лелаш баш буй. Суна сен деза я дуьне, шен да вала а велла дахделар бах ас, сан къам кху дуьнен чуьра дӀадоккху. Иза ала дийнал доцуш болу нохчи бу боху, шайн багара нохчи мотт Ӏа а белли, шайн ловчу дӀагӀуш боху бала. Иза ала дийнал доцуш шаьш лела, ехкел гӀаккхачуьнга а доцуш долу дийнал доцуш йолу хӀуманаш, суна ца беза-кх уьш, нохчи бу ала а даже ца лаьа суна уьш. Нохчи къам ца хуьлу-кх, суна шен да велла дисделар бах-кх ас я дуьне. Нохчийн культура, нохчийн къам, нохчийн дийнал, нохчийн оьздал оха дуьнен чуьра дӀайолалахь. Да, чтоб он сгорел весь этот мир, суьга хаьттича. Иштта ду шуна сан къамел. Иза ала ваьлла вара со, юха а вицвала. Шуна массеран суьйре дика хуьлда. Я бы хотела тоже сказать, вот насколько бесхитростный у нас народ, как вот мы, вот сколько веков мы не понимаем, никак не можем понять, как нами пользуются. ХӀинца хьовсийша, и гӀазкхи, какие они организованные, как они знают, шайн замин хьаьжжина, замин хьаьжжина вай лело хаьа-кх царна. Вот во время высылки нас выслали. Для чего выслали? Чтобы потом вернуть, никакой Хрущёв не хороший. Он вернул нас, он хороший. Это всё было запланировано. Вай хаба а бина, чтобы мы тише воды, ниже травы были. Мы же бунтари. Поэтому вернули нас. И вот во время Советского Союза тихо жили, кто чем занимался, корта хьалаайба ца буьтуш. Сколько у нас спортсменов великих. Цхьа спортсмен олимпиаде ца вахийтора. Никакие эти, уже мы сколько с тысячу раз это обсуждаем, ни в каких серьёзных организациях чеченцев не подпускали. Только КГБшники правили Чечнёй, там Докку Завгаев и так далее, и тому подобное. Единственное, кого вот пропускали, вот настолько корта хьал ца ойбуьйтуш латтош ду цара вай. Вот этих КГБшников и, хӀун яра уьш, Деди Бауди, вот на этом уровне держали, вот на уровне такой уличной магии хуьлий, вот какие-то суеверия, и, о, хӀокхо и аьлла, он выпил водку, Деди Бауди пьёт водку, в желудке она превращается в молоко, и желудок чу кхачале. Вот на таких вот голимых историях, которые вообще не поверишь. В наше время они уже пользуются, уже поняли, что все выехали в Европу, большинство в Европе. ХӀинца вай можем выучиться, каждый из нас может, уже Россия нас не может держать, мы сами себе принадлежим. Поэтому, чтобы не учились, молодёжь, чтобы не училась, кто идёт в фанатизм? В религии весь мир в религии, а в религиозный фанатизм кто идёт? Неудачники идут, не выучившие. Да, учиться не надо. Это пошёл, постоял 5-6 часов у магазина, поохранял, пришёл домой и шайн дин дуьйцуш, шайн Къуръанаш Ӏамош, вай доцург. ЦӀа лелийна доцуш. Вот я, например, захватила только конец коммунизма. Ну вот я как свидетель, ну не было никого у нас и дин лелош, цхьаъ вацара. Но ни единой души не было. Были такие маленькие секты, хӀокхуьнан вирд, Деди Бауди вирд, я уже не помню их имена, два-три вирда было. Это между собой и хӀумаш лелош бара. А сейчас нашими же руками, руками нашей молодёжи, которая должна была бы развиваться, пробиваться в парламенты европейские. Там, ну, не надо, вай чӀогӀа хьунар долуш нах ма бу, мы же отъявленные бизнесмены, все башковитые. Цхьаммеца а мичча бахчи, закинь нас куда-нибудь в пустыню, даже там мы оазис сделаем. Хьунар долуш нах ма бу вай, и женщины, и мужчины. Каждый из нас имеет такой проворный ум, где угодно выживем, где угодно. И эти грязные квартиры, цӀена йой, в Европе какая слава ходила. Чеченцам хотели сдавать квартиры, женщины чистоплотные, всё организованное. И вот они в наше время решили, чтобы вроде бы свобода есть, хьалавала йиш ю и в спорте, где угодно, но нет, надо затормозить их, и дин хьалха а тоьхна. И вот эта молодёжь, шайн дин леладеш, учитесь, имейте внешний вид человеческий, подобающий Европе вид. Ваши матери, бабушки не ходили в этих ишарах, в этих арабских средневековых тряпках. Мы все ходили очень оьзда, никто никому ничего не говорил. Женщина сама знает, что сделать. Ну, когда у нас было, чтобы нас забивали камнями, отрубали руки? Вай и дан ма дацара. Почему вам надо доказывать, что у нас не было этого ислама? Он был лайт, просто на словах был. Кхин кӀоргера цхьаммо лелош дацара, цхьа хӀума хууш дацара. И бисмилла эттахь хаьара, самое большее къулхӀ хаьара, и всё. Ничего мы больше не знали. Вот я свидетель, и все, кто меня слушает, они свидетели, старшее поколение. Молодёжь, вас околпачивают, вам специально вдалбливают, что мы всегда были фанатиками. Не были мы фанатиками. Не были, послушайте старших. Мы с вами бегали, прятали вас по подвалам от этих бомб русских. Опомнитесь, шей куьйгаца ма дайийта, нас душат, нашу шею взяли просто вот и легаш лаьцна прижали к стенке весь народ из-за вас. Корта хьалаайба йиш яц. Я прохожу, когда вижу чеченцев, корта вахьа айби, дехьа йолкху со. Они мне чужие. Они мне чужие. У меня нету к вам никаких чувств. Шун хӀуъа хилчи сун бе яц, къаш ма дина и шадерг. Я себя поймала на мысли, что я вот мимо прохожу и даже вот слышать эту речь не хочу. До чего вы довели нас? Вы же должны продолжать прогресс вносить в нашу республику. Цхьа хӀума дан ма деза, цхьа метта дуьйлийша, тхо юьхьӀаьржа ма гӀиттадайша, ваши деды, отцы за вас сражались. Как вы можете себя так вести? Хьуьнар долуш, вай хьекъал долуш къам ма ду. Везде, в Европе, в Америке, где учатся чеченские дети, они гремят на всю школу. Такие мы развитые, эца гӀазкхашка вай куьйга, вай дай ма дайийта. Вай юьхьӀаьржо дӀаяккха тхуна тӀера. Никто против религии не говорит. Леладе шайн дин. Оха а лелийна и дин, ну оха и хӀокху дуьнено лелош долу дин лелийна оха. Вот как вот люди, не как в арабских странах, а как вот католики идут себе в церковь в субботу, воскресенье, европейская, я имею в виду европейские религии, как Европа живёт. Шайн паргӀат леладе, человеческий вид примите, шайн дин леладе, это всё прекрасно, это очень одухотворённая философия, религия. Хотите, будьте религиозны, но не будьте фанатиками. Фанатизм, он отвратительный во всём. Фанатизм в еде приводит к ожирению. Фанатизм в религии приводит вот к тому, что мы сегодня видим. Вы не похожи. Даже на зверей вы не похожи. Вы страх вызываете у всех. Страх, кровь застывает в жилах, когда вас видят. Куда вас подпустят? Куда вы вернётесь? Патриотизм, нохчалла хьалаяккха шайн, нохчи хила. Дин — это второстепенное, это третьестепенное дин. Не ставьте нам палки в колёса. Будьте подружнее, нохчийн вовшийн лелош. ХӀара иштта вуй, хӀара вуьшта вуй. Шайниг хьалхаваккха. Вы же все играете на руку русскому Ивану Лаптёжнику. Они какие вон дружные между собой. Вовшийн бӀаьрг бан ца беза, а как что надо, они тут же прям патриотизм у них просыпается. Они же нас ненавидят. У них же вся ихняя сущь посвящена тому, чтобы нас уничтожить. Только нас. Потому что на этом Кавказе только мы коренные кавказцы. Биснарш тӀебаьхкина ма бу. Со ела шуна, Дела реза хуьлда шуна. Дика реза хуьлда оцу. Да, и насчёт этого дика подметить ди цхьа вай, цхьа тӀехъел хилари, пробивной хилари, и потенциал ю иза чӀогӀа йолуш. Вот сюда как-то заходил один этот мулла, цхьа под кодовым названием ТТ. И дуьйцуш вара иза, ша, короче, инвалид ву бара, но кхо фирма а ю шен лелош, короче. То есть пробивной иштта тӀехъел. Ну и пробивной хилар, и когда къоман гӀуллакхана тӀедолу иза, цигахь полностью сдуться до оцу пробивчатость, да, цу, к сожалению. Там уже Коран и Сунна включают, хӀара меги, хӀара ца меги, хӀара меги, хӀара ца меги бохуш. И всё. Церан национализм ю, вай хилийча йолуш яц дон, харам ю дон, харам. Йовхе кхечу дон. Курдший, туркший, массеран ю дон, Ӏарбоший, вай хилийча йолуш яц, ши дий доккхий, уьш хетташ дон. Вай нохчий хила меша. Цундела бусулба хилла гӀазкхи кога кӀел Ӏийча гӀоле ду. Кхечанхьа гӀоле ду. Путин дон. Традиционный ценносташ ларъеш ма вай дон, но ша ЛДПР запретить йина. Нормально дон, хьадогӀуш дон. По шариату Путин ву-кх дон. Кхин хӀун оьшу вайн дон? Оцунна дон. Кхин хӀун оьшу дон? Оцунна дон, мила вара? Цхьа весна пирожка воза вацара дон. Контейнер восна цхьа дон. Гайдин, мила ву? Хусейн цхьа хӀун ядинарг дон. Аз йист, хаза йист хилар дон, оццуьнца. ЦӀена нохчийн къамел дац, и дара цо динарг дац. Дела реза хуьлда хьуна. Хаза къамел ладогӀа дог догӀу. Иштта хаза къамел дара цо динарг дон. Да, ребята, окхара чӀогӀа болх бина шуна гӀазкхаша, валлахӀи, биллахӀи. Вот если так задуматься, вы даже не представляете, как чётко они отработали по нам. Ну, дукха хӀума иш ца гӀаллайна юкъера йовсарш, Ӏалахан шай, ворхӀ дегӀ ца стукач хӀуманаш. И на них возложить кисан ахча ма таӀаш. Яра а дийцала, важа а дийцала, цхьана хенахь коммунякаш хилла. ТӀаккха церан дуьйцу, я сам знаю, ихние отцы там приверженцы коммунистов были. Сейчас дети ярые ваххабиты, как отцы коммунисты ярые были. Иштта дӀадоьдуш ду кхера, вот, агентура поработала. Первое поколение, цхьайеанчун, кху Западе хьабаьхкинчара, цара бехк бац шуна. Вай хӀуъа дийча, security вахана, строитель вахана цхьана. Болх бар, иза доккха хӀума дара тахана, болх бахара, мотт цхьа жимма Ӏама а Ӏама, цу юкъа. Хоть какие-то, это всегда во всю историю человечества так было. Первое поколение идёт на самые худшие из работ, потому что незнание культуры, языка, им надо адаптироваться. А вот ихнее поколение должно всегда уже продвигаться более голодно, оно всегда пробивает дорогу. Но вайн гӀазкхаша бинарг чӀогӀа тешнабехк бу шуна через нашу агентуру. Именно и эггара голодное поколение, которое должно было шайн дега-ненага а хьажа, цара хала болх беш, хала болх беш бахкаш болу нах. Ага, со иштта хир вац, я пробью сан къам да, сан дай-наной да, сан цӀахь бисина болу шичой, вежарий, йижарий бахь. Болх дийш дийза ас аьлла. Иштта всегда так было. А видите, нам какой кидняк сделали гӀазкхий. Яра зелёный комиссар хьан тӀаьхьа бахкийтина. Никуда не стремитесь, только в рай, ялсамане гӀур ду шу аьлла. И молодёжь сбили с пути, чистого, нормального пути сбили, не дали им стать ни коммерсантами. Не все, конечно, ас-м сайн юххе ца яхкийтира, йовсарш яхкийтира яцара, уьш Ӏамкар иттича. Сайн доьзал нормально дӀахӀоьттира, но остальные, у многих, у которого не хватило ума, силы, духа, уьш юххера дӀа а яхана, давай, хьайн кӀур белла, накъост аьлла, шен доьзал хьалакхиа. Дукха ма бу иштта. Декъазбелла лелаш, эмарнаш хьахецна, я дийша а ца дийшина, максимум секьюрити боьлхуш, как и отцы. Они должны были там где-то в бухгалтерии сидеть, ещё где-то, минимум в бухгалтерии. Хорошие должности занимать. Иштта хила безаш болу нах тахана в парламентах где-то зацепиться должны были. Где-то юристами, адвокатами, инженерами. Нет, они сегодня с бородами ходят, вай декъаза, вайн бен тешам беш. Яр ду-кх цара, вот наше поколение, которое обязательно должно было нас поднять, гӀазкхаша иза хаа хууш, тоьхна, я комиссараш хьа а бахкийтина. Ас дехар до шуьга, и нах шайна чу а ма бахкийта, цаьрца гергарло ма леладелаш оцу нахаца. Иш лелаш, комиссараш ю шуна иш, гӀазкхаша хьа бахкийтина. Ца хилча, кхечу агӀор хила йиш йолуш дац шуна и хӀума. Ой? О, цӀа массо а саг Россия гӀолла вула лелаш со, полици, вай ши къаман дуьхьал тӀом беш бу. Нохчий полицейский. Потому почему-то на них это не распространяется. А кхуза хьабаьхкинчу юрист боху бан йиш яц, адвокат боху бан йиш яц, Ӏедал балхах йиш яц. Агенташ ца аьлла, хӀун эр ду царах кхин? И къамел деш волу саг ши къоман дуьхьал болх беш саг ма ву иза. Лай ма ву иза, враг чеченского народа. Называйте вещи своими именами, пора уже. Ши цӀе яккха еза массо а хӀума, ши цӀе ма ю. И вай цӀе мел ца йоккху, иштта лелар болуш бу шуна уьш, наглеть деш с каждым днём. ДӀа мел ца олу а цара. Со велла шуна. Дика вистхилар, ма дарра элар бакъ дича, ма дарра элар бакъ. Кхин ала йиш йоцуш, ма дарра элар. Ас особенно хаза йистхилар, цо ши дагахь дерг, ши кхайкхинарг дац, ши дагахь кхайкхинарг ша дерг иштта доппел хьатоьхна хьан элар цо. А, иштта боху дан. Вай ма ца дийча хӀокху хир ма дац, хӀун дан. Вай ша вег шена ша дерг чу а лачийна, Ӏатайча хӀокху хир дац, хӀун ца дийча вай дан. И дуй дан ша дерг дан. Хьажа нах, тӀокхара кхуза оттинарг дуй тахана, цу гӀазкхаша оттина ма дуй яра. До цӀа а бац, кера хӀума долуш нохчий. Под оккупацией аш бу. Кхуза хьабаьхкинарш такие же бомжи ходят, понимаешь? Вот чего русские сделали с нами. Кхуза бевдда хьабаьхкинарш тӀаьхьа а бахкийтина, я шайн комиссарш. Цаьрга чу лахкийтира цара иштта. Тех же самых сделали. И тахана Запад смотрит на этих людей, он, а я шу нах бу. Я шим цхьа свобода езаш, цхьа хӀума езаш. Я ш какие-то животные, которые стремятся убить всех, попасть в рай какой-то. Таш хӀун леладо аьлла. Вай лахка ца лохкуш дика ду хӀара, иштта дӀадуьйда, я буьйхамаш отташ долу сурт дуй тахана. Они же нас полностью дискредитировали на весь мир. Оццул сийлахь болу нохчий дискредитация еш бу кхеш болабелла. Мусорный пакет ши корта йоккхина зударша. Ой, пакетчик коьрта йоккхита, хьайда, мусорный пакет, контейнерш коьрта йоккха, дона, нех кортош ма даха, хьо тӀелаьцна волу саг вац, цуьнан ахчанах хьо Ӏийна волу, вехаш волу, дона. Цо финансировать веш, дона, цуьнан бепиг доуш волу, ваха-вахана цуьнан корта ма баккха, дона. Де, хьо докъе ваарг, милори ва, и Абдуллах вац, дона. Цуьнга луьйса, дона. Ма баккха цуьнан корта, дона. Хьайна ма луъу, хьайна контейнерш коьрта йохка, мусорный пакетчик, контейнер, хьайна луъу коьрта йохка, хьайн зудчунна шайн и кхапнаш дац, но ош там бац а, дона. Ну, нехан корта ма баккха, хьо тӀелаьцна волу, хьайн ахь цуьнан бепиг а доуш Ӏийна волу хьо, дона. Цуьнан бепиг а доуш, ваха-ваха, тӀеэшна, кхетта, герз доцуш воккха саги корта ма баккха, боху вайга, дона. И боху, хила ма ца боху. Де, хьо дакъий ву, хьо вахьа, йо, мел ямартло ю цара йинарг яц дон. ХӀинца дон, сан тӀаьхьара ца доккхий дон, дац цара динарг дац, цу боькъучуннаш дон. И шалаш яра, и шен дий дукъи бохьуйла, и шалаш хо массо юрт яц, оцци алал, оцци алал тӀевеллакх цу дон. Нарт, вы, ещё высказывание цхьа подкорректировать еш хилла, цо цхьа нийса къамел ца хуьлу шуна. Да, эмоционально хуьлу иштта деш. Ца хуьлу, ца хуьлу, бехк ма билла дон, дог деччара ялийра дон. Собар хила деза, Нарт, собар хила деза, иштта кху чохь тахана, цхьаъ шиъ валах, массо а ма вац. Мегадац цӀа хӀуманаш кху чохь тем более. Юртан такого, иша цхьана саго цхьаъ динера аьлла. Масала, боьхам хуьлу, цӀен тӀера волий а хуьлу цхьа, массо чохь дика къонахий, зударий хир бу церан. Цхьа йовсар ялийра аьлла. Не то что, И дог деччара ялийра, бехк ма билла. Кхетар со, кхетар, но всё равно вай са аьлча ца долу, ал, ма ал, иштта ма ал. Шалш вай суна дукха бовзуш, дика кегий нах бу, дика зударий бу, сайн гергара нах бу сан шалжий Ӏаш. ЧӀогӀа и хӀума ца деза ший, иш гамбелла лелаш шен бу. Иза хьан муха Уьш специально, Корсар, уьш специально гӀаьсташ ара а боьхуш, цаьрга мероприятеш йойтуш цигахь. Каран дага а деш, потом каран дагинчун чу а беттича дац, иштта это всё ихняя культура, ихняя традиция, как бы ихний русский мир ю иза. Вай цӀа лелийна хӀума ма дац, я лелор долуш дац, Дала мукъ лахь, никогда. Как бы нохчий маьрша а болуш, никогда, Дала мукъ лахь. Вайх всё равно дӀауьйр дац кхин гӀаьскхи и церан гӀиллакхаш дуй. Дала мукъ лахь. Хьуьнан сийна. Вай цхьа хаза къамел деш дӀадоьлху вай, а потом уже раз и в сторону на личности переходим. Может, вообще на личности не переходить? Тахана хӀокху Вене. Я иду по Мариахильферштрассе, и цхьа шорта пожарный машинаш ги суна гулъелла, и думаю, присматриваюсь в этих пожарников, думаю, цхьаъ мукъана нохчи карийр вацар те, пожарник хотя бы. Нет, не нашла. Ну, видишь, да, пожарник, это кефиров защищает уже. Отбить ма бина цу тӀера нах. Полиция, ма я полиция, хьарам ду бохуш кхузахь Ӏаш. Бу кхаьрга организацияш, разный совет старейшин, совет курейшин, короче, дика ца хезна. ИбрахӀим, ИбрахӀим санна кху чохь чӀогӀа хезаш цхьа да вац, Корсар, хьан телефон хир ю хьуна галъял. Да, и разный цхьа крутой названеш тахкина дац цхьа, хӀунадин совет ю, кхетачо ю, дӀакхетачо, хьакхетачо, и названеш тахкина, и ша йолу ИГИЛ кхузахь яржа а еш Ӏаш бу. 24 на 7 дац, хӀунадин ваха ца меги, полици ваха ца меги, ёлка яге ези, хӀунадин Дед Мороз ве вези, тӀе гранатомёт йохна. ТӀаккха цундела, исходя из, вот оттуда вытекает всё. Знаете, валла, и хӀинца тӀебаьхкинарш бу, я же это, работаю там, где вот эти беженцы. Но хӀинца на данный момент я не работаю, потому что я выгорела. То есть я на больничном, не больничный какой там грипп хочу аж, а другой больничный по выгоранию. Вот уже второй месяц я дома, и поэтому шуц. Вот, время есть, нашла вас, и очень рада, слушал, Карин. Заз ма бахара, а то шарахалась, нохчийн мотт хезча арахь. Чё я хотела сказать? И украинцы бац, не только украинцы, гӀазкхи, гуьржи, массо а къам ю. Массо а къам оцу юкъахь ю со, суна гуш бу уьш. И знаете, шаьш хьабаьхкинчу хенахь, с первых дней, массо а меттехь бу уьш. Они действительно уже поступают в университеты, ихние дети. И шайна хьалуш дерг жадностью везде они всё берут, они везде всё хватают. Эца гӀазкхаша, эца украинцаша, эца все, кроме нас. Я вижу всех, кроме нас. Я это действительно вижу, потому что в этой сфере работаю. ХӀара дуьне керста нахана делла ду. Вай эхартахь ялсамане гӀур долуш ду, совнаха хӀуманаш ма дийца, так что вай дала дезаш ду, уьш кафирш. Они сдохнут, а мы попадём в рай, баьхна чон дайн вай халиф. Да, и при всём при этом исламское государство дӀахӀоттийча, вай чӀогӀа дика Ӏийр ду. Обязательно. Халиф нагахь хьажъеш, ара воккху. И когнитивный диссонанс ю царна в сторонке курить деш, ситуация. Ша верг шен гӀуллакх деш волуш ву-кх ас хӀинца жима хьалха дуьйцуш дерг, и ма дара. ИбрахӀим, цара хьалуш долу лекш оьттина садовлийла, хьайн Делан неӀалт хьуна хиларг. Цу Ой, да, да, ТТ-ш, стечкинш, хьан чу лелхина хӀунда. Вистхилийта, хӀумма дац, ван Ӏеттавайта. ДӀадийцийта вистхилийта. Дийца, ТТ, хӀума чӀогӀа гамвелла. Кстати, ну, иштта, хазахета, вай шай вистхуьлуш, но вай мехкарий кху чохь вистхуьлуш. Иштта. Парти, чу муха вала веза, иза, юха и линк чу кхоьссича, цхьана хенахь еш йира аса, юха ешаш гена ял йисар сайдан, вай кхин дукха берш хир болу хета суна, хӀинца ладугӀуш кхин берш, хӀунда аьлча вай парти дика гӀар яьлла ю. ХӀокху чу муха вала веза, хӀокху парти дӀа муха вала веза аьлла, дӀа муха вазва веза аьлла. И яц, и хӀума чу кхоьссича юха керла кхана йиша лишта маца дика хир ду аьлла хета суна. Велар со. Да, обновить йийр ю вай, чукхуссур ю вай и партийный. Там взнос ши кхин цхьа членство ю партийный, иштта. Насчёт этого тему обновить йийр ю вай. ХӀунда аьлча дикин, партийнаг сийлахь саг ву. Аса воша махкан турпал саг ву аьлла гӀерта аса. ХӀара йинаг вац тхан, инзаре доккха хӀума дуьхьа динаг дац тхан. Бегашна цхьа хӀума доцуш тхан, инзаре доккха хӀума дуьхьа динаг дуьхьа. Велар со. ХӀара парти пока форточка свободы чеченского народа ду-кх. Дала мукъалахь, кхана окно свободы хир ду хӀара, лам, короче, кхин а чӀогӀаниг хир ду-кх хӀара. Знаете, Корсар, бехк ма билла. Вот как Лейла мудро подметила, я тоже замечаю, вот украинцы, вот все эти славянские нации, вот когда приезжают, вот даже вот на время их впустили, как бы на, это, с войны забрать, на время. Временные им дали какие-то документы, я не знаю что, но они все цепляются и учатся. Бисархьам, Европе и Америке, массанхьа. Как-то вот дружно они цепляются за всё, и у них первое образование. Родители ихние работают, кто только приехал, работают там в сферах услуг, там чистят, моют, уборщицы, а в детей вкладывают, всё в детей, private schools, и шайолу хӀума, и шай мел доккхуш долу ахча они вкладывают в детей, чтобы зацепиться за что-то. А эти живут вот в Европе, вахожин, живут, гӀуллакх дой, цхьа хӀума дой, это цӀа боьдий, на вулкане дом построят и сидят этому радуются. Это же не ваша земля, пока вы не придёте в нормальное состояние. И латта вай ма дац хӀинца. Мы же её должны ещё завоёвывать, только как это подобает в 21 веке, знаниями мы должны завоевать. А чтобы эти знания не продвигались, чтобы мы не учились, вас просто вот легаш лаьцна, эца религи чу Ӏуьттуш ма ду шу, фанатизм вас всех внедряют в вас, в ваши головы фанатизм. Лучше бы учились бы и принесли бы. Эти дома ваши разрушат завтра, опять разрушат, когда русскому Ивану придёт в голову сравнять с землёй вашу землю. Если у них даже хватило совести весь народ в один день выслать, всех истребить, массо шайн къаьхьа лелийна Ӏаш ма бу уьш массо. Мы всегда будем находиться на вулкане. Не стройте эти дома, они будут разрушены, пока не возьмётесь за голову все. Берите с них пример, вот как Лейла вам сказала, чётко. Все учатся, учатся, только знаниями можно в сегодняшний день. Кулаками ничего не добьёшься, знания. Заза, инс луьйдон. Вайн хаймарс томагавки яха алц, томагавки чулгӀец Россия демер дӀаяхит, и вайн яха алц иштта хир дуйдон. Цу тӀа нийса луьйма. Воккхулдон, Къуръанаш, динаш Ӏамдаш гӀуккхи дац, вайн хаймарс томагавки яха дезадон. И ду, цу боху и ду. Религиями вообще-то очищали людоедов. Вон вся Латинская Америка, гӀовшин баа бууш бегали, пока сюда не приехали испанцы и не это, религии царна вахаилин. Все ихние обычаи, все ихние, всё убрали, потому что у них не было ничего. Они бегали, вот такие маленькие племена, как в том фильме, и Мела Гибсона фильм. ГӀовши байа бойуш, гӀовшин баа бууш Ӏаш бара. Вот для них религия нужна. Мы же все демократы были испокон веков, со времён Адама и Евы. Демократаш ма хилла вайн. Нам не надо было никому ничего говорить. Ни женщинам, как себя вести, ни мужчинам. Это у нас всё было врождённое. Нас не нужно облагораживать никакой религией. У нас уже есть религия. Нохчалла наша религия. Вай нохчалла бай кхин я ма яц. ХӀокху дуьнен тӀехь учите, учите этот Коран, а в следующий, вот так, вилами написано, это вот вообще даже в наше время это, кому скажешь, со смеху умрут. Кхано эхартахь карор ду шуна. Шуна эхарт хӀун дан оьшу таханлера де? Живите, наслаждайтесь. Вайн цхьа хӀума Ӏамо оьшуш дац, вайн массо а хӀума хууш ду. Нам наши горы всё продиктовали. Нам наша земля всё продиктовала, как жить, как быть. Мы не нуждаемся ни в чём. Ни в каких религиях, ни в каких поучениях, ни в каких наставлениях. Мы же не дикари, мы никогда не были дикарями. Благодаря молодёжи мы сегодня стали дикарями. Выглядим как дикари. Дела ма нийса Заза. Ма нийса хьо, Заза. Ма нийса хьо. Слушай, Ибрахим, я ж сан чулелхаш баш бу я нах. Иш чулелх болабелча хаа деза суна, где-то мы на ихнюю мозоль давим. Значит, идём правильным путём. Иш сан болу нах буй, дена, нанна бетташ лелаш болу. Кхин аргумент яц шуна церан цхьа а. Значит, правильным путём идём, товарищи. Цундела е болх кхин а чӀогӀа чӀагӀбан беза. Дала са хьалдолийта шу дог даьтта, нохчийн мостагӀа, нохчийн къомаца мостагӀа мел лелош йолу хӀума йий, нохчийн мотт бийцаш. Чу а лелхаш. Кхин ала ша аргумент яц. Аргумент яц. Яр, амин, ала, вала, веца чу а ца лелхаш, шай ладугӀуш, Ӏад и. Аш хӀун йо, я? Воккха къанал къонах ву, сардамаш бохуш, къанал жиру санна. ХӀун йо аш я? Ша елахь, хьан къамел де ахьа хууш, сардамаш ца бохуш. Ел я, ха я, нах ю. Жамил, хаза къамел, веза къамел ду, Заза яц вай йиш. Мел хаза къамел дан цу юкъа лелаш тхуна и нах бац тхуна. Дуьхьал кхетча-м вай кхин къамел дийр дац цаьрца, бац уьш дуьхьал кхета цхьана агӀор бац уьш тхуна. С такими людьми я в рай не хочу идти, честно говоря. Мне и рай даже не нужен с такими. Цаьрца ца ле, вай йиш заз йиш хилла Иш мича бахьана со воре да вуй. Цу ялсмане гӀо со яла. Я ца иш боллуш лавах. Кийчук со та. Но ерсане, ерсамнаш цани ялсмане вахана ца лаьа шун со. Доккха-м дац, чу эккхи, шакалаш санна дац, ши-кхо дош аьлла, дӀа къайло. Хьан чу долуш, вист хила, цхьа обосновать де. НеӀалт а боху шайна, шайна гӀо ду шуна. Дала мукъ лахь. Шайна гӀо ду шуна. Эццахь ла а догӀуш, Ӏе а Ӏаш дац цунца, чу а иккхина, со вист хила мегаре аьлла, хьаъ аьлла, шен дагара дерг хьан ца олуш, ши-кхо дош аьлла, ара оьккхуш, сайн гергаш ма яра. Валлай, даг децара цара, юьхь-дуьхьал хилча, вообще дуй, ша никогда в жизни хила а ца хилча санна, лаьтта йолуш, хӀуманаш лелош еш. Дала, Дала дӀабохийла олуш, веза воккхун Дела, ван нохчашна вай. Амин ала ца ваьхна кхузана уже. Амма ну, я сама декъа. Кашцара, ахьа ма бохура, уже ялсман цаьрца нислар валахь. Цига вахам ловг дац, сонам ловг дац, аз бакъал бан. Ну, айхойли, Акела, вот сам представь, оцу наха царна вечность жить, да это же, блин, с ума сойти, с ними один час не усидишься в одной комнате. А вечность муха Ӏелар ву цу есамнаш царна? Акела, ахьа хӀун олу по теме? Хьуна хӀун аьлла хета? Иштта гӀаьскхаш дӀахӀиттина болу нах бац? Цаьрца иштта хила безаш бу вай, разборкаш хила еза вай, я тӀом хила беза, я хьаьнца хӀун проблема вай? Вообще вайгара мохк хьаха баьккхина. Вай 300 тысяч нохчий хьавийна, вайх ваххабисташ хьабина, вайх кхакхабисташ хьабина, вайх по-русски хьабина, мила ву и шадерг лелош? Как это вот? Само собой, что ли, всё происходит? Прям, вай никогда кху чу яра суна даг мел йогӀу, вай кху чуьра цкъа а цӀера Ӏедална лийна а бац. Вай луьйнарг гӀаьскхи бу, действительно, массо а хенахь аса олуш ду, вайгара мохк бу дӀабаьккхина, гӀаьскхаш баьккхина бу. Иштта аса гӀаьскхаш вай кхуза арабаьхча, иштта ала ма оллура, тӀаьхьа а баьхкина, молодёжь иштта галйоккхуш ю цара. Вай гӀаьскхи бу, вай бийца безаш берш. Нохчаша вайна юкъера дерг къастор ду, но йош, вай, зелёный йош, чекисташ бу, аша хьабаьхкина. Цара йоша хӀума кечдеш бу. Кхана лам, гӀаьскхи, пачхьалкх дӀа нисъелла хӀуттученах. Иштта цу бухе эцу герз тӀе лакхаьрга, жима, тӀом а байтина, юха а цу чу а цхьа тӀом бан латтош хӀуманаш ю йош. Это, кхин дац вай, цхьа жимма олуш кхетахь, валлахӀи, кхетаг бац те. Кхин а возможность ю вай, Украина мел а, цига даха мел а, цхьа жимма кхетам чу богӀу бац те аьлла, дог-ойла а ю, хӀунда аьлча, дуьйцуш лаьтташ ду яра каждый раз, я хӀунца уже шайна тӀаьхьакхуьйсуш, Кхетаг бац те аьлла, надежда ду-кх, ИбрахӀим. ВаллахӀи, ца хаьа суна кхин, кӀезиг кху чохь ма олура, Мурадас ма олура, вайн кху чу тысячи, вай лайкаш гулош вац цхьа а, я донаташ гулош бац, я программаш язош бац, оьш программаш язош, охьахевшина маьӀ-маьӀне Ӏаш бу, программа ецахь, оцуьнца барт бац бохуш, вай программа хиг ю, вай латта мукъа даьлча, вай пачхьалкх ю, вай йолуш ю, я а ца йоьш. Программаш ю дӀаязйина. Я тӀаьхьахӀиттабелла, я Ӏехабелларш буй, цхьа жимма кхетам чу богӀу бац те аьлла, надежда ду сан. Дала и баркабойла вовшашна. Кху чу мел ала дезаш дерг. ИбрахӀимс чӀогӀа дика эли, Зазас чӀогӀа ма-дарра хьаэли, молодёжь тахана баккъала а доккхун ду-кх уьш бовдина кхузахь окху дуьнен тӀе. Массо а окху маьӀ-маьӀне дӀасакхийсина вай. Кхуза дӀасакхийсчи, кхузахь а второй, третий сортникаш бу вай. ЦӀахь а, цигахь а вай массо а хенахь хилла бу иштта третий сортникаш. И ду-кх вай, чӀогӀа дакъаза къам хилла-кх вай, действительно. Ну, денделла, тахана санна возможносташ вай кхин маца хила а ца хаьа. Юха а юххера, шанс юххера, одним словом, использовать яхь. Ас кхин а хӀун заметить дина хаьий шуна? Вот мы здесь собираем чемоданы, собираем, собираем всё, не вкладывая это в наших детей и в себя, в своё развитие или там, отправляем туда гергарчу нах. Вот один пример приведу. Цхьа йоӀ яра суна йойуш кхузахь. Она шен вешин даже машину купила, чего она только ему не отправляла. Вот что она этим делала? Она шен дагахь дика до а моьттуш, шега далуш долу уггар вон дина цо, она его деградировала, потому что она забирала у него, то есть он как мужчина, он же добытчик, он же должен мамонта добывать. Она забирала у него вот эту вот, то есть отбирала у него вот это качество и делала из него ничего и никого. Просто цуьнгара, цо шега далуш долчу агӀор на самом деле делала ему зло, думая, что она делает ему хорошо. И иштта и момент, если б замечали, если б знали, что, отправляя вы кому-то чего-то там, вы уничтожаете мотивацию, тем более у мужского пола, делать, добывать самому, делать чего-то, вы деградируете их просто. Лера, я бы с тобой не согласился с этим. Масалан, гӀо дан дезаш болу цӀа, не у каждого получится. Мел стигал хьалкхуьуш вара цӀера нехан цхьа цхьана дӀатасавелла веца, хьаькамон я мотт хьокхуш веца, я кхидерг деца. Очень тяжело заработать. Я машину, если может помочь, пусть помогает. Цхьа хӀума дац, разная помощь, машина етташ дика ду. Я не стал бы этим упрекать людей. То цхьа хазна халбахкаш ма бу вайна. У них же нет ни зарплат, ни возможностей таких, как здесь, что-нибудь купить, сделать. Это нельзя этим упрекать людей. Вот, шайн гӀо дан гӀерташ волчу, шайн чуьрчу. Не, я имею в виду в ущерб себе. В ущерб себе не нужно этого делать. Но всё-таки тагу, мужской пол, он как-то, он должен как-то, цхьа агӀор, интернет сейчас есть, как-то заработать шен цхьа, он сможет найти, если ему оставить, цунна некъ, и некъ бича цунна и заработать, да, не вместо него и машины, и всё, и дом купить, и всё. А что он будет делать? ИбрахӀим, йистхила лууш вара со. Маршо, вистхила, Ислам. Марша догӀийла, массо. Яра начало кхионцара со, яра стрима тема, мухӀарг заявление со, ну, динах лаьцна йистхила лууш вара со. Тема, мишта заявлена тема, как бы, хӀинца гӀаьскхи бац, цара вай иштта оккупировать дина, цаьрца тӀом бу вай, цара вай хӀаллакдеш ду тӀаккха. И цара дӀахӀиттина болу, церан нах буй там, оккупационный режим хуьлу, иза йийцар, иза и хьанна пайда бу? Вайна зе ду цунах, пайда бу иштта, как бы, и ю тема, но тема, в принципе, в основном кху чу обсудить дина, хьайна кхин тема аьлла дала, иза аьлла дац, хьайна любой цхьа хӀума. Яра ахь до религи юьйцург яц цул хенахь вара ясан. Ну, в любом случае, религи ца юьйцуш, тахана тарлиг ма даций, почти декъа къоман религес хьайра даьккхина, и религи метта ца ялийначхьана цхьа а нийса далийла ма даций. Вай где-то мел екъа молодёжь, считай, процентов 90, если не больше, екъа религи чохь ма яра, цу религес сиз яьккхина. И в основном из-за неграмотности. А зазас аьлла сен религи ца юьйцуш или, ну, приблизительно, хӀинца йистхилар иза, цхьа юхар яккха вогӀуш сен, ну, тарлиг дац. В любом случае, религи ца юьйцуш, и положение нийса тарлиг дац. А нийса яр цхьа принцип я, клин клином вышибают бохуш. Религия це надо противовес этой религии ставить другую. А вай религия, муха олу, вай национальная религия йолуш ю, просто надо её возрождать. Именно вай, считай, целый пласт у нас языковой, и вай буьйцуш болу мотт Делаца связанный, вот именно вокруг Дела дош долуш, с этим именем связано целый пласт у нас языковой есть. Цул хенахь иза дӀайоккхийла дац религия. Это относится даже, я вот обращаюсь, атеисташ башеш, ош, кхиберш бохуш, никак не получится, тем более тахана йолу положение це, иза тешаш берш бий, вот, которые необразованные, и религия чохь болу, и молодёжь, им надо дать другое что-то святое. Иза уже цу религия чохь бу, по-другому их не вытащишь, их перенаправить надо на что-то другое, именно связанное с национальным, вай национальное, только этим, шун дукха дайна хьегна да чубогӀургаш, хьалха дара и самом начале, стримаш йолаечу хенахь, все спрашивали, хӀинца, что вы предлагаете, хӀинца, религия, например, Аллаха религия, вот вы её отрицаете, а что взамен? А тогда взамен им ничего не говорили, делайте, что хотите, олий. Приблизительно такой посыл был. А так не надо делать. Вай религии, вай национальный Дела, именно вот вай варе дас, деш, которые верили всё время, ну, доисламскую, вот это надо возрождать. Вот именно это преподнести, потому что нас обманули, нам подменили религию. Вот цу хӀуманна, именно вот в этом направлении, мне кажется, надо работать. Аслан, результат. ХӀинца дин къамел ду, я понимаю, как ты говоришь, но хӀинца цунах партия йо, дин дуьхьал ю, дин дийш бац, бусулба нах дуьхьал бу бохуш, хӀума доккхур ду. Дин одну на другую заменять, это не наше дело. Каждый человек, наше дело людей просвещать, чтобы они думали критически в направлении по поводу любого вопроса, чтобы они, этот, как, не боялись думать критически. Кто хочет, шен лаахь нохчийн дин лелор ду, кто хочет, шен лаахь бусалба дин лелор ду. Главное, чтобы один другому не навязывал, как ему жить, и не упрекал его, потому что он не живёт так, как он думает. Государственные законы будут для всех одинаковы, а религия — это личное дело каждого. Вера мою, когда ты веришь, ты веришь во что-то, ты не знаешь, и туда. Когда ты знаешь, ты уже не веришь. То есть и вера, и каждый волен верить во что хочет. У нас Ни той, ни другой религии у нас нету доказательств. Поэтому кхузахь боху, тут единственное, что говорится этой партии, каждый раз накидывают на партию атеисташ бу, кхидуй, дин дуьхьа бу, и бусалбанийн ца деза. Нет. Мы говорим, оставьте веру для человека, для самого себя, это его выбор. А государство, не навязывайте на государственном уровне свои верования. Пусть законы будут для всех одинаковы. Как вот на Западе у них всё получается, это так жить, так и мы сможем. А хӀинца аьлларг просто могут неправильно понять, хьуна сам оппонировать деш ца боху, просто хотелось бы это подчеркнуть. А аьлларг догӀуш хьегна дара, вот если бы взять к поколению, к моему поколению, к советскому, когда были процентов 80 все грамотные, высшее или среднее образование, сейчас этого нету, даже 10% нету образованных. Цаьрга хӀун выбор хьегна, у них вообще понятия нету. Не то что религия, они даже географию, где вот эта Мекка, где что находится, они понятия не имеют. Цаьрга хӀун выбор хьегна? Не будет выбора у них. Из одного, скажем так, культа веры в другую веру перевести де боху. Экстренный сейчас такой момент, критический, временно. Вот сейчас надо кому-то вперёд выйти, например, тот же антитеррор может взять на себя эту миссию, повести народ правильно. Именно вот это поколение, а когда уже выправится всё, когда образованные будут, когда, но это поколение уже, ахь дуьйцучу хӀуман, она уже потеряна. Там только религия поможет. Не это, так другая. Из вас только это. Мне кажется, очень Аслан, много. Я бы хотела тебе сказать кое-что. Это поколение взрастила именно демократия, европейская демократия. И мы, жертвенные родственники, которые живём в Европе, везде, и вскармливаем этих лоботрясов, как Лейла сказала, посылаем деньги, и ваш вубох. Мы же жертвенные, мы же переживаем за своих родственников и посылаем им деньги, шей багардах, да, кхобуш. А они, им делать ничего не надо, поэтому они ударились в религию, кхин хӀума дан оьшуш ма дац царна. Вот в том-то и дело. Демократия их сделала такими этими фанатиками. Демократия ж ма дина иш. Они должны быть благодарны демократии. Их надо направить в правильное русло. Их надо повести в правильном направлении, чтобы хуже не было. Я только это и говорю. Я понимаю тебя, ты прав, хьо нийса луьйш ву. Просто их же посылают, вот они учат Коран и едут в Украину, как пушечное мясо. И дукха царна деш дерг гӀазкхаший, бусулба дино, вот этот экстремистский ислам, что делает? Посылает и истребляет молодёжь. А они и не понимают, трутни, сидят на демократических деньгах, хаза дика Ӏаш бу. Кто даже не в Европе, мы им отправляем домой деньги, и они этим пользуясь, и шей паргӀат Ӏаш ма бу уж, у них много времени философствовать, приписывать, хаза вай, хаза Ӏедалш хьаоьций, халгӀар хьаоьций, и под арабскую музыку аккомпанемент танцует какая-то бусурманка закутанная, чеченский танец под арабскую музыку. Это же ужас какой-то, что они творят. И всё это благодаря демократии. Вот какие демократы хорошие. ПаргӀат баьхна, ваховжийна. Я просто предлагаю выход из положения. Я ж никому как бы не говорю, что это единственное. Просто мы все это положение как, ну, говорим про это, но выход какой-то, вот, я считаю, что в моём предложении есть какой-то выход. Я вот чуть раньше в каком-то стриме вот как раз говорил, что нам извне, что мы своими силами не выправим ситуацию. Нам нужна экстренная помощь извне. И я тогда говорил, что жугти только нам помогут. Надо хотя бы попытаться обращение официально то ли от Демпартии, то ли от, не знаю, я услышал вот стрим у антитеррора, он тоже вроде бы в этом направлении что-то вот как бы начал. У антитеррора своё направление, я тебя понимаю, хьо дика дан гӀерташ ву. Антитеррор никакого отношения к нашей партии не имеет. Просто я очень хорошо тебя понимаю. На канале не хватает немного. Ну, шен цхьа мнение высказать йиш йолуш ву, Аслан. Если это как к нам, как партии делать предложение, то это цхьа как бы тхан гӀуллакх дац иза. Вот. Даже если вот удастся каким-то людям какую-то религию новую создать, пожалуйста, в рамках законов, в рамках международного права можно создавать религии, течения, вирды, всё что угодно. Но когда это будут политизировать и как бы оболванивать наш народ, то вот даже если кто-то создаст сейчас новую религию, мы будем тоже с этим бороться, как бы, да, именно с оболваниванием будем бороться с нашего общества. А так, чтобы цхьа религия хӀума в рамках такого общепринятого, иза проблема яц, иза ещё. Ас именно религия ахцар, ас именно вот связанное с нохчалла, с национальным, с чем-то вот вай цхьа связанного ма дай, вот гуттар Дела вуьйцуш, ер деш, это именно вай цхьа национальное своё, это не обязательно как религию преподнести, а тоже нохчалла. Это можно как свою, как контрмеру пропагандистскую, именно вот и радикалаш бий, вот Демпартия моя единственная, она как противовес. Кто-то же должен это начинать. Можно это не обязательно как религию преподнести, а как что-то национальное своё, возрождение национального что-то, исторических своих корней, что-то в этом роде. Ну, это я так поверхностно говорю. А гӀо деха обязательно надо, гӀо деха деза. Знаете, я в стриме предыдущем говорил, как это можно преподнести. В любом случае лишним не будет. Мне кажется, от этого будет только польза. С религией только клин клином вышибает, по-другому никак не получится. И, ну, если окончательно никак не получится. Я так думаю, ну, например, я не согласен с тобой. Никак не получится, боху, это там полный вердикт, никто не сможет просто. Посмотрим. Мне кажется, очень хорошо работает, всё больше и больше людей, вот, присоединяется и думать начинает, и сняли такую священность этого вопроса вообще с политического ислама или любой религии, которая в политику рвётся. И так что всё работает, просто не надо ждать, что результат за день будет. Это процесс. Не все решаются открыто говорить о том, о чём думают. Ну, этот, всё же я бы не сказал, что мы на месте стоим. Да, если есть, я буквально коротко, если есть вот люди, которые хотят что-то вот создать, видят какую-то пользу в этом, цхьа вон хӀума ца го суна, это можно заниматься этим. Ну вот мы как партия вот это придерживаемся чисто нашей статьи Конституции, статьи 43. Каждый человек имеет право исповедовать религию, какую он хочет, или не исповедовать никакой. Всё. Хотя от себя, ну, да, единственное, если кто-то будет создавать какие-то движения, противоречащие там нашей государственности, всё, что ведёт подрыв нашего общества, конечно, мы будем против этого бороться, как и боремся с русским миром, который подрывает полностью посредством русского международного исламского терроризма вот нашу чеченскую среду, скажем так. Парам, я тебя перебил, по-моему. Ну, в сущности, в общем-то, я в этом же русле немного хотел коснуться вот этой вот самой статьи. Ну, в общем, одним словом, ты сказал примерно то, что я хотел сказать. Ну, могу просто добавить, что усилить, что ли, то, что вы говорите. Партия, политическая партия. И мы хотим восстановления нашего государства на демократических основах нашей Конституции. И мы не боремся ни с какими религиями, если они не экстремистские, там, не лезут в политику и не пытаются захватить власть, тем более, значит, нападать на остальной мир для того, чтобы, значит, доминировать, чтобы религия эта доминировала там в мире или в каком-то там пространстве определенном. Мы вот против этого. А на нашей территории, вот, если мы хотим, чтобы мировое сообщество помогло нам, опираясь на международное право, восстановить закон и порядок на нашей территории. А для этого нужна деоккупация. Деоккупация может случиться только... Дело в том, что от нас, вот чисто от граждан Чеченской Республики, мало зависит в данный момент, потому что мощнейшая империя содержит там значительные вооруженные силы. Кроме этого, из местных кадров, значит, в смысле, с детства их воспитывают в специальных военных учебных заведениях, и они становятся офицерами кадровыми российских спецслужб. Там идет очень мощная работа. И вследствие этого, в общем-то, атмосфера там неоднозначная. Тем не менее, они являются представителями нашей нации, они являются гражданами нашей страны оккупированной. И вот нам нужно восстановить закон и порядок на нашей территории и деоккупировать. Это вследствие деоккупации только может быть. И это зависит очень сильно сейчас вот от положения вот этого вот российско, значит, украинской войны. В общем-то, так это видится, что мировое прогрессивное общество, прогрессивная часть мирового сообщества, она сплачивается вокруг Украины для того, чтобы вот эту вот агрессию остановить вот этой империи зла, вот эти вот террористические, я их по-другому не назову, акции, вот эти бомбежки мирных городов и все остальное, что делает российская вооруженная, это, как их там назвать, их бандформирование, потому что это российская армия, это чисто бандформирование. Вот все, что можно себе представить в роли вот этих вот преступников, все они делают на территории, вот, например, на территории Чеченской Республики во время военных действий российская армия, официально числящиеся вот офицеры, солдаты российской армии совершали тотально, прям полностью вся эта армия, за маленьким исключением. Среди них, конечно, находились какие-то единицы более-менее там порядочных людей. Но вот в этой атмосфере под командованием вот этих извергов и преступников находясь, всё равно они превращались вот в исполнителей вот этих преступных приказов. И сами некоторые просто буквально садисты, насильники, террористы, воры, мародёры, лжецы и подлецы. И всё это они демонстрируют на территории Украины сегодня. То же самое продолжается. Поэтому, конечно, мировое прогрессивное человечество, кто открывает глаза, кто хоть так более конкретно, пристально следит за этим, тот понимает, что происходит. А так, издалека кто-то там, влюблённый в Путина, там, в этот, или там подкупленный, или по происхождению, там, касающийся, там, или женатый на русской, там, и поэтому под влияние попадающий. Они там какие-то романтические ищут там сторону в этих действиях России, там, восстановление каких-то территорий, восстановление там Великой империи. Ну, в общем, где-то там в средних веках витают. Романтизм в раннем творчестве Горького я писал в детстве сочинение, я помню. Ну, здесь, если заменить имя Горького на любого другого там человека, вот у них романтизм какой-то там раннего творчества. Такая вот история. Я, в общем, хотел сказать, что у нас есть Конституция, и вот в рамках вот этой Конституции у нас должно, значит, не то что формироваться, но во всяком случае мы придерживаемся вот этих вот законных статей этой Конституции, и религия, в общем-то, это не является целью и даже интересами нашими создания или пропагандирования какой-то религии, или наоборот осуждения каких-то. Просто мы считаем, что догмы вот эти вот, некоторые ложные, какие-то пропагандистские вот эти вот литература, которую пихает во все щели, именно на нашей территории, на территории Чеченской Республики. Вот эта Москва, что всё время там вот эти создаёт учебные заведения, там, исламские, строит эти тысячами мечети. Это на такой маленькой территории. Это же целенаправленно делается, чтобы ограничить людей от знаний, вот это, от прогресса, оградить их, чтобы вот это вот доминировало на этой территории догмы, и то не наши, вот как вот этот вот наш товарищ сегодня говорит о том, что надо было бы вернуться к своим истокам. У нас же есть своя религия. Там вообще догмы, там не то, что даже ислама, а там всё это перевирается в кабинетах на Лубянке и пропагандируется с минбаров на этих мечетей, построенных на нашей территории. И вот эти вот имамы сегодняшние этих мечетей, они, ну, какие мундиры у них под этими халатами, какие там звания у них, неизвестно, но в любом случае Одинаковые вот эти вот ихние пропагандистские вот эти, как они, проповеди, которые, в общем-то, все проповеди льют на мельницу вот это вот русских интересов. То есть этих дебилизируют и активизируют как таких радикальных мусульман, чтобы продемонстрировать миру, значит, крайности и так далее. Вот эта нация, вот с нею мы боролись. Вот она опять вот и сегодня они вот самостоятельные такие вот там мечети построили, это, там пропагандируют там религию, бороды, это внешность на них, посмотрите, вот они радикалы, и вот они едут в Украину воевать, ну, и так далее. Вот они решают там вот это вот историю вот этой войны. Да это вообще там какая-то капля в море от российской армии. На территории Чечни сегодня сделали сборный пункт этих, значит, российской армии, перед тем, чтобы отправлять их в Украину, их свозят со всей России на территорию, значит, Чеченской Республики, там делают, там строят их, там это обмундирование и так далее. Они там вот. И сделали сборный пункт там, чтобы продемонстрировать, что якобы вот эти чеченцы, какие чеченцы там? Там сколько вылавливают, заставляют, там шантажируют, пугают на каких-то условиях. Ну, конечно, наверное, есть и добровольцы среди представителей нашей нации, потому что у людей нету работы, глупые, там, сагитированные, спропагандированные, одебилизированные. Некоторые, наверное, такие есть. Но, в общем-то, там, капля в море, если в процентном содержании, тех, кто там воюет. А о них говорят как об отдельной армии какой-то. Как будто бы это там государство суверенное. Я имею в виду, государство-то есть, но оно оккупировано, и в данный момент Россия это считает это частью своей территории. Это, эти граждане якобы России, ну, фактически у всех у них российские паспорта, и выполняются и на территории этой оккупированной территории, там строго только по приказу из Москвы каждый шаг делают это руководство. Никакой там самостоятельности нету ни у одного чиновника. Я уже не говорю про более мелких там исполнителей. Так что мы, в общем-то, религию никакую менять не собираемся. Нам бы проинформировать людей, пробудить их, что они являются, у них есть своя история, своя культура, и не нужно поддаваться, значит, вот этой вот пропаганде русской. Нужно получать знания. Вот те, кто уже здесь, в Европе, находится, молодежь, она должна получать, как прекрасно сегодня говорила и Лейла, и Заза, замечательно, очень доходчиво. Вот надо получать знания, нужно совершенствоваться, как это делали все поколения чеченцев. Нужно Хьекъал, майралла, оьздангалла, нохчалла, это культивировать нужно. А бежаналла и устагӀалла не культивируется. Нах ца лору, нохчаш ца лору, тӀаккха кхечу къаьмнаш ца лору, бежана, устагӀа буй, и цхьаммо лорур вац. Я лара а ца лору. Это, тур лестар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Тур леста мичара кхузахь. Как только там дело рубля касается, эца кӀеза а хуьлий, хьесталуш дӀахӀитта. Дала диканиг дойла. В общем, хочу резюмировать. Чеченская демократическая партия — это партия не та, которая борется с религией или со своим народом. Мы боремся за свой народ, мы патриоты своего народа, мы хотим всё своё чеченское, мы хотим нашу конституцию, и мы боремся против русских оккупантов и захватчиков. Поэтому всё, что нам приписывается, там, эти ЛГБТ, никогда в Чечне не было никакого ЛГБТ. Мы боремся за наши законы, за наш нохчалла, за нашу конституцию. И мы единственные на сегодняшний день патриоты нашего народа. Все остальные прорусские, все остальные, считая бородачей, исламистов, вы все русские. Кто хочет себя вписать в историю как чеченца, переходите на своё чеченское. И никаких мы не принимаем ваших ЛГБТ, никаких антирелигиозных лозунгов у нас нету. Мы за всё, что не мешает нашему народу. ИбрахӀим, аса аьлларг, цхьа а аш беш болу болх принижать беш я кӀезиг беш аьлла дацара хьуна. Я ценю работу демократической партии, полностью поддерживать деш ву и ни в коем случае критиковать деш вац хьуна. Чисто моё предложение было, ну, как Аслан, ты чёткий патриот Чечни, мы тебя очень ценим. И просто мы не против никаких религий. Религий может быть хоть 500 тысяч, можете ещё новые придумать. Все религии нами уважаемы. И ты единственный патриот, поэтому мы тебя не осуждаем за это. Со, во-первых, националист ву, и поэтому я считаю, что любое действие во благо народа может, ну, должны поддерживать или же проводить любое действие. В данной ситуации просто уже критическая масса уже, когда столько народу радикализировано, как их выправить на путь, на нормальный, невозможно. Списать их тоже нельзя, это наши люди. И тем более молодёжь, это ещё лет 30-40 поколение, пока оно будет ещё вот как бы дееспособное. Поэтому надо что-то придумывать именно исходя из данной ситуации. Поэтому было предложение. Ну, я не говорю, что именно Демпартия должна этим заниматься. Просто было много случаев, что сюда на стрим заскакивают как бы верующие, сомневающиеся и спрашивают, что им делать. И дин цу лелахь, бусурба дин цу лелахь, хӀун лелорг ду, хотя бы не говорить им, что делайте, что хотите, а пусть они возвращаются к своим истокам. А у антитеррора там он начал этот, исторические наши вот эти обычаи, вот это всё, вот я так наблюдал. В принципе, можно их перенаправлять туда, как минимум. Не отрицать, что антитеррор там с чем-то не согласен, а просто всё религиозное там. Ребята, давайте туда, просвещайтесь. Хотя бы вот так вот. Ну, иштта, нийса боху, нам надо вот это искать, къамел доцуш, искать какие выходы из ситуации, да? Нужно вот учить принцип у других, например, вот у евреев, да, вот всё-таки они как-то выработали этот механизм. У них тоже есть свои абдуллаки вот эти, всякие там с бакенбардами, с вот этими шляпами огромными такими. Вот они там израильские флаги тоже часто сжигают, всё. Ну вот у них как-то получилось, чтобы они в государство туда не лезли, себе куда-то в мечеть ходили своими бакенбардами, бородами там где-то. Иштта вайна, цхьа выработать еллача, иштта механизм, это, да, хорошо. Но этим кто-то должен заниматься, потому что партия не может как бы разделиться на 20 частей. Партия будет гнуть чисто политическую, государственную линию и будет бить по политическому исламу. То есть несуществующая система, которую русские посредством своих партнёров с Ближнего Востока, вот они как бы применяют вот эту вот технологию, ну, свой, скажем так, механизм, да, вот этого политического ислама русского, он же русский международный исламский терроризм, он же там ИГИЛ, он же Эмират Кавказ, он же всё, что входит вот в это радикальное движение, которые чеченцы получают или которое на чеченцев распространяется через русский язык, через русскую литературу, через русские сайты, через русские YouTube-каналы, через русских офицеров дагестанского происхождения и всяких других, которые на русском языке вот это распространяют. Да. Кхин хӀун ду хаьа шуна, Ибрахим? Вай цхьа раз аьлла вопрос юкъадайча, гена ял, ас ши-кхо дош аьлла, дӀа ца дерза аса вай религи тӀе даьлча. ТӀаккха оцунна а ду, яра действительно иштта демократически, иштта конституция, аса йовзича, оцунна тӀе лаьцна хьайогӀуш ю, вай лауреат ву, хӀинца цхьа чат ю, антитеррор ву, иштта в будущем даже цу тӀе дӀаверзор хӀума а дац вай цига гӀо. Цхьа явно аьлча ховш ма дуй вай конституция, ешнехь ешна, ца ешнехь цу тӀе яздина ма дуй вай цхьа а бусурба дӀадаккха гӀерташ, хӀума лелош ма дац кху чохь. Ю дера проблема ю, амма проблема ма юй вай юьйцуш, но вай йийца билбелча вай кхунах юха религиозно хир ю. Цундела иштта ма оллу, дӀаяхийта езара партиш хьалаьцна болу некъ. Коротко ца дерзала-кх вопрос. Сразу гон Тесла, цунна долу уже яхха аьлла, тема тӀе, вайчунна тӀе тӀедуьйла аьлча, халахетаваьлла дӀагӀервелла. Тесла хӀума дагадаа декхар дац, кху чохь мел верг вай свой ву, ваьлла шуна со. Закругляться деш ю шуна, хӀара минуты 3 бен яц шуна вистхилар, вистхила. Дерзале сайн дагадеа, хӀокху масалан, Европехь долу хьолан эр дара, баккхийчара олуш, шуна хеза хир дуй, массарна хеза хир дуй, Сибрех дӀакхаьчча. ХӀинца-м дукха кхобур дацара вай хӀокху цӀа дуьгур ма ду вай, вай хӀун бахьана долуш, цхьа а бахьана ма дац вай хьадала дара, цхьа хӀума галдаьлла хьадалийна хир ду вай бохуш. Юха дӀадуьгур ду аьлла сатесна цхьа а тешарца, юха тӀедогӀуш долу Ӏан кечам хӀумана цхьа а меттах ца хьеваш, дукха болу нах иштта дог диллина цӀа баха бисина. Цара хьегнарг, новкъахь хьегнарг, хьабалийна оцу Ӏай охьабиссийна хьегнарг, и ша дерг хьегна долчул а сов тӀехдаьлла аьлча санна, иштта мацо тӀехӀоьттина Ӏа тӀедеана. И ханаш юьйцура цара. Иштта и масала лаьцна Европахь мел Ӏа мегар, малавала мегар дац. Ша волччахьа шайн цӀахь санна, шайн чоь йолуш, шайн доьзал кхобуш, хьекъал хьаладаккхарна тӀеверза веза, балха дӀахӀотта, дика мел бала а болх кхин а дика а долуш. ЦӀа дуьгур дай, цӀа да меттигера яй бохуш, цунна сагатдахь, долчунах дер ду. Долчух дер ду. ХӀокху Европахь шариӀат тӀе гӀерташ берш, иша шайн метта буьсур бу шуна, царна дукха хан ца йисна. Вай долу долчохь вай меттиг хаза дика мел йолу меттиг харжа а хоржуш, хӀуъа дина, хаза даггара деша а доьшуьйтуш, тӀаьхьакхуьучаьрга оцу метташка балхаш дӀахӀитта беза. Де деъча, де догӀур ду массарна а, и деъча догӀур ду, ханне мегар дац. Дела реза хуьлда шуна хӀокху чохь чоь йиллинчунна, хӀокху чохь вай вовшах кхетарна, муьлхха чохь нохчий хаза шайн гӀиллакхахь вовшах.